sitjum við borgarstjórn þriðjudaginn 19. nóvember. Og við erum hérna með mjög góðan hóp á pöllunum. Þetta eru foreldrar og börn sem eru í verkfalli og fá að finna fyrir því. Og fyrst á dagskrá er framkvæmdaáætlun Reykjavíkurborgar í barnavernd 2024 til 2027. Samanborið fjórða lið fundargerðar borgarráðs frá 14. nóvember 2024. Og mælendaskrá er opin undir þessu fyrsta lið og fyrst til þess að taka til máls er Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Og Sandra. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta er bara viðeigandi byrjun á þessum dagskrárlið því að ég held að einmitt verkföll og annað sem bitnar á börnum er eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af varðandi barnavernd í borginni. En mig langar kannski að fá að byrja á að segja að við erum hér bara að kynna þessa framkvæmdaáætlun. Hún hefur verið samþykkt en okkur varst mikilvægt þar sem að borgarstjórn ber jú ábyrgð á barnaverndarstarfi borgarinnar að fara aðeins yfir hana hér og auga vonandi það einhver samskipti eða einhverjar umræður. Fjölskyldur. Við í Flokki fólksins höfum áhyggjur af þessari þróun og skiljum að barnavernd Reykjavíkur stendur frammi fyrir miklum áskorunum hvernig megi bæta þjónustuna og hvernig fjölga eigi meðferðarúrræðum sem mikil þörf er fyrir. Fær átaki auka fjárveitingu upp á 100 milljónir sem verða notaðar í 27 aðgerðir. Aðgerðirnar eru afrakstur vinnu á vinnustofum, fundum og samtölum við unglinga, foreldra og forráðamenn og sérfræðinga sem vinna í þjónustu við börn og ungmenni. Og þær munu ná til almennra forvarna, snemmtækrar íhlutunar og styrkingar barnaverndarstarfs. Þetta samstarf við foreldra og unglingarna sjálfa vakti athygli mína og ég held að við í Reykjavík mættum einmitt gera meira af slíku. En eins og ég sagði, ná þessar 27 aðgerðir til almennra forvarna, snemmtækrar íhlutunar og fleiri þátta til að koma í veg fyrir vanda barna og ungmenna. Ég ætla ekki að fara að telja upp aðgerðirnar, en mér langar bara að nefna nokkra sem vöktu áhuga minn eins og auka aðgengi í kosningabaráttunni. Þetta fannst mér alveg frábært, framtak hjá Mosfellsbæ. Því það veitir ekki af að setja málefni barna ofar í forgangsröðina hjá stjórnvöldum. Eins og til dæmis að fjölga meðferðarúrræðum fyrir börn sem er í miklum vanda. Ýmislegt annað mætti nefna, en við í Flokki fólksins vonum að málefni barna fá meira vægi hjá nýrri ríkisstjórn þegar hún birtist. Og við munum auðvitað halda áfram að standa vörð þjónustu við börnin okkar í Reykjavík. Takk fyrir. Það er Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég vil þakka kærlega fyrir þessa vinnu sem að liggur fyrir fundinum og mér líst mjög vel á þetta og held að þetta verði til bóta. Mér langar svolítið til þess að tala kannski þennan málaflokk í þessu samhengi svona út frá bara því hvað við erum að reyna að gera með þessu. Það er náttúrulega ofboðslega mikilvægt að við séum hér að ávarpa þetta. Við höfum auðvitað fengið mál í hendurnar þar sem að barnaverndarmál
fyrir áratuga hafa ekki haldið nægilega, við höfum bara okkur ekki alltaf tekist að halda nægilega vel utan börn, hvort sem það hefur verið áður, löngu áður eða núna í nútímanum. Við þurfum einhvern veginn alltaf að vera að halda vel utan þessi mál. Og ég fór í þessu samhengi aðeins að skoða lögin og pæla aðeins í þeim. Út af því að við erum auðvitað að fylgja þeim og það er okkar hlutverk hér að vernda börn og barnaverndarlöggjöfin, þetta gengur út af það og við erum að fylgja henni. Og ég hef trú á því að við séum með einvala lið sem að starfa fyrir okkur í þessum efnum með sérþekkingu og ég treysti þeim mjög vel. En fór ég þó að hugsa svona þróun í málaflokknum í svona stærra samhengi. Og barnasáttmálan, vegna þessi barnasáttmálanum stendur að það eigi að tryggja að við séum að huga að því sem er barninu fyrir bestu. Og ég veit það að í löggjöfinni í Noregi þá er þetta sérstaklega ávarpað að það er markmið barnaverndarlaga að tryggja það sem barninu er fyrir bestu. Og það er sett í forgrunn og forvarnir og annað til að tryggja þeirra hag og velferð er sett í forgrunn. Foreldrar og forsjáraðilar og fjölskyldur eru auðvitað hluta því mengi og við þurfum auðvitað að halda vel utan allan þennan hóp til þess að reyna að styðja vel við umönnun barna og þeirra velferð. En mér finnst ótrúlega mikilvægt að við munum hvert markmið er og það er barnið og þeirra velferð og ég væri í rauninni til í að skoða það og það væri áhugavert að þrýsta eftir því og eiga einhvers konar samtal hvort að það sé ástæða til að uppfæra barnaverndarlöggjöfina með þessu tilliti. Út af því að í markmiðum barnaverndarlagana þá er verið að tala með leyfi forseta börn eiga rétt á vernd og umönnun, þau skulu njóta réttinda í samræmi við aldur sín og þroska og ef við leyfum að halda áfram með leyfi forseta allir sem hafa uppeldi og umönnun barna með höndum skulu sýna þeim virðingu og umhyggju og óheimilti með öll að beita börn ofbeldi eða annarri vanvirðandi háttsemi. Foreldrum ber að sýna börnum sínum umhyggju og nærfærni og gegna forsjár og uppeldisskyldum sínum við börn sín svo sem best hentar hag og þörfum þeirra. Þeim ber að búa börnum sínum viðunandi uppeldisaðstæður og gæta velfarnar þeirra í hvívetna. Og þetta er mikilvægt og þetta er gott, en mér finnst einhvern veginn eins og að mætti aðeins ytta þetta og skerpa á því að þau eiga rétt á vernd og umönnun en þau eiga að fá allt hið besta. Það sem að taka þetta skrifinu lengra, ekki bara við erum auðvitað að vernda þau frá ofbeldi eða erfiðum aðstæðum en þau eiga að skila allt hið besta á þeirra forsendum og þau skulu alltaf njóta vafans. Og ég veit að umfjöllun barnavernd í Noregi hefur stundum verið þannig að fólk gangi einhvern veginn rosalega langt í þeim efnum að og það hefur verið umræða stundum að það sé rosalega hart að kerfið taki mitt afstöðu með börnunum mjög hratt og örugglega en ég hef líka heyrt gagnrýni á það að hér höfum við stundum og ég held að þetta sé svo sem búið að breytast mikið undanfarin ár en að stundum hafi verið brugðist við of seint og þá er alltaf spurningin hver er í fókus og hver á að fá að njóta vafans og það er auðvitað barnið sem á að fá að njóta vafans þó að foreldrar og forsjáraðilar skipti það miklu máli og stuðningur við þess aðeila skipti miklu máli. Að því sögðu þá tek ég mjög undir þá umræðu það sem Sandra og Karis borgarfulltrúi var að benda á að barnavernd sem slík er auðvitað að styðja fólk og það er það sem að hún gerir fyrst og fremst og hér áður var þetta svolítið grílar sem fólk hræddist en þetta er búið að breytast mikið og stuðningurinn er mikill og forsendan er alltaf að reyna að gera fólki kleift að ganga vel af því að fólk vill almennt gera vel og halda vel utan börnin sín að sjálfsögðu. En ég vildi allavega koma með þennan punkt inn í þetta að allt út frá öllum okkar forvarnar aðgerðum, snemmtæk íhlutun að grípa börn snemma og tryggja þeirra velferð snemma og leyfa þeim að njóta vafans. Þetta er ótrúlega mikilvægt og mér finnst að löggjöfin mætti endurspegla þetta með ennþá skarpari fókus og myndi gjarnan vilja uppfæra þau með þessu tilliti. Og kannski getum við hafið eitthvað samtal það jafnvel að uppfæra þau. En annars bara takk fyrir þessa flottu vinnu, ég fengi góða kynningu á henni og ég fagna henni mjög og
mér finnst mikilvægt og dýrmætt að finna það hvað mikil samstaða það hér að halda vel utan börn og þeirra hag og velferð og það skiptir öllu máli. Börnin skipta þetta öllu máli. Takk. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar og það Sandra Hlíf og Karis borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara tek undir með borgarfulltrúanum Dóru Björk að þetta mjög mikilvægt. En bendi líka á það náttúrulega ekki rosalega langt síðan að barnaverndarlögin voru uppfærð og þar kemur náttúrulega fram í þeirri grein sem að borgarfulltrúinn vísar í frumvarpinum 1. grein að það verið að leggja þá orðalagi þeirri grein í samræmi við inngang barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þannig að ég held að það hafi verið tekið tillit til þeirra sjónarmiða og því sem kemur fram í barnasáttmála þegar barnaverndarlöggjöfin var uppfærð bara fyrir örstutt síðan. En takk fyrir. Það Sandra Hlíf og Karis borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og andsvar með lokið og næst tekur til máls Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég bara þakka ykkur sem að tóku til máls undir þessum mikilvæga lið og síðan að borgarstjórn sé að fara að staðfesta þessa framkvæmda áætlun. Auðvitað barnavernd sú þjónusta sem að við veitum börnum til þess að tryggja þeirra réttindi. Allt í barnavernd gengur út á mannréttindi barna og tryggja réttindi og öryggi barna og jöfn tækifæri barna. Og það auðvitað bara hlutverk barnaverndar að styðja foreldra ef að það þarf til þess að vera góðir foreldra fyrir börnin sín eða bregðast við því öðru umhverfi sem ekki að standa með börnum. Og það hefur verið aukin á, það verður nú gaman að borgarfulltrúinn sem að kom með myndi hlusta á svarið mitt en það sem sagt kom skýrt fram og hefur verið mikið áhersla og kemur fram í gögnunum að leið og börn eru komið þroska til að þá taka þau þátt í að gera framkvæmda áætlun eða viðbragðsáætlun við sínum tilkynningum. Og öll börn eldri en 12 ára, eldri en 15 ára, sérstaklega bara eftir þroska hvers barns, þannig að þjónustan alltaf á forsendum barnanna. Það alveg á hreinu. Það alveg, það hjarta í barnaverndarlögunum og það hjarta í barnaverndarstarfi og þess vegna líka mikilvægt að það sé svolítið svona aðgreint frá öllu öðru. Og það enginn sem getur skipt sér af því. Þarna ég tek undir með borgarfulltrúa Söndru og Karis. Þarna eru við ótrúlega lánsöm í Reykjavík. Það svo mikið af færum sérfræðingum sem þarna starfa sem að hafa aðlagað sig að ótrúlega flóknum aðstæðum á alveg óbáslega hröðum tíma. Vegna þess að til dæmis bara með auknum fjölda fólk sem hingað hefur komið sem flóttamenn, þá hafa aðstæður og hefur fjöldi barna hér sem hefur upplifað skelfilegar aðstæður, þeim hefur vaxið alveg ótrúlega og mörg þeirra koma úr aðstæðum sem að kannski barnaverndarstarfsmenn á Íslandi voru ekkert eitthvað sérþjálfaðir í, en þá var búið til sér teymi til þess að standa með þeim börnum og sér fræðsla og sér menntun og sér utanumhald utanum þessi börn þannig að þau njóti sömu réttinda og önnur börn á Íslandi. Og ég veit að þetta hefur reynt á. Ég veit líka að þið vitið að barnavernd á sólarhringsvöktum ef upp kemur heimilisofbeldi þar sem barn á heimili, þá fer barnavernd alltaf og tala við barnið. Talar ekki við neitt fullorðinn, bara við barnið. Af því að barnaverndin stendur með börnunum. Félagsráðgjafarnir frá velferðarþjónustunni tala við fullorðna fólkið, barnaverndin fyrir börnin og tryggja þeirra öryggi. Og auðvitað eru við fullorðna fólki oft ekki sammála. Við teljum okkur oft vita betur og örugglega við sérstaklega og stundum örugglega veit ég líka að maður getur gert mistök og örugglega barnaverndarstarfsmenn líka og þeir meta kannski ekki alltaf alveg rétt en ég efast ekki að þau eru að gera sitt besta og af hverju máli sem ekki kannski hefur verið talið rétt farið með þá sest yfir það og það tekið og það verið að rýna þau og það auðvitað bara mjög alvarlegt í hvert skipti. En fjöldin af málunum sem fara þarna í gegn, fjöldin af þeim málum sem þau meta og fjöldin af fjölskyldunum sem þau styðja og sem að lukkast sem betur fer meiri.
Það eru þessi teymi, það þetta bráða- og viðbragðsteymi sem alltaf, það þetta könnunar- og meðferðarteymi yngri barna, könnunar- og meðferðarteymi eldri barna og síðan eru við komið sér könnunar- og meðferðarteymi barna af erlendum uppruna og heimilisofbeldis. Þessi teymi eru öll að sérhæfa sig, síðan eru við með fósturteymi sem að sér þá það, síðan eru við með þessi úrræði. Það kannski helst sem að ég myndi vilja, af því það voru nefnt hér lög og Alþingi og annað, þar sem ég myndi gjarnan vilja að þeir sem eru hér í framboði til Alþingis tækju með sér, væri það að tryggja úrræði fyrir börn með fjölþættan vanda. Því það er okkar stærsta vandamál í barnaverndinni. Það eru engin úrræði fyrir börn með fjölþættan vanda. Og það er ekki bara vandamál, sko það er ekki bara eitthvað, við tölum oft þetta í einhverjum fjárhagslegum skilningi fyrir Reykjavíkurborg. Stærsta vandamáli eru auðvitað vandamál barnanna sem eru með fjölþættan vanda sem fá ekki úrræði. Og við, ég bara langar að hvetja alla og líka þá sem eru á Alþingi, eða að fara að setjast á Alþingi, voru á Alþingi, verða á Alþingi og okkur öll núna í kosningabaráttunni framöndan að nefna þetta við alla frambjóðendur vegna þess að þetta úrræðaleysi skapar vandamál til framtíðar og ég finna þær áhugi einhvern veginn í öllum flokkum en það vantar einhvern veginn að klára málið. Ég hef starfað bara sem formaður velferðarráðs, formaður sambands íslenskra sveitarfélaga þétt með ráðherra barnamála. Ég veit að hann hefur ekki tafið málið, einhvers staðar stoppar það og við þurfum að laga það eftir næstu kosningar. Þegar þetta, ef við ætlum að tryggja réttindi og jöfn tækifæri barna, þá verðum við að tryggja líka tækifæri barna sem eru með fjölþættan vanda og gefa þeim líka tækifæri til þess að þroskast og dafna og eiga farsælt líf. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi tekur næst til máls. Forseti, mér langaði bara til þess að koma og nefna þetta bara svona aðeins að ítreka þetta sem ég var að tala áðan og það er alveg rétt hjá borgarfulltrúanum Söndru og Karis að það er verið að ávarpa barnasáttmálann og ákveðin sjónarmið í því tilliti en það sem ég í rauninni að meina er að það er verið að tala dálítið mikið foreldra og fjölskyldur og að þeim beri að sýna börnum sínum umhyggju og nærfærni og svo framvegis og að öll sem að koma uppelda umönnun eiga að sýna þeim virðing og umhyggju og svo framvegis en ég er aðalega að tala að ég held að andi lagana sé sannlega það að vernda börn, það liggur alveg fyrir. Punkturinn er kannski sá að þetta er svo ótrúlega skýrt orðalag það sem er barninu fyrir bestu. Út af því að það tekur okkur frá því að vera að ætla að vernda þau frá svona misrétti eða einhverju neikvæðu til þess að eiga að veita þeim allt hið besta og það sé alltaf fyrst. Og þannig að þetta sé orðið svona ennþá meira bara jákvæð réttindi, ekki bara að vernda þau frá heldur réttin til þess sem er best fyrir þau hverju einasta sinni. Og það sem er svo sterkt varðandi að hafa svona skýrt orðalag er að það fyrir að gegnum síra svolítið þangagangin í kringum börn og hvernig við komum fram við börn og hvað þau eiga rétt á og svo framvegis og hver skylda samfélagsins er við börn. Það er skylda samfélagsins og okkar vernd snýst mikið börnin og þeirra hag og þú veist, foreldrunum bera og forsjáraðalum bera að vernda en samfélaginu ber fyrst og fremst að vernda börnin og að standa með þeim og þið veitir, ef það kemur spurningum hver gengur fyrst, hvort sem það er fjölskyldur, foreldrar með alls konar skoðanir og þarfir eða börnin þá er það alltaf börnin fyrst og ég efa ekki að það sé þannig í praxís og ég veit að það endurspeglast í þessari áætlun, mér finnst bara svo sterkt ef að orðalagi myndi standa þarna að markmið laganna sé að standa vörðum það sem er barninu fyrir bestu og það var svona punktur minn og það er ekki beint inni með svona skýrum hætti og ég held að ég myndi fagna því að það myndi koma inn út að ég held að það geti haft áhrif að því að það veri svo sett ennþá meira oddinn og ennþá gagnsæra og skiljanlegra fyrir fleirum og það var svona minn punktur í þessu. Bara takk hérlega fyrir frábæra vinnu og umræðu aftur.
Þá við Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar og það er Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég held að sé bara full ástæða til þess að hvetja alla alþingismenn til að huga alltaf að velferð og réttindum barna, en barnaverndarþjónusta Reykjavíkurborgar allavega hefur alltaf vilja barna, hagsmuni barna og rétt barna að leiðarljósi, og ef það þarf að skerpa á einhverjum lögum þá tökum við ekki afstöðu til þess, en við leggjum fyrst og fremst áherslu á það að ríkið rækti sína skyldur til þess að koma með þriðjastigsþjónustuna og veita öllum börnum tækifæri til þess að fullorðnast og eiga farsæla framtíð, farsælt líf. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og er andsvarinu lokið. Þá er engin eftir á mælendaskrá og er þá umræðu þennan fyrsta lið lokið og eins og borgarfulltrúar vita þá þurfum við að afgreiða hann. Þannig að nú ber ég upp framkvæmdaráætlun Reykjavíkurborgar í barnavernd, en hér vantar borgarfulltrúa inn í salinn og ætla ég að biðja þá flokka sem að bera ábyrgð á því að axla þá ábyrgð og ná í borgarfulltrúan sem að kemur askvaðandi. Gjörðu svo vel. Við erum að greiða, og þeir eru tveir, syndaselinir. Við erum hér til þess að greiða atkvæði framkvæmdaráætlun Reykjavíkurborgar í barnavernd 2024 til 2027, samanber 4. lið fundargerðar borgarráðs frá 14. nóvember. Og þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir þessari áætlun, framkvæmdaráætlun gefið þess merki og er hún samþykkt samhljóða. Við vindum okkur þá í annan lið á útsendri dagskrá. Já, ég veit. Og það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins 2000 íbúða bráðaaðgerðir á húsnæðismarkaði og málshefjandi er Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Stærstu viðfangsefni sem við fáumst við í dag og þau hafa auðvitað áhrif á ýmislegt annað sem máli skiptir í okkar þjóðfélagi. Við, eins og fram hefur komið, leggjum til 2000 íbúða bráðaaðgerðir á húsnæðismarkaði og það gerist ekki í neinu tómarúmi heldur vegna þess að húsnæðisþörfin, hún er ekki bara fyrirsjáanleg til framtíðar heldur hefur hún jafnframt verið viðvarandi og uppsöfnuð. Og í ljósi breyttrar aldurssamsetningar þjóðarinnar og minnkandi heimilisstærðar sem birtist að mörgu leyti í minni fæðingartíðni á Íslandi, þá má gera ráð fyrir aukinni eftirspurn eftir húsnæði á næstu áratugum. Samkvæmt mannfjöldaspá Hagstofunnar þá mun fjöldi Íslendinga yfir 60 til dæmis fara fram úr fjölda þeirra undir 20 árið 2049. Þannig hér erum við að sjá nokkuð merkilega þróun í aldurssamsetningu þjóðarinnar. Með færri börnum á hverju heimili og aukinni lífslengd minnkar meðalstærð heimila sem leiðir til þess að þörf verður á fleiri íbúðum til að hýsa sama fjölda íbúa. Við fjölluðum svolítið þetta í tillögu okkar stækkun vaxtamarka á dögunum, en það hefur komið fram og við erum að sjá það hvernig þróunin hérlendis er að fara í sömu átt og þróunin í Skandinavíu, að færri íbúar sitja eða búa í hverri íbúð. Með hliðsjón af þessum breytum einmitt sem við nefnum hér í dag að þá hefur Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun talið að byggja þurfi 4000 íbúðir árlega til 2050 og það eru raunar einhverjir sérfræðingar sem telja að byggja þurfi hreinlega 5000 íbúðir árlega. Það er hins vegar alveg ljóst að frá árinu 2010 eða síðastliðin 14 ár þá hefur undirliggjandi íbúðaþörf ekki verið mætt hérlendis. Það hefur ekki verið tekið tillit til þeirra áhrifaþátta sem ég nefndi sem öldrun þjóðar og breytt fjölskyldumynstur og svo þriðja breytan innflutningur á vinnuafli. Og af þeirri ástæðu þá hefur þessi gríðarlega íbúðaskuld safnast upp og eins og ég segi þá er þörfin til framtíðar metin 4000 íbúðir árlega en uppsafnaða þörfin eru 17.000 íbúðir.
Við þyrftum að hafa 17.000 fleiri íbúðir á markanum í dag heldur en nú standa til boða. Og það því alveg ljóst að þetta mál sem mikilvægt fyrir okkur að ræða, að við á sveitarstjórnarstiginu við berum mjög mikla ábyrgð og við gegnum mjög mikilvægu hlutverki þegar kemur að því að stuðla að jafnvægi á húsnæðismarkaði, bæði með því að tryggja nægt lóðaframboð og með því að skipuleggja nægilega mörg hverfi. Fyrirliggjandi húsnæðisskortur og uppsöfnuð húsnæðisþörf því bein afleiðing þess að sveitarfélög á borð við höfuðborgina hafa brugðist þessu hlutverki sínu. Samtök iðnaðarins birtu í gærdag það sem kallað spurt og svarað húsnæðismarkaðinn og þar komu fram nokkrar áhugaverðar staðreyndir og svör við spurningum og ætluðu samtökin með þessu riti sínu að svara ákveðinu upplýsingaóreiðu sem ríkir á húsnæðismarkaði og svara að mörgu leyti ákveðnum fullyrðingum sem hafa ítrekað birt í þessum sal á vegum meirihlutans sem einhvers konar afsökun fyrir í rauninni mistökum núverandi og fyrrum meirihluta hér hvað varðar það að úthluta nægilegu landi til húsnæðisuppbyggingar. Ein af spurningunum sem fram eru settar þessi spurning: kemur lóðaskortur í veg fyrir aukna húsnæðisuppbyggingu? Og þar svarið einfalt: nei. Kemur lóðaskortur í veg brandara dagsins. Kemur lóðaskort, ég ætlaði þess að kæru gestir kæru vinnir að vera með ritið með mér en ég glemdi því á borðinu. Ég ætlaði að lesa upp úr því fyrir ykkur, þess vegna ég að fýpast aðeins hér. En spurningin var: kemur lóðaskortur í veg fyrir aukna húsnæðisuppbyggingu? Og nú forseti svo elskulegur að sækja fyrir mig pappírana og ég ætla bara að hingra, þannig ég geti gert þetta eins og ég ætlaði mér. Þökk. Og þá bara með leyfi forseta. Kemur lóðaskortur í veg fyrir aukna húsnæðisuppbyggingu? Já. Skortur á lóðum til íbúðauppbyggingar ein megin ástæða þess að ekki hefur tekist að tryggja nægt framboð íbúða og mæta þörfum almennings og áformum stjórnvalda. Undanfarin misseri hafa sveitarfélög ekki náð markmiðum húsnæðisáætlana sinna varðandi tilbúnar lóðir undir íbúðauppbyggingu og færri íbúðir hafa því verið byggðar en húsnæðisáætlanir sveitarfélaga gerðu ráð fyrir. Önnur spurning: til nóg af lóðum innan vaxtarmarka höfuðborgarsvæðisins? Þar svarið nei. Það ekki nægt framboð af skipulögðum tilbúnum lóðum til að mæta þörf fyrir nýjar íbúðir. Þó landrými sé nægt þá hefur ekki nóg verið skipulagt en slíkt tekur langan tíma og vegna mikillar fólksfjölgunar eru sveitarfélög eftir á þegar kemur að skipulagsmálum. Og þetta nú útskýrt í lengra máli en ég les stuttuskýringuna fyrir ykkur. Við fjölluðum með vaxtamörkin á dögunum og ágreining okkar í minnihluta og meirihluta nauðsyn þess að útvíkka þessi vaxtamörk. Og sveitarfélög í nágrannasveitarfélögum á borð við Hafnarfjörð og Garðabæ og Kópavog hafa lýst vilja til þess að útvíkka þessi vaxtamörk en við höfum séð birtast hér í þessum sal nokkra andstöðu frá meirihlutanum til þess að útvíkka þessi vaxtamörk. Ef við tökum mannfjöldaspá og gerum ráð fyrir að uppfærða mannfjöldaspá og gerum ráð fyrir að 2 einstaklingar verði hverja íbúð og það þessi þróun sem ég lýsti áðan sem við erum að sjá í Skandinavíu, að þá þörfin til 2040 ekki 35.000 íbúðir á höfuðborgarsvæðinu eins og svæðisskipulag gerir ráð fyrir, heldur tæplega 57.000 íbúðir. Og þá áhugavert að líta til þess að á dögunum ritaði Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Pírata, grein þar sem að hún færði rök fyrir því hvers vegna hún teldi ekki nauðsynlegt að útvíkka vaxtamörkin og sagði skýringuna þá í stuttu máli að innan svæðisskipulags væri pláss til að skipuleggja 58.000 íbúðir, nokkurn veginn nákvæmlega sama fjölda og samsvarar þessari íbúðaþörf til 2040. Hún gleymir hins vegar algjörlega að nefna í sinni grein stóra bleika fílinn í skipulagsáætlunum borgarinnar sem auðvitað Vatnsmýrin. En í Vatnsmýri áætlað að byggja 7.500 íbúðir til ársins 2040 og við höfum talað þetta áður. Það alveg nákvæmlega sama hvar fólk stendur í stóra flugvallamálinu, hvort það vill að flugvöllurinn fari eða verði áfram. Það alveg ljóst að hann verður ekki farinn og risinn á nýjum stað og full starfsemi hafin fyrir árið 2040. Þannig að þessar 7.500 íbúðir þar munu aldrei geta risið í Vatnsmýri á skipulagstímanum.
Þannig að þéttingarstefnan hrunin og þannig að við höfum alveg verið skýr með það að við erum ekkert á móti því að þétta. Það getur verið nauðsynlegt að þétta og hér eru margir mikilvægi þéttingarreitar eins og til dæmis Kringlureiturinn. Það nú eiginlega með ólíkindum hvernig hann hefur ekki náð að byggjast hraðar upp og hvernig borgin hefur svona lagt stein í götu þess að því ferli megi hraða. En samhliða þéttingunni þá verðum við alltaf að brjóta nýtt land. Rót verðbólguvandans, hún liggur í húsnæðisvandanum, en frá árinu 2014 þá hefur húsnæðisliðurinn, sem ræðst að mestu af fasteignaverði, verið helsti drifkraftur verðbólgu hérlendis. Og ríkjandi skortstefna í lóðamálum borgarinnar birtist í langvarandi framboðsskorti á húsnæðismarkaði, sem hefur leitt af sér, auðvitað, gríðarlegar hækkanir fasteignaverðs. Og ef við skoðum bara þetta kjörtímabil og lítum á heildarmat fasteigna, þá hefur það milli árana 22 og 25 hækkað tæp 48%. Þannig að ákvarðanir á sveitarstjórnarstiginu þær geta haft gríðarleg áhrif á efnahagsþróun landsins og hagsmuni heimilana. Og þess vegna leggjum við til þessar bráða aðgerðar á húsnæðismarkaði. Við leggjum til stór aukið lóðaframboð og kraftmikla húsnæðisuppbyggingu, 2000 íbúðir sem við teljum að hægt verði að hefja standa við að byggja og skipuleggja strax á næsta ári. Við erum að leggja til reiti á Kjalarnesi, Úlfarsárdalnum og í tiltekna reiti í Grafavogi og hérna erum við allstaðar að huga að svæðum sem hafa innviði sem þola aukna byggð. Til að mynda getum við litið til Klébergsskóla á Kjalarnesi sem sannarlega getur tekið við fleiri börnum. Innviðirnir í Úlfarsárdal geta jafnframt tekið við fleiri íbúðum og við viljum líta til sérstaklega til Staðahverfis í Grafavogi. Við leggjum það jafnframt til í tillögunni að húsnæðisátak borgarstjóra í Grafavogi sem hefur reynst gríðarlega umdeilt að því verði vísað aftur tilbaka til átakshóps í húsnæðismálum. Það verði allt saman endurmetið með hliðsjón af athugasemdum íbúa sem eru nú hátt í 1000. Tillögur verði endurhugsaðar með hliðsjón af staðaranda og byggðamynstri Grafavogs, en við viljum sérstaklega að litið verði til Staðahverfis. Við fjölluðum oft það á síðasta kjörtímabili að þar var Korpuskóla lokað fyrir nokkrum árum síðan vegna þess að þar þóttu ekki búa nægilega mörg börn. En með því að styrkja og efla þennan hluta Grafavogs með aukinni íbúabyggð þá væri hægt að skapa forsendur til að opna aftur þennan ágæta skóla. Ég ætla núna að vísa áframhaldandi umfjöllun þessa tillögu til kollega míns, borgarfulltrúa Friðjóns Friðjónssonar, en hann mun kynna þessar tillögur okkar og nákvæma staði og svæði nánar í næstu ræðu. Þá Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið ræðu sinni og einn borgarfulltrúi hafa óskað eftir því að koma upp í andsvar og það Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar þetta er áhugaverð tillaga, 2000 íbúðir í bráðaaðgerðir á stöðum sem eru svolítið í dreifðri byggð. Og mér langar að spyrja borgarfulltrúan hvernig hyggst Sjálfstæðisflokkurinn leysa umferðarflæði frá þessum stöðum, því að 2000 íbúðir kalla á byggð fyrir 5000 íbúa. Og við gerum ráð fyrir því að þessi 1,5 bíll á íbúa. Ég velti því fyrir mér hvort að stóra stoppið í Ártúnsbrekkunni yrði kannski bara risastóra stoppið í Ártúnsbrekkunni þegar að auka 5000 íbúar bætast við í jaðri byggðarinnar. Þegar að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið margklofinn í afstöðu sinni gagnvart borgarlínu, hvernig hyggist hann leysa umferðarvandann? Í ljósi þess að það eru cirka 60-70 bílar sem að mæta á götur höfuðborgarsvæðisins vikulega. Þá hefur Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, í andsvarinu birtist nokkuð glöggt birtingarmynd þess samgönguvanda sem að þessi meirihluti og fyrrum meirihlutar hafa skapað hér í borginni. Og við höfum margsinnis bent á það að það kjörið tækifæri að endurskoða skipulag borgarinnar með þeim hætti að við jöfnum þennan skipulagshalla þar sem að við aukum til að mynda stóra vinnustaði í austurhluta borgarinnar þannig að fleiri geti sótt vinnu nærri sínu heimili. Ég bendi á að allir þeir reitir sem við leggjum til,
þeir eru inni í aðalskipulagi. Það ráðgert að það rísi íbúðabyggð til ársins 2040. Þetta eru reitir sem hægt verður að byggja hratt og svara þessari þörf á húsnæðismarkaði. Ég vona auðvitað að satt sé það sem maður heyrir hér í þessum sal að Sundabraut sé komin á skrið og hún muni auðvitað líka vera hluti af lausninni. Þannig að þetta eru auðvitað margir samverkandi þættir en ég bendi á að sá vandi sem hún lýsir, þessi mikli samgönguvandi, hann var til á ykkar vakt og ég held að þið ættu frekar að svara því hvernig þið hyggist leysa hann á meðan þið sitið hér í meirihluta. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við það að svara andsvari og andsvörum lokið og næst tekur til máls Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Okkur langaði til þess að sýna hvað liggur að baki þessum tillögum okkar og varpa ljósi á þær hugmyndir sem við erum með vegna þessa bráðavanda sem í húsnæðismálum í höfuðborginni. Eins og borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir kom inn á það að allar þessar hugmyndir eru innan vaxtarmarka á svæðum sem eru merkt annarkvort sem framtíðarsvæði, þróunarsvæði og skipulagssvæði í aðalskipulagi, þannig að það þarf ekki að breyta aðalskipulagi til þess að hefja íbúðauppbyggingu þarna. Ólíkt því sem eins og með hugmyndir borgarstjóra svokallaða þéttingu byggðar eða þéttingu byggðar í Grafarvogi. Það kemur fram og öll þessi gögn koma frá borginni. Þetta af uppbyggingavef Reykjavíkurborgar. Það sem gert ráð fyrir og þetta svæði, hérna sem við sýnum hérna fyrst, Leirtjörn vestur, sem í skipulagsferli, tillagan í vinnslu. Við viljum flýta þeirri vinnu. Við viljum auka. Þá komum við að Grafarvogi. Aftur svæði sem skilgreint sem íbúðasvæði, samkvæmt aðalskipulagi og þróunarsvæði samkvæmt skilgreiningu Reykjavíkurborgar. Þarna áætlar Reykjavíkurborg að hægt sé að koma fyrir 100 íbúðum. Og við ætlum ekki að deila við Reykjavíkurborg það. Að þarna verði hægt að koma fyrir 100 íbúðum. Þetta svæði sem hérna rétt norðan við Egilshöll. Aukt svæði, nýtt land sem hægt að brjóta fyrir íbúðabyggð. Þá komum við að Korpu 2, sem við Korpúlstaði. Þarna hægt að gera ráð fyrir 115 íbúðum. Aftur, þetta allt tölur frá Reykjavíkurborg. Þetta allt tölur sem umhverfis- og skipulagssvið hefur unnið. Þetta líka þróunarsvæði og þarna hægt að fara í og þá leið, eins og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir kom inn á, styrkir þetta staðahverfi þannig að hægt verði að opna skólana þar að nýja. Sem var ákveðin forsendubrestur fyrir fólkið sem flutti þangað þegar það flutti þangað í skólahverfi. Sá getur skólinn notað eins og við þekkjum, aðallega notaði fyrir það að hýsa nemendur í skólum sem eru auðir vegna myglu. Og við hljótum nú að komast fyrir þann vanda fljótlega. Þá komum við að Kjalarnesinu. Þar svæði sem í eigu Reykjavíkurborgar og Jörfa. Þarna gert ráð fyrir 135 íbúðum, rétt norðan Borgarholtsvegar. Og aftur,
það hægt að fara í þetta verkefni strax. Og til skýringar þá birti ég líka loftmynd af þessu svæði, þannig að þetta rétt norðan við byggðina og í góðu flútti við byggðina í Grundarhverfi. Og börn sem myndu flytja í þetta hverfi myndu ganga í Klébergsskóla sem eins og borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir kom inn á, getur tekið við fleiri nemendum. Þá komum við að svæði sem borgin því miður hefur ekki merkt sem framtíðarsvæði eða þróunarsvæði en sannarlega merkt sem íbúðasvæði samkvæmt aðalskipulagi. Það eru tæplega 70 hektarar af landi sem skilgreint sem íbúðabyggð og sannarlega væri hægt að fara í að styrkja byggðina á Kjalarnesi og efla hana eins og Kjalnesingar vilja, eins og gert ráð fyrir í breytingum á aðalskipulagi sem eru núna fyrirliggjandi og í umsagnaferli, og það sem markmiðið með þeim breytingum meðal annars að styrkja byggð á Kjalarnesi og efla hana og gera það hverfi sjálfbærara. Þess vegna leggjum við til að þarna mætti koma fyrir og það væri ekki mjög þétt byggð ef við gerum ráð fyrir 300 íbúðum í fjölbýli og 200 í sérbýli. Í raun og veru mætti hafa fleiri sérbýli en ná samt sömu tölu vegna þess að 70 hektarar rúma svo miklu meira heldur en 500 íbúðir ef við viljum. Staðreyndin bara að við verðum að grípa til aðgerða í húsnæðismálum í Reykjavík og því miður ákvað borgarstjóri að gera það með því að kveikja elda í Grafarvogi og þess vegna teljum við það væri farsælla að hefja uppbyggingu í Úlfarsárdal og í Grafarvogi og upp á Kjalarnesi þar sem hægt að ganga beint í verkið og raunverulega fara í átak en ekki bara gera það í glærum og kynningum. Því miður hefur meirihlutanum ekki tekist að vinna bug á þessum vanda og við erum af góðmennsku, kæri borgarstjóri, af góðmennsku réttaðir þessa ólífu grein þar sem þú getur farið og unnið bug á þessum vanda og við erum til í að koma í það með þér og styðja þig alla leið vegna þess að við verðum að gera þetta saman að vinna bug á húsnæðisvandanum sem í Reykjavík og á höfuðborgarsvæðinu. Þá hefur Friðjónar Friðjónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst til að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það verður ekki sagt að borgarstjórnarmeirihlutinn framfylgi meginstefnu sinni í skipulags- og samgöngumálum í sátt og í friði við borgarbúa. Öðru nær. Skefjaljus þéttingaráform alla borg eru ekkert annað en linnulausar árásir á borgarbúa í hverju hverfinu á fætur öðru og jafnvel í heilu borgarhlutunum. Með þéttingaráformum sínum ráðskast skipulagsgúrúar með íbúahverfi eins og krakkar í legókubbaleik. Vaðið yfir rótgróið nærumhverfi fólks, gamalkunnum kennileitum og hverfisérkennum eitt,
gengið á græn útivistarsvæði, náttúruperlum fargað, útsýni spillt og ósnortin leiksvæði hrifsuð af börnum og afhent byggingaverktökum. Fjölgað í hverfunum og þar með þrengt að innviðum þeirra og umferð stóraukin á löngu sprungnu gatnakerfi. Skipulagsyfirvöldum stendur nákvæmlega á sama það, þó verið sé að umturna margra áratuga skipulagi, gjörbreyta búsetuforsendum, stórauka tímaskatt með umferðaröngþveiti og þrengjað íbúanum á alla kanta. Allir verða að beygja sig fyrir hinum eina stóra sannleika sem felst í aukafullri byggðarþéttingu. Fyrir örfáum árum átti að byggja fjölda íbúðablokka á bílastæðum fólks meðfram Bústaðavegi. Og nú áform að sexfalda íbúafjölda Skerjafjarðar við hliðina á flugbraut á einu mengaðasta svæði borgarinnar og nú á að herja á Grafarvogsbúa. Þetta í rauninni ótrúlegt umsátus ástand. Grafarvogsbúar eru ýmsir vanir þegar kemur að skipulagsbreytingum borgaryfirvalda. Hver man ekki eftir skólasameiningunum sem þvingaðar voru upp á þennan borgarhluta með tilheyrandi röskun gagnvart fjölda skólabarna í Grafarvogi og aðstandendum þeirra. Þar fóru borgaryfirvöld sínu fram með yfirgangi þrátt fyrir kröftug mótmæli Grafarvogsbúa og samfærandi röksemdir þeirra. Þegar upp var staðið og gerð hafði verið úttekt á þessum skólahrókeringum sem áttu að spara fé, kom í ljós að þær hefðu þvert á móti aukið kostnaðinn í kerfinu og fengið því falleinkunn. Engu að síður hafa borgaryfirvöld aldrei séð ástæðu til að biðja Grafarvogsbúa velvirðingar á þessari aðför. Enda hafa þessi sömu yfirvöld engu gleymt og ekkert lært. Og hver man ekki eftir lokun Korpusskóla og eftir leikskólanum Bakka sem var fyrirvaralaust lokað. Nú svo að þessum borgarhluta enn sagt stríð á hendur með tilheyrandi búsifjum. Það kapítuli út af fyrir sig hvernig ofþéttingarstefnan herjar á hinn grænu svæði borgarinnar. Helst á að nýta hvern einasta græna blett, fjörur og opin svæði til að byggja þar ofurþétta blokkarklasa. Svo langt gengið í þéttingaráformum í Grafarvogi að nýta á smá grænan blett við Sóleyjarima til uppbyggingar sem sambærilegur umferðareyju eða torgi sem á milli umferðargatna. Þetta ofstæki í þéttingu byggðar á eftir að koma verulega niður á lífsgæðum Reykvíkinga og verður ekki talið þakkarvert af komandi kynslóðum. Grafarvogurinn stór og fjölmennu borgarhluti. Landfræðileg lega hans, samheldni íbúana og sterk hverfisvitund gefur þeirri hugmynd undir fótinn að Grafarvogurinn sé sérstakur bær í borginni. Þar eru ómetanlegar náttúruperlur sem íbúarnir nýta sér óspart til útivistar, leikja og íþróttaiðkunar. Áformuð íbúafjölgun innan hverfisins á þessum grænu svæðum eru 2100 manns. Til samanburðar íbúafjöldi Úlfarsárdals sem heilt hverfi 3500 íbúar. Þessi grænu svæði munu því hverfa ef þéttingaráform meirihlutans ná fram að ganga. Það reyndar lítið að marka meirihluta sem kennir sig við umhverfisvernd en ætlar á sama tíma að halda þeirri vegferð sinni áfram að nýta hvern einasta græna blett og opin svæði í borginni til uppbyggingar. Á sama tíma leggur aðalskipulagið áherslu á gæði byggðar sem samræmist engan veginn þeirri stefnu sem nú framhaldið. Að þétta byggð á kostnað þeirra grænu svæða sem eftir eru í borginni. Það svo vert að hafa í huga að unnið hefur verið að þessum þéttingaráformum þrátt fyrir loforð í skipulagsgögnum óbreytt hverfi. Það hefur einnig verið unnið að þessum áformum án nokkurs samráðs við íbúana og áformin afar illa kynnt. Þessar fyrirætlanir borgaryfirvalda komu flestum íbúum í Grafarvogi í opna skjöldu. Enda þurftu íbúasamtökin að taka það að sér að upplýsa íbúa þéttingaráformin. Sömu sögu að segja þéttingaráform í öðrum hverfum borgarinnar.
Það er því örgustu öfugmæli þegar að borgarstjórnar meirihlutinn státar sig af umhverfisvernd og íbúalýðræði. Það eru pólitísk markmið sem þessi borgarstjórnar meirihluti hefur engan áhuga á en skreytir sig með á tyllidögum fyrir kosningar. Hvenær ætla borgaryfirvöld að átta sig á því að þau eru ekki börn með legókaupa? Þau eru að taka ákvarðanir óafturkræfar náttúruperlur og nærumhverfi fólks. Fólks sem að hagsmuna gæta og réttindi að verja. Fólks sem borgaryfirvöld eiga að þjóna í stað þess að standa í ströngu stríði við friðsama borgarbúa. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Einar. Ég ætla að biðja fólk á pöllunum velkomið í borgarstjórnarsalinn en hins vegar verður að vera fundafriður borgarstjórnar. Ég vil kærlega þakka ykkur fyrir komuna og þessi skilaboð og þau eru hér með móttekin og einlæg. Takk. Það er gott. Takk fyrir. Svo myndi ég nú leggja til að legðu starfsmönnum ykkar reglurnar að leggja ekki hendur á almenning á opnum fundi borgarstjóra áður en þeir nota orðin sín. Alveg hárrétt. Takk kærlega fyrir komuna. Næst tekur til máls borgarstjóri. Fyrir frjáls Palestína. Heyr, heyr. Næst tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er sannarlega brýnt að hraða húsnæðisuppbyggingu og meirihlutinn í borgarstjórn hefur það sem eitt af sínum aðal markmiðum á þessu kjörtímabili að auka fjölda íbúða í Reykjavík og hefur þess vegna skuldbundið sig með samningi við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og innviðaráðuneytið að tryggja lóðaframboð fyrir allt frá 1500 til 3000 íbúðir af byggingarhæfum lóðum á hverjum tíma. Og aðeins bara stöðuna í dag eru 2696 íbúðir í byggingu. Til viðbótar eru byggingarhæfar lóðir fyrir 2596 íbúðir sem bíða þess að fara í uppbyggingu, en þær lóðir eru flestar í höndum uppbyggingaraðila. Og í samþykktu deiliskipulagi eru 2401 íbúð og það er mikið í pípunum í skipulagsferli, þar eru 11.000, tæpar 12.000 íbúðir. En undanfarin misseri hafa færri íbúðir farið í uppbyggingu. Og mér langar nú að vitna í formann Sjálfstæðisflokksins Bjarna Benediktsson sem sagði í kappræðum í sjónvarpinu daginn að vegna vaxtastigs hefði hægst á húsnæðisuppbyggingu því uppbyggingaraðilar vildu ekki fjármagna sig á þessum háu vöxtum sem þeim hefur staðið til boða. Og þetta er hárrétt og ég og fleiri höfum bent reyndar á þetta ítrekað. Og meðal annars vegna þessa ástands á efnahagsumhverfinu var það eitt af mínum fyrstu verkefnum sem borgarstjóri að setja á fót átakshóp í húsnæðismálum sem fékk það verkefni að finna leiðir til þess að fjölga lóðum hraðar en með þeim hefðbundnu leiðum sem við höfum farið hingað til. Og vegna þess að vísa til Grafarvogs átaksins og úthverfa átaksins þá við langar með aðeins að rekja ástæðuna fyrir því hvers vegna sú leið var farin. Eitt af því sem helst hefur tafið uppbyggingu þegar við annars vegar umbreytum svæðum þar sem fyrir annað húsnæði sem þarf að ganga til samninga og síðan að rífa það og fara í lagnavinnu og hefja síðan uppbyggingu. Það getur verið tafsamt þótt það sé mikilvægt.
Hitt það að þegar við ráðumst á ný svæði með skipulagsgerð, ryðjum land og förum í innviðafjárfestingu, í landmótun og lagnavinnu, vegagerð og svo færum við til fjármagn fyrir félagslegum innviðum eins og leik- og grunnskólum sem að verður að fylgja húsnæðisuppbyggingunni því að það er eðlileg krafa að slík þjónusta sé tryggð frá byrjun. Þannig að við vildum ná fram lóðum hratt og örugglega. Átakshópurinn fór í það verkefni að skoða hvernig hægt var að útbúa lóðir fyrir uppbyggingaraðila þar sem að þessi tveir þröskuldar væri ekki til trafala. Og við settum í gang greiningu á úthverfum borgarinnar þar sem var mest rými í leik- og grunnskólum til þess að taka á móti börnum. Grafarvogur varð því fyrsta hverfið sem við fórum í að greina en við erum byrjuð hins vegar á Breiðholtinu og svo tekur Grafarholt og Úlfarsárdalur við í kjölfarið. Og þetta hefur gengið vel, tímalína verkefnisins hefur verið cirka þessi, í apríl hófst könnunin á uppbyggingarmöguleikum í Grafarvogi, þar komu lóðir undir 800 íbúðir í ljós, starfsfólk hópsins fór á staðinn og mat tækifærin með tilliti til umhverfisins og nálægrar byggðar og fækkaði lóðunum strax og þar með íbúðunum niður í tæplega 500. Þá voru áhrif hugsanlegar uppbyggingar á samgönguinnviði, veitukerfi, grunn- og leikskóla rýnd og frumtillögur mótaður út frá núverandi byggðamynstri hverfisins, horft til þess hvaða húsategundir væru hentugar á hverjum reit, hæðir húsa og fjöldi íbúða skoðaður sem og tækifæri til að bæta græn svæði innan hverfisins samhliða uppbyggingunni. Megin markmiðið var að leggja til að byggt yrði í sama anda og fyrir í Grafarvogi. Lágreist byggð, einbýli, par og raðhús í bland við lágreist fjölbýlishús á 2 til 3 hæðum og neikvæð áhrif á græn svæði og útsýni haldið í lágmarki en sérstök áhersla lögð á að bæta græn svæði í kringum uppbyggingu. Og þegar verið að tala það að það sé verið að útrýma öllum grænum svæðum í Grafarvogi þá það fásinna að halda því fram. Ég held að sé 130 hektarar af grænu svæði í Grafarvogi og ég held að það sé verið að taka eitthvað innan við 10. Þannig að þetta er eitthvað sem þarf að draga fram í umræðuna þegar tillögurnar eru tilbúnar og stilla þessu upp í rétt samhengi. Og þessum hugmyndum, þessum frumhugmyndum var stillt upp í þrívídd í Google Earth forritinu, þannig að hæðum húsa og byggingamassa var stillt upp í réttum hlutföllum þannig að íbúar gætu kynnt sér þessi áform með sem bestum hætti. Íbúar voru hvattir til að koma á opið hús í bókasafninu í Spönginni til að kynna sér þetta, ræða beint við starfsfólk átakshópsins, spyrja út í einstaka áform og setja fram athugasemdir sem voru samviskusamlega skrifaðar niður af starfsfólki borgarinnar. Í kjölfari fór starfshópurinn yfir athugasemdirnar auk annarra gagna, þar á meðal greininga samgönguverkfræðinga, líffræðinga og arkitektateymana sem að hanna mismunandi reiti í Grafarvoginum og þar var horft til náttúru, landslags, gatnagerðar, tenginga, skuggavarps, vind- og sólagreiningar, útsýni, grænsvæði, göngustígar og svo til þess að styrkja aðra áningarstaði í samhengi við þessar tillögur. Nú 866 manns hafa sent inn athugasemdir við verklýsingu aðalskipulagsins og hver og einasta athugasemdir skoðuð og flokkuð og það er búið að fara yfir 300 athugasemdir cirka og það er gert ráð fyrir að klára rýni þeirra fyrir lok mánaðarins. Og rauði þráðurinn í athugasemdunum er að verið sé að ganga á græn svæði fyrir útivist og álag á náttúru og lífríki og álag á umferð og samgöngur aukist. Og flestar athugasemdirnar berast vegna tillagna í Sóleyjarima og í Breiðuvík og Hamravík. Og áframhaldandi vinna málsins við þróun á þessum lóðum tekur mið af áherslum í þessum athugasemdum. En það er rétt að minna á það að deiliskipulagstillögur hverja lóð er ekki tilbúnar og þess vegna er eins og í tillögunni hér sem lögð fram fyrir borgarstjórn í dag, það er ástæðulaust að vísa hugmyndum aftur til átakshóps í húsnæðismálum eins og að því að tillögurnar það er ennþá í vinnslu. En þetta veit svo sem Sjálfstæðisflokkurinn vel. Við íbúa í Grafarvogi vil ég segja, það er alveg ljóst að upphaflegar hugmyndir uppbyggingu munu og hafa reyndar þegar tekið breytingu. Það snýst þetta samráð og samtal. Íbúum hefur þegar fækkað úr 500 í 400 en vinnunni er ekki lokið. En það er eins og gaman að segja frá því að uppbyggingaraðilar sýna lóðunum mikinn áhuga og vonast ég til þess að
að þar sem að heimilað verður að byggja á endanum, að þar munur uppbyggingaraðilar ekki sitja á lóðunum heldur að hefja uppbyggingu strax. En framöndan eru þá mörg skref sem þarf að taka. Það þarf að kynna drög að aðal- og deiliskipulagstillögum í umhverfis- og skipulagsráði. Þegar þær eru uppfærðar, kynna drög að niðurstöðum umhverfismats, ræða við íbúa aftur og aðra hagsmunaaðila, fara yfir athugasemdir og setja í samþykktarferli. Þetta tekur einhverja mánuði en mun þó ekki hafa tekið lengri tíma en 12 mánuði frá því við byrjuðum. Og það dálítið góður árangur að ef við náum að koma kannski 400 íbúðum á einu ári í samþykktar í gegnum skipulag innan við 12 mánuðum. En samhliða þessu eru við að rýna önnur hverfi og fjöldi íbúða í hverju hverfi tekur mið af getu leik- og grunnskóla til að taka við íbúðunum og þeim gæðum sem þarf að gæta að á hverjum stað fyrir sig, en það eru græn svæði meðal mestu lífsgæða í hverju hverfi. Í tillögu Sjálfstæðisflokksins lagt til að ráðast í 2000 íbúða bráðaaðgerðir sem skuli koma til framkvæmda á næsta ári. Og ég með lengri ræðu en svo að ég geti klárað hana hér á þessum ræðutíma, en ég vil bara segja, og ég vil þá koma aftur hérna upp, en ég bara fagna hugmyndum Sjálfstæðisflokksins, en það mér alveg sama hvaðan gott kemur þegar kemur að uppbyggingu húsnæðis. En ég vil bara minna á að íbúðauppbygging verður að haldast í hendur við aðra innviði, eins og leik- og grunnskóla. Í Úlfarsárdal skipulagsvinna þegar í gangi við 360 íbúðir sirka í Leirtjörn og þar var talað hér áðan það að það þyrfti að hraða þeirri vinnu. Ég get upplýst borgarstjórn það að stemt að því að auglýsingin fari út í janúar. Þannig að það nú alveg handan við hornið. Þar eru flestar íbúðir í því hverfi hugsaðar fyrir eldra fólk vegna þess að Dalskóli, þrátt fyrir það sem að hér var haldið fram hér áðan að þarna væru allir innviðir til staðar, það er bara ekki rétt vegna þess að Dalskóli þétt setinn af börnum og erfitt að bæta við mörgum íbúum í Úlfarsárdalinn án þess að fara í það að byggja annan grunnskóla. Ég styð eindregið frekar uppbyggingu í Úlfarsárdal og það bæði land í áttina að Bauhaus og innar í dalnum og ég þegar átt viðræður við áhugasama aðila slíka uppbyggingu, en það eru kannski skólamálin helst sem að halda aftur á okkur af því að fjárfestingargeta borgarinnar ekki ótakmörkuð þótt að borgin sé vel rekin að á næsta dagskrá að byggja nýjan Vogaskóla sem þjónar Vogabyggð og þeirri uppbyggingu sem hafðin á Höfðanum og þar verið að byggja hratt upp þessa dagana og Ártúnshöfði 2B að fara í auglýsingu bara mjög fljótlega og þar eru 1600 íbúðir til viðbótar sem að munu fara þá í uppbyggingu fljótlega. Þannig að ég ætla að koma aðeins betur inn á þetta í seinni ræðu minni en þakka fyrir áheyrnina. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og tveir hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarstjóra og fyrst til að veita andsvari Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að byrja í ákveðum nótum og fagna fréttum úr Úlfarsárdalnum og einmitt þeirri áherslu að byggja þar fyrir eldra fólk. Ég held að það sé oft ágætisleið til þess að tryggja hringrás á húsnæðismarkaði. Ég hins vegar get ekki ímyndað mér að borgarstjóri sé sáttur við það að árið 2024 verða aðeins 900 íbúðir fullkláraðar í Reykjavík og að á því næsta sé aðeins áætlað að 1000 íbúðir verði áætlaðar fullkláraðar í Reykjavík með við tölur frá byggingafulltrúa. Og það þetta engin afsökun að segja að hér vilja engin byggja vegna utanaðkomandi þátta á borð við vexti og verðbólgu. Ég fór yfir það áðan hvernig viðvarandi skortstefna síðasta áratuginn hefur haft gríðarleg áhrif á verðbólguna sem skilar sér aftur í hærra vaxtastigi. Vegna þess að skortstefna í lóðamálum risavaxið efnahagsmál. Og þá vil ég vísa aftur í spurt og svara rit Samtaka iðnaðarins sem ég vísaði áðan. Fyrst borgarstjóri heldur því fram að hér sé ekki hægt að byggja vegna og hagstæðra lánskjara, að þar kemur fram að nokkur vöxtur hafi verið í hreinum nýjum útlánum til byggingageirans í heild, en í ljós kemur hins vegar að íbúðarhúsnæði nam aðeins 35% af veltu í byggingariðnaði á síðasta ári. Þannig við þurfum meiri áherslu á íbúðarhúsauppbyggingu. Þá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, við getum alveg farið í einhverja svona málfundaræfingar þetta.
Ég held að við séum öll meðvituð það hvaða áhrif vaxtastigið hefur haft á fasteignamarkaðinn og uppbyggingu þar. En ekki síður heldur lántöku skilyrði sem Seðlabankinn herti mjög fyrir ekki löngu síðan. Þetta hefur bara gert það verkum að uppbyggendur íbúðarhúsnæðis hafa haldið að sér höndum og fjárfestingin í uppbyggingu hefur frekar farið í atvinnuhúsnæði. Það ekki meirihlutanum í Reykjavík, Kópavogi, Hafnarfirði, Garðabæ, Mosfellsbæ eða annar staðar í landinu að kenna. Við höfum öll það sama markmið og það að reyna að finna leiðir til þess að örva þennan markað. Vaxtastigið spilar einfaldlega þar stórt hlutverk og á það hafa samtök iðnaðarins bent sjálf ítrekað. Þannig að það nú bara þetta stóra samhengi sem við erum að vinna með. En á sama tíma þá þurfum við að horfa til nútíðar og framtíðar að vera með ábyrga stefnu og fjölga lóðum. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og næstu til þess og veitir þá andsvar öðru sinni Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, hér eru engar málfundaræfingar eins og borgarstjóri vill kalla eðlilega rökræðu mikilvæg mál. Þetta bara umræða raunveruleikann á húsnæðismarkaði, en staðan bara sú og greinendum ber saman þetta að skortstefna borgarinnar hefur haft gríðarleg áhrif á verðbólgu. Húsnæðisliðurinn gríðarlega þungur hluti í vísitölu neysluverðs og hefur haft gríðarleg áhrif á hækkun verðbólgu á síðustu árum og það algjörlega ljóst. Þannig að þetta spurning hvort kemur á undan eggið eða hænan og vegna þess að borgarstjóri beindi sjónum sínum að öðrum sveitarfélögum og þá vísa ég aftur í rit Samtaka iðnaðarins en þar segir með leyfi forseta að einungis 5 af 14 sveitarfélögum sem ætluðu mestu íbúafjölgunina náðu að byggja í takt við áætlaða þörf og þetta eru Garðabær, Hafnarfjörður, Árborg, Ölfus og Akraneskaupstaður og hvaða flokkur ætli stýri þessum sveitarfélögum? Þá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara borgarstjóri andsvari öðru sinni. Forseti, staðan einfaldlega svo að hér í Reykjavík hefur verið gríðarlega mikið byggt á undanförnum árum og það þessi tímabundna niðursveifla sem að við erum að reyna að bregðast við hér og erum að gera það með ábyrgum hætti, ekki með því að tefla fram einhverjum hugmyndum uppbyggingu á svæðum þar sem að við vitum alveg að það mun taka meira en bara næsta ár til þess að koma áformunum á stað. Aðalatriðið að bregðast hratt við. Bráða aðgerðir, það það sem að við erum að gera akkurat núna, það að byggja við þar sem að eru vegir, lagnir, innviðir í skólum og úthlutun getur farið hratt á stað. Mikil áform uppbyggingu á svæðum þar sem engir innviðir eru til staðar, hún tekur miklu lengri tíma en það hins vegar nauðsynlegt að hafa slíkar hugmyndir á borðinu og vinna þær strax í dag. En það ekki bráðaaðgerðir. Og þá hefur borgarstjóri lokið við að svara öðru sinni andsvari. Næstu til þess að veita andsvar Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi. Forseti, ég langar til þess að spyrja borgarstjóra. Það eru 7-8 ár síðan að það var skrifað undir viljayfirlýsingar á Ártúnshöfða. Það eru 7-8 ár síðan skrifað var undir viljayfirlýsingar á Kringlureit. Gert ráð fyrir að Keldnalandið muni taka ýmist 10 til 15 ár, sem eru tölur sem maður heyrir. Hvað veldur þessum töfum sérstaklega eins og nefnum Kringlureitin, þar sem átt að koma 1000 íbúðir? Getur borgarstjóri útskýrt fyrir borgarstjórn af hverju það tekur 7 ár frá undirritun viljayfirlýsingar þar að uppbyggingaraðilar eru tilbúin til þess að fara af stað í það að ekkert sést til neins? Þá Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, það eflaust margvísleg svör við þessari spurningu enda mismunandi reitir, mismunandi hagsmunir uppbyggingaraðila og alls konar flækjur.
sem hafa verið á umliðnum árum. Aðeins varðandi Ártúnshöfðan, Ártúnshöfði 2B, þar sem eru 1600 íbúðir, það er gríðarlegt ánægjuefni að auglýsingum þann reit er að fara í auglýsingu núna í janúar. Kringlureiturinn, þar hefum við átt í mjög góðu samtali og loksins er að takast að leysa þann hnút. Og það er ekkert verið alveg átakalaust. Það eru miklir hagsmunir uppbyggingaraðila á þessu svæði. Á sama tíma og hér er gagnrýnt að það sé verið að þétta í borginni og svona, að þá eru uppbyggingaraðilarnir sem hvattir til þess að við séum í samtali við að óska yfirleitt eftir talsvert meira byggingamagni heldur en við teljum kannski skynsamlegt. Þannig að þetta er svona beggja blands. En aðalatriðið það að ef við ætlum að ná árangri þá þurfum við að bregðast hratt við og bæta við fleiri lóðum og mér sýnist svona í fljótu bragði að þær hugmyndir sem að borgarfulltrúinn stilti hér upp áðan séu ekki þess eðlis að það gangi mjög hratt, þótt að geti verið ágætar. Og þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi. Já, sko, tillögurnar sem að forseti, tillögurnar sem að við lögðum fram og bentum á hérna fyrir á fundinum eru einmitt á svæðum og í tengslum við þegar skilgreind eða íbúðasvæði sem eru þegar til staðar. Hvernig er hægt að halda því fram að Korpa 1 og 2 séu einhvað svæði sem að þarfnast gríðarlegra innviða? Þetta er bara í hútjaðri Grafarvogs. Ég skil ekki alveg þennan málflutning hjá borgarstjóra. Þá hefur Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari borgarstjóri. Forseti, ég var nú ekki beinlínis að vísa til þeirra tillagna heldur frekar kannski reitar M22 í Ólafsdal og upp á Kjalarnesi. Hins vegar vorum við að setja fyrstu lóðurnar í mörg ár upp á Kjalarnesi í auglýsingu, í sölu segi ég, við erum að úthluta þeim lóðum og fyrir ofan Brautarholtsveginn þar eru skipulagstillögur tilbúnar og þar er verið að undirbúa framkvæmdir og semja við einhverja lóðarhafa og eitthvað fleira sem að þarf að keyra í gang en þetta er allt saman eitthvað sem er í gangi og bara fínt að fara yfir það en ég kem betur inn á þetta í seinni ræðu minni. Og þá er andsvörum lokið og næst tekur til máls Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tek undir með borgarstjóra að það þarf á mikilli húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík. Mikil og þekkt húsnæðisþörf er í borginni og viðvarandi skortur hefur verið þar undanfarin ár, eða hér á þessum slóðum og eins á byggingarlóðum. Nú, árið 2007 auglýsti Reykjavíkurborg nýtt íbúðasvæði Úlfarsárdals í suðurhlíðum Úlfarsfells og inn eftir Úlfarsárdal. Úlfarsárdalur er raun eitt síðasta byggingarsvæði í Reykjavík sem er með hlíðum semst í suður og suðvestur og svæði sem býður upp á mikla möguleika og með þarf borgarbúa til búsetu. Alveg ljósi. Og mjög held ég eftirsóknarvert ef að þetta yrði. Nú jafnframt eru þessi reitur M22 oft nefnd Hallir, hann Hallar er semst í suður og suðvestur. Og þetta er mikið útsýnisvæði og eins og þar er mjög ódýrt að byggja, myndi ég segja. Það er stuttnir á fast, eins og sagt er, og er mjög heppilegt sem íbúðarsvæði. Og ég vil nú nefna þetta, enda Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi fór mjög góða yfirferð yfir þetta allt áðan. En þarna eru inn í þessu hverfi, eru innviðir komnir. Auðvitað þarf að fjölga
skólum eða eykst íbúðaþörfin, en þarna er bókasafn, sundlaug og íþróttafélag mjög öflugt og nýkomið mjög góð aðstöðu. En þarna eru nú í það bil 9.000 íbúar í Grafarholti og Úlfarsárdal. Og það er þannig að íþróttafélag á mjög erfitt með að sinna sínu nema að vera með að lágmarki helst svona 15.000 íbúa bak við sig. Og þetta er nú bara þekkt og þarf í rauninni að vera í lagi að þessi íbúafjöldi sé bak við svona félag svo að bara blómstri. Nú hérna, eins og ég sagði, Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi fór mjög góð yfirferð yfir þetta áðan, en ég vildi nú bara koma hérna aðeins upp og nefna þetta því ég var nú á þessum fundi íbúasamtaka Grafarvogs daginn og mörg hér voru þar á þeim fundi einnig og maður sá það að þetta var gríðarleg gremja hjá íbúum með þessa þéttingu sem þar á að vera. Og það rann upp fyrir mér, við fengum hér á síðasta kjörtímabili bréf frá íbúasamtökum Vesturbæjar, Miðborgar og Hlíða og Holta, sameiginlegt bréf þar sem þau kvörtuðu og fundu að því að borgin væri bókstaflega að byggja hverjum einasta græna blett í þessum hverfum. Og hérna, þetta kannski segir manni dálítið mikið, sko. Svo vitum við þar eru innviðir ekki til staðar. Það vantar gríðarlegt leikskólapláss í þetta hverfi. Og við getum bara lent í þessu ef erum að þetta svona stíft eins og í Grafarvoginum. Hvað verður? Það þarf að skoða þetta mjög vel og þess vegna líst mér nú ágætlega á það að þessar hugmyndir að vísa þessu til átakshóps í húsnæðismálum aftur, þessum hugmyndum í Grafarvogi og skoða þetta gaumgæfilega. Auðvitað vitum við það, kannski fjárhagsstaðan hjá okkur er ekkert alltof góð og það er kannski einna ódýrast að fara í Úlfarsárdalinn og byggja þar upp. Af því þar eru allir innviðir nema það þarf vissulega bæta kannski við skóla. En ég er líka ánægður að heyra að það er að koma þarna 360 íbúðir og mest allt fyrir eldri borgara, heyrðist mér. Þannig að það er bara gott en hérna, ég held að við ættum bara að flýta okkur hans hægt í þessu. Við í minnihlutanum erum alveg pottþétt tilbúin að vinna með borgarstjóra í þessu máli að koma þessu í réttan farveg eins og sem ég hafa nefnt. Takk. Og þá hefur Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og forseti vill árétta að netið liggur niðri og mælendaskráin er ekki aðgengileg á netinu eins og stendur, en ég fylgist grannt, hún var að detta inn, en ég fylgist engu að síður mjög grannt með og held öllu til haga og passa upp á að þið lendi í réttri röð. Þá tekur til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, og eftir henni koma Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi og borgarstjóri. Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Hér er lagt til að borgarstjórn ráðist í 2000 íbúða bráðaaðgerðir á húsnæðismarkaði strax á næsta ári, beina á sjónum að þegar deiliskipulögðum svæðum, þjónustusvæðum og framtíðarsvæðum í Úlfarsárdal og á Kjalarnesi sem þegar gera ráð fyrir íbúðabyggð samkvæmt aðalskipulagi. Flokkur fólksins er sammála þessari tillögu en við höfum ítrekað talað fyrir því að brjóta nýtt land og fara í slíkt átak sem hér er lagt til að verði gert. Og við viljum líka draga úr áherslu á þéttingu byggðar enda slíkt húsnæði ekki hugsað fyrir efnaminna fólk. En í raun ætti meirihlutin að vera sammála þessari tillögu því að ef marka má stjórnmálaumræðuna og kosningaloforð flokkana að bjarga húsnæðismarkaðnum, þá er það bara þannig að það eru allir að tala þetta. Ég er búin að mæta á ansi marga stjórnmálafundi sem frambjóðandi og pallborð og mætt víða og það er svo merkilegt að
það eru eiginlega allir sammála að það verði að gera eitthvað í málunum. Og ég mætti nú hérna á mjög góðan fund í MK sem var alveg 100 manna fundur og þar hérna var merkilegt og kennara sögðu með það að það hefði aldrei verið eins mikill áhugi fyrir kosningunum eins og núna. Og þau varu sérstaklega áhyggjufull yfir að þau gætu flutta heiman. Og ég fekk þetta staðfest því það var mikið rætt á fundinum þetta, komu margar spurningar og það kom ekki, sem ég fannst mjög skrítið, því oft eru unglingar mjög áhyggjufullir yfir umhverfinu, en þau eru rosalega áhyggjufull yfir og þau komu meira þess að til mín eftir og ég er svo hrædd að ég komast ekki heiman. En þetta var nú svona útúrdúr og ég fór sem sagt og að því ég er bara búin að hlusta á allir að tala byggja meira og ég bara gerði það svona ganni mínu að ég svona skoðaði, fór inn á netið, bara pikkað úr og allir tala mjög fallega, til og með Píratar ætla að tryggja nægt framboð húsnæðis á viðráðanlegu verði og passa það húsnæði sem byggt rati á markaðinn. Og ýmislegt fleira, þeir eru sammála okkur að það sé mannréttindi og ýmislegt fleira, ég bara svona pikka úr. Framsókn vill réttlátari húsnæðismarkað, húsnæðisöryggi fyrir alla, aukið framboð á húsnæði og lóðum. Samfylkingin með plan og í stefnu Samfylkingar segir meðal annars, með leyfi forseta, eitt stærsta verkefni jafnaðarmanna frá upphafi hafa verið húsnæðismál. Enda húsnæðisöryggi öllum fjölskyldum mikilvægt. Ráðast verður í kraftmiklar aðgerðir strax vegna ástandsins á húsnæðismarkaði til að tryggja öllum húsnæði á viðráðanlegum kjörum. Það nefnilega þannig, mér fannst svolítið merkileg umræðan hérna áðan að við hvernig ætti íbúðirnir að komast. En hvað ætlum við að gera ef við erum ekki með húsnæði? Skiljiði, þetta stundum svo, við verðum að gera eitthvað. Svo allir flokkar vilja byggja meira og gera meira fyrir húsnæðismarkaðinn. Svo nú tækifæri, brettu bermar og samþykkja þetta og drífi í þessu. Í tillögu sjálfstæðismanna líka lagt til að, það fannst mér eins og næstu 2 tillögur, að fyrirliggjandi hugmyndum þéttingu byggðar í Grafarvogi verði vísað aftur til átakshóps í húsnæðismálum sem stofnaður var með erindisbréfi 30. janúar og verði þeim tilmælum beint til átakshópsins að draga verulega úr umfangi uppbyggingarinnar og hafa skýra hliðsjón af byggingaminstri og staðaranda Grafarvogs við alla tillögugerð. Sjónum verði sérstaklega beint að þróunarreitum sem styrkt geta staðarhverfi og leitt til að Korpússkóli verði aftur opnaður. Afar áhugavert. Og Flokkur fólksins bara sammála þessari tillögu. Því að svona deilur og rifrildi íbúa eru ekki góð. En víðtæk mótmæli og óánægja eru með þær hugmyndir sem borgarstjóri hefur kynnt uppbyggingu í Grafarvogi. Það mátti sjá á íbúafundi sem hefur verið mikið ræddur í Rimaskóla 12. nóvember og annar eins fjöldi fólks hefur varla sést áður á fundi á þessu tagi. Okkur í Flokki fólksins finnst ótækt að fara sér fram með offorsi í svona máli. Taka þarf hugmyndir frá Grafarvogsbúum sjálfum og vinna út frá þeim en ekki öfugt. Þessi reiði og óánægja íbúa í Grafarvogi birtist vel í bréfi sem íbúar sendu á alla borgarfulltrúa og fulltrúa stjórnmálaflokka í Reykjavíkurkjördæmi norður. Íbúum finnst ráðist á sig úr mörgum áttum og framönda séu mikla breytingar á nærumhverfi sínu og búsenduforsendum. Og þó öðrum finnist það ekki, þá er þetta þeirra upplifun í bréfinu og að það sé verið að byggja á öllum grænum svæðum og þeir eru líka sárir vegna skorts á samráði við borgaryfirvöld og mest beinist reiðin að borgarstjóra.
og margar ásakanir koma fram í bréfinu og orðið stríð kemur oft fyrir. En ég veit ekki hvað satt og rétt í þessu, ég var nú heldur ekki á þessum fundi, en það sem alveg augljóst fyrir mig, eftir að hafa lesið þetta bréf, að það einhver mikil sárindi og reiði í gangi. Og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að leita sátta, tala við fólkið og koma með staðreyndir upp á borðið. Og það getur bara ekki verið gott að standa hér í miðjum alþingiskosningum og vera í deilum, svona miklum deilum við borgarbúa. Og þess vegna held ég sé bara ákveðin lausn fyrir borgarstjóra og meirihlutann að samþykkja þessa tillögu og skapa sátt í þessu máli. Takk fyrir. Þá hefur Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, þetta eru líflegar umræður og mig langaði að nefna bara einhverja punkta sem datt í hug meðan á umræðunum stóð. Í fyrsta lagi veitti því athygli að það var svona dálítið mikill menningarmunur á framsögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins af því að þegar borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir og Friðjón R. Friðjónsson hafði lokið máli sínu þá hugsaði með mér, já, þetta mörguleyti vel athugað, þetta eina vaxtamarka og þetta áreitum sem að einhvern tímann verður byggt á, þannig að þetta alls ekki vitlaust og en síðan hvað við allt annan og alvarlegri tón í ræðu borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur, en það svo sem velkunnugt og gamalkunnugt sá árásargjarni tónn og merkilegt að heyra það enn og aftur að það sé talin einhverju mikill ósómi í samfélagi þar sem að vantar húsnæði að byggja á besta stað í einhverjum albesta stað í borginni, nefnilega við Skerjafjörð. Það mjög furðulegt að heyra slíka ræðu. Og þannig að mín skoðun svo að þú veist, þetta fari bara til skoðunar, borgarstjóri hefur nefnt ákveðna vankanta á ákveðnum lóðum eða svæðum sem voru nefndar og það bara að skoða það kosti og galla og þannig að ég bara hlynntur því. Og svo verði ég líka að segja að ég var nú komið á seinni hluta þessa fundar upp í Grafavogi upp í Rimaskóla og var við stemninguna þar, en þar fannst mér vera blandað að minnst þremur málum saman, það að segja að þessar hugmyndur þéttingu byggðar í Grafavoginum sjálfum, hugmynd að koma með 4 akreina hraðbraut, svokallað Sundabraut þarna í gegn sem að sker þá ströndina og strandsvæð og Gufunes frá megin byggðinni og mig undrar ekki að fólki lítist illa á það, þeim sem að þar búa. Það væri kannski stærstu umhverfisröskunin og hefur langmest áhrif á, vil ég menna, í lífsgæði þeirra sem að þarna búa. Og það sérstakt af sumum þeim sem að kannski hér í þessum sal tala gegn þessari að mínu mati frekar hóværu þéttingu í Grafavoginum að þeim blöskar ekki þessi lagning 4 akreina hraðbrautar þarna í gegn. En svo var líka rætt auðvitað Keldnalandið og það var svona, það gerði það verkum að þetta fór svolítið svona í eitt pott svona tiltölulega ólíkir hlutir og þá nú sjálf ríkisstjórn Íslands undir forsæti Sjálfstæðisflokksins núna sem að stóða því að ákveða það að það yrði byggt þarna í Keldnalandinu. Ég minni bara það og ég ætla líka að minna það úr því ég komin til þá sálma að ég líka verð að segja eins og að
mér finnst smá auðmyggjulegt hjá sjálfstæðismönnum sem að stjórna þessu landi í 100 ár og flestum sveitarfélögum líka, að það sé allt borgarstjórninni Reykjavík að kenna. Verðbólga, allt henni að kenna. Og þetta er alveg furðulegur málflutningur og ég minni nú á það og fullyrði að ef að nágrannasveitarfélög sem er eiginlega öll undir stjórn sjálfstæðismanna hefðu byggt jafnmikið undanfarin 8 ár, hlutfallslega jafnmikið og hefur verið byggt í Reykjavík, þá væri húsnæðisvandinn, svokallaði, miklu mun minni. En það er svona, já, ok, ég ætla ekki að fara út í þá sálma, ég ætla bara að minna á það líka að það er ágætt líka að spyrja sig, til dæmis, það hefur verið nefnt hér að þessu upplagt að byggja í Geldinganesinu, en þá var ekkert að spyrja sjálfum sig, var ég til að búa þarna? Og ég held að það var kannski einhverja kosti en mjög marga ókosti, en ég tek eftir því að það er ekki nefnt hér í þessari ræðu og ég tók reynda líka eftir því að frumalendur Hildur Björnsdóttir og Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúar, að þau myndu svo sem ekki á nákvæmlega hvað það var sem að þeim ofbyður eða þó eitthvað í fyrirhuguðum uppbyggingar áformum í Grafarvoginum. Ég segi að mér finnst þetta tiltölulega, ég ætla ekki að fara að ræða aðferðafræði eða eitthvað svoleiðis, en mér finnst þetta svona tiltölulega hógvær uppbygging á svæðum þar sem að eru svona ekki mikið í gangi kannski og þannig að 400 íbúðir í jafn stóru svæði er alls ekki eitthvað róttækt og ég sé ekki alveg ástæðu til þess að nota mjög stór orðum það, orðum eins og stríð og árás. En ég ætlaði síðan að því ég held að þetta geti bara allt farið vel og minni á það að maður er manns gaman, það er gamalt og það er umfram meira stuð það sem að byggðin er svolítið þétt og það var gerð dálítið góð úttekt sem að alltaf verkfræðistofa gerði fyrir nokkrum misserum þar sem að var farið í nokkur hverfi og skoðað þéttleiki byggðarinnar. Og þá kemur kannski mjög óvart að þéttleikin er langmestur í gamla hluta borgarinnar í Vesturbænum, Skólavörðuholtinu, Norðumýri og í Heimum, Hlíðum og svo framvegis. Og það er svona alþjóðlegt viðmið að þéttleiki þurfi helst að vera milli 50 til 100 íbúðir hektara til þess að verslun og þjónusta dafni og til þess að almenningssamgöngur gangi. Og þetta er ekki einhver svona geðþótta hugdetta heldur og þetta er bara reynsluvísindi. Auðvitað þarf það ekki að vera þannig allstaðar en í heildina. Ég skil það alveg að þeir sem að kjósa að búa í Grafarvogi að þeir vilja ekki fá þétt blokkar í stór og mikil blokkar hverfi en það stendur heldur ekki til. Þeir sem hafa skoðað þær hugmyndir sem eru setta fram hljóta eiginlega komast að því þetta nú frekar svona hófstillt og alls ekki í slæmu samræmi við það sem að fyrir er. Og úr því ég var að tala þéttingu þá var nefnilega þéttingin ekki bara hagkvæmnisatriði heldur er stundum líka að tala félagslega þéttingu af því að í þéttum hverfum er félagslegur fjölbreytileiki miklu meiri. Já, það er einfaldlega aðeins meira stuð, þannig að það ætti nú að vera fagnaðarefni og ég vil nefna það að til dæmis á svæðum eins og við Seljaveg og Framnesveg, Ásvallagötu, Ljósvallagötu, Grettisgötu svæðið, þetta eru þéttustu svæði borgarinnar, þarna eru rúmlega 100 íbúðir hektara og þetta eru vinsælustu svæði borgarinnar, þarna vilja flestir búa og þannig að það er greinilega einhver ávinningur í því að búa í tiltölulega þéttu svæði. Og líka hitt að það er svona talastundum að þéttingin búið til ómanneskjulegt og leiðinleg hverfi en þessi ásókn í okkar þéttustu hverfi benda til hins gagnstæða. Og
Þannig að þetta þarf allt að skoða og ég auðvitað þarf að skoða þetta fram og tilbaka en einhvern tíma þarf líka að taka ákvörðun. Það er hægt að vera að hugsa hlutina endalaust og skoða aftur og aftur og aftur. Ég bara segi, mín skoðun svo að þetta sé tiltölulega hóværar uppbyggingar áform þarna í Grafarvoginum og það væri gaman að, nei, það var ekkert gaman að heyra skoðanir sjálfstæðismann á því, en ég læt þetta nægja og Grafarvogur er auðvitað frábær. Ég er alveg sannfærður það að hann er ennþá skemmtilegri og fjölbreyttari ef að þarna myndi bætast við 400 íbúðir á nokkrum árum víðs vegar hverfið. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og fyrst til þess er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er alveg merkilegt að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson skuli tala það að ég sé með árásartón í minni ræðu þegar ég er að fara yfir það hvernig borgaryfirvöld hafa síðustu kjörtímabil vaðið yfir borgarbúa með ofurþéttingu og vegið að þeirra nærumhverfi og verið í litlu samráði varðandi þá uppbyggingu. Það var líka kvartað undan því varðandi Grafarvogsbúa þegar þeir fóru að gera athugasemdir varðandi fyrirhuguð áformu þéttingu þar að þetta væru örfáir með læti. En svo reyndist nú ekki vera vegna þess að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi satt sama fund og ég í Grafarvoginum, í Rimaskóla, þar sem voru hátt í 600 manns sem að mótmæltu þessari fyrirhuguðu þéttingu sem er á að verða þar. Hjálmar Sveinsson talar að það sé ásókn í þéttustu svæðin og nefnir þar Ljósvallagötu, Ásvallagötu og vestasta hlutann í Vesturbænum. Telur borgarfulltrúinn þá ástæðu til þess að þétta Vesturbæinn enn meira? Er ekki komið nóg þar? Er hverfið ekki orðið fullbyggt? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Það eru þéttingaráform eða þétting í gangi þarna niður við sjó í Vesturbænum og ég held að það muni gera þetta það svæði Vesturbæjarins sem var áður mjög auðnarlegt miklu mun skemmtilegra og ég spá því að það verði mjög eftirsótt og vinsælt að búa þarna. Vesturbærin verður bara skemmtilegri, fleiri kaffihús, fleiri veitingahús, meira stuð og varðandi árásir ekki árásir, ég bara bendi á það að þessi meirihluti sem að heldur áfram með þéttingarstefnu fyrri ára hefur bara gengið býsna vel í skoðanakönnunum og kosningum. Hið sama verður ekki sagt Sjálfstæðisflokkinn. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég minni borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson á það, ef hann er búinn að gleyma því, að Samfylkingin misti meirihlutann hér í tvígang. Þannig að ekki var verið að hampa þeirri þéttingarstefnu sem hún hefur staðið fyrir, þvert á móti. Varðandi það að þetta verði miklu skemmtilegra hverfi þarna vestast í Vesturbænum að allri þessari ofurþéttingu sem þar er komin og er fyrirhuguð í ofanálag, þá tek ég ekki undir það og íbúarnir taka heldur ekki undir það. Hann fylgist greinilega ekki með borgarfulltrúinn með umræðum á hverfissíðum eða umræðu í hverfinu. Ég get ekki séð að það veri skemmtilegt hverfi, þarna er gatnakerfið allt sprungið. Það er ekki gert ráð fyrir neinum innviðum varðandi skóla eða leikskóla. Foreldrar þurfa að fara með börnin sín borgin á enda til þess að koma börnin sínum í leikskólavist og við sjáum ekki fyrir endan á því að það verði hægt að leysa þessi innviðamál þar á næstu árum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ég held að ákvörð þetta viðhorf sem borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lætur í ljósi hér og nú sé einmitt kristalskýr ástæða fyrir illu gengi Sjálfstæðisflokksins í borginni. Forseti leyfir ekki stuttar athugasemdir undir þessu og næstu til þess að veita andsvar. Það eru 3 hér til þess að veita andsvar.
Það eru engar sakir bornar hér á borgarfulltrúa. Það eru engar sakir bornar á borgarfulltrúa. Borgarfulltrúa. Nei, ekki borgarfulltrúa, heldur borgarstjórnarflokk, sem er ólíkt. En næstu til þess að veita ansvar Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi. Ágæti forseti, mig langar til þess að byrja á því að benda ágætum borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni á það að Sjálfstæðisflokkurinn fékk meiri stuðning en Samfylkingin í síðustu kosningum og þar síðustu kosningum í til borgarstjórnar Reykjavíkur. Þannig að það nú þannig að fleiri borgarbúar velja Sjálfstæðisflokkinn heldur en Samfylkinguna. Óháð því hvort að þeim tækist að gabba með sér miðjuflokka í áframhaldandi meirihluta. En mig langar til þess að benda borgarfulltrúanum á að í hans ræðu kom einmitt fram ákveðnir fordómar gagnvart úthverfunum þegar hann sagði að hann skildi ekki hvernig nokkur maður myndi vilja búa í Geldinganesi. Vegna þess að það er fólk sem hefur ekki sömu skoðun og hann og hefur ekki sömu lífssýn og hann og vill búa í öðru umhverfi heldur en hann. Þannig að ég vil bara benda borgarfulltrúanum á að það er gott að fagna fjölbreytileikanum í öllum skoðunum og lífsviðhorfum. Þá vil Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara ansvari Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég bendi borgarfulltrúanum á sem ég oft talaði hér áður í borgarstjórn að í 1200 ár hefur enginn viljað búa í Geldinganesi meðan hefur búið á ótrúlegustu stöðum á Íslandi fyrir norðan, vestan og austan. Maður trúir ekki einhver hafi viljað búa í Héðinsfirði og í Fjörðum, Jökuldalsheiði og svo framvegis. Einhver hluta vegna, ég veit ekki, nei, ekki Geldinganes, nei takk. Þess vegna skil ég ekki en áhuga á Geldinganesi. En að tala að gabba einhver aðra flokka, þetta eru bara flottir flokkar, flott fólk, Píratar, Viðreisn, engir asnar, láta ekki draga sig. Þau eru bara fattað hvernig straumurinn liggur í öllum borgum umhverfis okkur. Þétta byggðina, efla vistvænar samgöngur. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari og veitir ansvari öðru sinni Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, mér langaði líka til þess að árétta að í ræðu minni sem að borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson vék að hann skildi ekki athugasemdir okkar við varðandi uppbyggingu í Grafarvogi, að það er bara vegna óánægju íbúa. Vegna þess að íbúarnir vilja ekki til dæmis fá þessa þéttu byggð og bílastæðahús á Sóleyjartúni sem að ég vona og ég trúi að hægt sé við. En það hlýtur, það er það sem við erum að vísa til. Íbúarnir vilja ekki fá byggð og blokkir sem að byrgja útsýni og taka græn svæði. Við erum bara að endurspegla það. Þá hefur Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar ansvari Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég vil ítreka það sem ég sagði áðan. Mér fannst margvöldið skynsamlegur tónn sem að kom fram í máli Hildar Björnsdóttur og Friðjóns R. Friðjónssonar, borgarfulltrúa. En varðandi Sóleyjarreman, þá er þessi búið að taka út þetta bílastæðahús, borgarstjóri þekkja það betur og það er hæpið að tala blokkir. Þetta eru frekar nett mænishús eins og var byggt á Íslandi lengi vel. Þannig að mér finnst að fara ágætlega en bara, þú veist, ég veit ekki, ég skil ekki alveg mótstöðuna hér inn í borgarstjórnarsal og svo vil ég líka benda borgarfulltrúanum á. Það gæti gerst á einhverjum hverfum eða stöðum sem að þeir vilja byggja. Þar rísi upp nágrannar og vil ekki fá neina byggð þar heldur. Það gæti alveg gerst, sko. Þannig að þetta er svona ákveðið álitamál. Hvernig bregstu við? Næstu til þess að veita ansvar við ræðu Hjálmar Sveinssonar, borgarfulltrúa, Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson fór nú víðan völl og alveg gaman að því. Hann talaði mikið þéttinguna hér í
miðborgin og allt það, en það er nú, verður nú að segjast eins og að það er mjög lárétt þétting, lárétt hús þar, eða lághús, sko ekki lárétt, en byggð allavega, en þetta er hérna, eins og maður segir, þessi nýju staðir, eins og Höfðin til dæmis, sem verður með mjög háhús, hlupið 6-8 hæðir og mjög þétt. Og þetta er nú ekki talið mjög heppileg erlendis að byggja svona þétt og það sem eru kannski einhverja svona lestir eða eitthvað því líkt þar á milli og kallað ýmsum orðum, fyrir utan það að hér á norðurhveli, skulum við segja, á þessu breiddagrá sem við búum, þar nýtur sólar illa allt árið. Það má segja að það séu 3-4 mánuðir sem að kannski sólin bara skín ekki á neðri hæðir, eins og við vitum til að er í Hlíðarfæti. Og þetta er mikið galli. Í Noregi er til dæmis lög það að sól eigi að ná til allra í Norður-Noregi og í öll húsnæði og hérna, ég ætla að spyrja það þessu. Hvað heldur þú með þetta, með þessa þéttu byggð á 6-8 hæðir? Hvernig henni muni verða? Já, þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Við beinum ekki spurningu til borgarfulltrúi með þú eða þér. Hins vegar borgarfulltrúinn og svo framvegis. Og til þess að svara ansvari er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi tilbúinn. Já, úr því ég spurður skoðun, þá er það mín skoðun og ég er sannfærður það að því að ég er í skipulagsráði og skoða skipulagsuppdrætti af hérna Ártúnshöfðasvæðinu. Ég held að þetta verði geggjasvæði, þetta verði mjög þétt, en þetta verður líka geggjasvæði. Ég er sannfærður það og ég held að verði eftirsótt svæði. Þetta er líka næst við Sævarhöfðann, Elliðaárnar og Sundin og sjóinn, geysilega flott útsýni. Þannig að það verður mjög vinsælt og hvað var það sólina að þá, sko, ég veit ekki hvað, þú veist, hvernig mann ætla að byggja Dýrafirði þar sem að sólin sést ekki, en hér sést hún allt árið og hérna við erum með sérstaka nýja reglugerð birtuskilyrði í íbúðum og það er í aðalskipulaginu 2040. Þannig ég held að það muni nú alveg gera gagn til þess að birtuskilyrði og lífsskilyrði í nýjum íbúðum verði betri. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og er andsvörin lokið. Og forseti gerir stutt hlé á fundi borgarstjórnar og mælist til þess að borgarfulltrúar verði komnir aftur inn í sal 25 mínútur yfir 2.
þá fundið framhaldið og við erum enn á öðrum lið og útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins 2000 íbúða bráðabirgðaaðgerðir á húsnæðismarkaði. Og til máls tekur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Þessi tillaga sem við mælum hér fyrir mjög þörf. Eins og allir vita, við sjáum það bara í kosningabaráttunni sem stendur núna yfir vegna alþingiskosninga, þá eru húsnæðismálin mjög ofarlega á baugi og eðlilegt því að þetta sé rætt. En það einmitt í þessum málaflokki það sem kemur svo vel fram munurinn á vinstri og hægri. Annars vegar miðstýring og haftahyggja sem vinstri flokkarnir, Samfylkingin, Framsóknarflokkur, Píratar og Viðreisn standa dyggilega fyrir. Og hins vegar málflutningur okkar sjálfstæðismanna sem borgarstjóri var svo vinsælur að kalla málfundæfingar. Hann nota mjög oft þetta orð ef það eitthvað þráttur að við færum fullkomin rök fyrir mál okkar og höfum verið með þennan málflutning allt kjörtímabilið. Ef hann kann ekki við það eða felst í þessu einhver vottur af gagnrýni á hans störf, þá kýs hann auðvitað að kalla slíkt málfundaræfingu. Og við frábiðjum okkur auðvitað það því að borgarstjórn málstofa og hér þurfa að eiga sér stað skoðanaskipti af hreinskilni og hispursleysi og það tel ég að sé svo sannarlega. En við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum núna allt kjörtímabilið og í lengri tíma reyndar tala fyrir því að í stað miðstýringar þá séu markaðslausnir nýttar til þess að leysa hinn mikla húsnæðisskort sem ríkir í Reykjavík. Vandamál í stórum dráttum það að vegna mjög mikillar hækkunar á húsnæðisverði þá hefur margt fólk ekki efni á því að eignast eigin íbúð þótt að helst vildi. Þess í stað neyðist það til að leigja á afarkjörum eða búa í foreldrahúsum lengur en góðu hófi gegnir. Og markmið okkar sjálfstæðismanna þetta bæði það að gefa venjulegu fólki kost á að eignast íbúð, ekki bara ungu fólki. Það margt fólk sem lendir í því á ævinni, jafnvel bara á miðjum aldri, að missa sitt húsnæði, þurfa að koma til sér fótunum á nýju og vill þá geta keypt sér íbúð en á mjög erfitt með það í Reykjavík nútímans. Fólk á meðallaunum á erfitt með það, hvað þá efnaminna fólk. Og aukið framboð á húsnæði, það auðvitað líka til þess að hjálpa fólki sem vill vera á leigumarkaði. Það eru margir sem vilja vera á leigumarkaði og ekkert að því. Og auðvitað helst húsnæðisverð, það bein tenging á milli húsnæðisverðs og verðs á leigumarkaði. Það vita allir. Og samspil framboðs og eftirspurnar þetta grundvallar lögmálum hagfræðinnar sem ég held að við getum ekki afneitað. Ef spurn eftir húsnæði meiri en sem nemur framboðinu, þá hækkar auðvitað verðið. Og það segir sína sögu að á bara undanförnum 5 árum hefur vísitala húsnæðisverðs hækkað rúmlega 70% í landinu. Og þá hafa hækkanirnar örugglega verið meira á höfuðborgarsvæðinu. Þetta ber vitni ákveðna öfurþróun á húsnæðismarkaði gagnvart öllum þeim sem þurfa að kaupa sér íbúð, ekki síst unga fólkið. Og ég held að sé erfitt að halda fram hér í sölum borgarstjórnar að þetta sé einhver tilviljun vegna þess að húsnæðismarkaðurinn sá markaður sem stjórnmálamenn stýra einna helst. Sveitarfélögin ráða framboðinu, ýmsar ákvarðanir síðan teknar á vettvangi Alþingis varðandi fjármögnun húsnæðis og fleira, en hjá okkur þetta fyrst og fremst framboðsvandi.
Samfylkingin hefur verið mjög valdamikil hér í borgarstjórn á undanförnum áratugum og hún hefur öðrum flokkum fremur mótað húsnæðisstefnuna sem síðustu ár hefur verið studd dyggilega af Framsóknarflokknum, Pírötum og Viðreisn. Hækkanir á húsnæðisverði voru fyrst knúðar fram með lóðuppboði, síðan lóðaskort stefnu, auknu flækjustu í stjórnsýslunni, hækkun gjalda og álagningu nýrra gjalda, til dæmis innviðagjalda. Uppbygging nýrra íbúða takmarkast að ómiklu leyti við dýr og þröng þéttingasvæði. Íbúðir á þessum þéttingasvæðum eru dýrar og varla færi fólks með meðaltekjur, hvað þá efnalítils fólks. Er einhver annar kostur? Já, svo sannarlega. Og þar getum við litið til fortíðarinnar og lært af henni. Ódýrum byggingalóðum var úthlutað millilega laust til einstaklinga og samtaka þeirra í stórum stíl á valdatíma Sjálfstæðisflokksins 1982 til 1994. Þá var algengt að lóðaverð, gatnagerðargjaldið, næmi 4% af byggingakostnaði nýrrar íbúðar. Mér skilst að þetta sé milli 20 og 25% núna, þetta hlutfall samtökum iðnaðarins. Með þessari stefnu Sjálfstæðisflokksins var 20.000 borgarbúa gert kleift að eignast húsnæði, enda var það beinlínis markmiðið. Markmiðið var að koma til móts við óskir fólksins sem vildi flest, ekki allt en flest, búa í eigin húsnæði. Með miklu og stöðugu framboði á ódýrum lóðum var eftirspurninni fullnægt. Allsíða var að fólk fjárfesti í sinni fyrstu íbúðum tvítugt, gjarnan á meðan það var í framhaldsskóla eða háskóla. Það þarf að skapa aftur það ástand að auðvelt sé fyrir sem flesta að eignast eigið húsnæði. Þegar maður útskýrir þetta fyrir ungu fólki tvítugt sem vill auðvitað komast í eigin húsnæði, þá á erfitt með að trúa því að þetta hafi verið svona, en svona var þetta nú samt. Þannig að húsnæðisskorturinn í eðli sínu framboðsvandi sem verður ekki leystur með miðstýringu vinstriflokkana, heldur með stórauknu lóðaframboði. Og allt þetta kjörtímabil og rauninni lengur höfum við reynt að útskýra þetta fyrir vinstri meirihlutanum sem hér og hefur verið, en því miður tala fyrir daufum eyrum. En við vitum að það er hægt að úthluta 1000 lóða í Úlfarsárdal, Keldnalandi og Kjalarnesi með skömmum fyrirvara. Einnig þarf að hefja undirbúning að íbúðabyggð í Geldinganesi. Við Sjálfstæðismenn höfum hvað eftir annað lagt til að lóðaframboð verði í stóraukið í Reykjavík, en tillögunum ekki verið vel tekið. Til dæmis hefur tillögum okkar að hefja undirbúning að íbúðabyggð í Geldinganesi verið tvívegis hafnað eða felldar á kjörtímabilinu af vinstri meirihlutanum. Og þar í þeim umræðum þau mál hefur komið fram að afstaða meirihlutans er svo að ekki megi bjóða og margar lóðir til sölu í borginni á sama tíma til þess að halda lóðaverðin uppi, tryggja hámarksafrakstur af fyrirhugaðri lóðasölu í Keldnalandi vegna borgarlínunnar. Slíkt viðhorf afhjúpar auðvitað miðstýringaráróti vinstriflokkana og andstöðu þeirra við að eðlilegar markaðslausnir séu nýttar til að tryggja ungu fólki ódýrt húsnæði. Og þegar við fluttum tillögu okkur Geldinganes, þá var henni í mars, og þegar við höfum flutt tillögur Geldinganes síðasta þessu ári, þá höfum við annars verið sagt að þetta sé svo langt inn í framtíðinni að þetta sé ekki nærri okkur. En það má benda á það að það hefur verið rakið á þessu fundi að það tekur mjög mörg ár fyrir þennan meirihluta að koma þeim hverfum í byggingu sem allir eru sammála að eigi að byggja, eins og til dæmis Keldnalandið. Þetta virðist alltaf vera bara eitthvað eilíða verkefni hér því miður og þá vísa ég enn og aftur til fortíðarinnar til að sýna að það er hægt að standa öðruvísi verki. Í borgarstjórnarkosningum 1982 þá var beinlínis kosið það hvort ætti að byggja á svæðinu í Grafavogi, þá var Grafavogurinn óbyggður eða í kringum Rauðavatn sem reyndar var síðan byggt á síðar og það var beinlínis kosið með þessum kosningum, niðurstöðum var svo að Sjálfstæðisflokkurinn vann kosningarnar og ákvaði að byggja í Grafavogi. Það kosningaloforð flokksins var svolítið bratt því að ríkið átti mestallt landið sem átti að byggja á, þannig að það var ekki fyrir en eftir kosningar sumarið 82 sem að fara í samningaviðræður við ríkið og landið keypt, síðan var farið að skipuleggja, fyrstu lóðunum úthlutað á árinu 1983 og fyrstu íbúarnir fluttu inn í maí 1984, 2 árum eftir umræddar kosningar. Þannig að við sjáum, ef vilji fyrir hendi, þá er þetta skipuleggja land fljótt og vel og breyta því í velheppnað hverfi á einungis
og flytja inn í íbúðir á einungis 2 árum. Nú, þá eins og hér hefur rakið, þá lögðum við einnig til í mars að það hafist handa við skipulagningu í Hall- og Hamrahlíðarlöndum í Úlfarsárdal. Tillögunni var vísað til átakshóp húsnæðisuppbygging í borginni, en borgarstjóri tók þá sérstaklega fram að málið yrði ekki haft inn einu forgangi þeirri vinnu. Langar mig til að spyrja borgarstjóra núna, því að hann hefur umsjón með hópnum, hvort að hvar þetta mál sé þar og af hverju í ósköpunum, fyrst við þurfum íbúðir strax, af hverju í ósköpunum hann kaus að segja að málið yrði ekki inn einu forgangi. Er það ennþá þannig að málið sé ekki í neinu forgangi? Lóðarskoststefna vinstri meirihlutans á mestan þátt í að viðhalda þeim vítahring sem umlykur húsnæðismálin. Sjálfstæðisflokkurinn ætlar sér að rjúfa þennan vítahring með því að hverfa frá skortstefnunni og tryggja nægt framboð lóða í borginni. Þá er Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarbúar. Það er svo sannarlega þörf á bráðaaðgerðum á húsnæðismarkaði. 2000 íbúðir strax er gott markmið, en það er ekki nóg út af fyrir sig að þá að létta byrðum af þeim sem eru að sligast undan óbærilegum húsnæðiskostnaði, sem eru ófá og fjölga stöðugt og eru biðlistar hjá félagsbústöðum til merkis það. Það þarf að hækka til muna hlutfall samfélagslegar og hagnaðardrifunar uppbyggingar. Það þarf líka að taka á þeim sem að sitja á lóðum á þess að hefja neina framkvæmdir og Reykjavík getur þar að ekki tekið fastar á skammtímanlegu íbúðarhúsnæðis fyrir ferðamenn. Það þarf líka að styrkja réttindi leigjenda sem er þó vissulega meira á sviði löggjafans. Það þarf að sporna við þeim markaðsöflum sem eiga stóran þátt í því að þrýsta húsnæðiskostnaði fyrir það sem venjulegt fólk ræður vel við. Húsnæðismarkaðurinn er farin að vera illa þjáður af því að fjárfestingafélag og svokallaðir fagfjárfestar eru farin að ráða þar lögum og lofum á kostnað venjulegs fólks sem er einfaldlega í leitað íbúðarhúsnæði fyrir sig sjálft eða fyrir sig og fjölskyldu sína. Í núverandi ástandi geta fjársterkir fasteigna stórkaupendur einfaldlega velt okurkostnaði yfir á leigjendur sem fyrir vikið festast í kostnaðagildru og eiga fyrir vikið enn minni vonum að fá tækifæri til að eignast eigið húsnæði. Þó þeir hafi þó í mörgum tilfellum staðið að því að gera sínum leigusölum kleift að eignast íbúðina sem þeir hafa árum saman greitt okurleigu fyrir. Opinberir aðilar þurfa að stíga miklu fastar inn í þessa stöðu og það hefur verið ítrekað kallað eftir því. Varðandi atriði í tillögunni sem varða Grafarvog þá er nýlegur íbúafundur þar vísbending hver afstaða íbúðana er, en líka mjög sterk vísbending það hvað liggur að baki vantraust til stjórnmálana. Mín tilfinningin er að það hafi þó ekki heyrst allar raddir Grafarvogsbúa, enda voru engin af þeim sem ég þekki og búa í Grafarvogi hvorki meðvituð fundin né stödd á honum. En ég er mjög spennt að sjá hvað kæmi út úr því ef að það væri gerð fælu könnun á viðþörfum Grafarvogsbúa til uppbyggingar hugmynda á svæðinu. Því það er mjög mikilvægt að þessi teki mark á röddum almennings í málum sem þá varða og lífsgæði þeirra með svo afgerandi hætti. Þar sem áætlun og tillögur uppbyggingarreiti í Grafarvogi eru aðeins á tillögustigi, á samráðsstigi, þá hefur það greinilega mjög illa komist til skila til íbúana. Það þarf að standa að íbúasamráða miklu meiri nærgætni og það er lykilatriði að taka síðan sjáanlega mark á þeim ábendingum og áhyggjum sem koma frá borgarbúum eftir slíkt samráð, þegar það er verið að bjóða til slíks yfir höfuð. Þetta áreinar ekkert aðeins við ákvarðanir borgarinnar, þetta á við allt svokallað samráð í íslensku stjórnkerfi. Það er aldeilis ekki saman hvort er að ræða Jón eða Séra Jón eða fjárfestingasamstæðuna Jón HF. Það er slæmt megin á lýðræðissamfélagi. Við sósíalistar tökum undir það sjónarmið að fleiri svæði eins og til dæmis Kjalarnes séu sett á skipulag. Við viljum gjarnan sjá það. Við viljum gjarnan sjá 2000 íbúðir byggðar í Snatri árið 2025, en það að vera gert á þann hátt að það nýttist til þess að koma húsnæðiskostnað á viðráðanlegt stig fyrir venjulegt fólk. Og þá þarf meira til heldur en bara að byggja. Það þarf að vera gert ráð fyrir mun hærra hlutfalli uppbyggingar á samfélagslegum og óhagnaðardrifnum forsendum heldur en þá hlutfall sem notast við sem viðmið núna. Því það þarf að tryggja að íbúðarbyggingin nýtist til þess að veita venjulegu fólki húsaskjól og þau sjálfsögðu lífsgæði að þurfa ekki að neita sér eða börnum sínum nauðsynjar eða gæðastundir vegna þess að ekkert kemst fyrir í útgjaldalið heimilisins annað en húsaleiga. Takk.
Þá Andrea Helgadóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ég eru margt sammála borgarfulltrúanum og vil þó benda á það að því að það hafi heyrt rétt að tala örhlutfall, íbúða og félagslegum forsendum, en þetta örhlutfall hefur verið mestu byggingarárin, 35% af öllu byggðu. Þá ég að tala íbúðir sem langtímalegu íbúðir sem Bjarg hefur byggt, sem að Félagsstofnun stúdenta hefur byggt, sem Búseti hefur byggt. Þannig að ég myndi tæplega kallað örhlutfall, þvert á móti það mjög hátt hlutfall miðað við það sem hefur verið í marga áratugi. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Andrea Helgadóttir borgarfulltrúi. Ég vildi bara gjarnan þakka þér fyrir andsvari, segi Hjörtur. Ég myndi, Hjálmar segi, ég myndi vera til í að sjá þessar tölur því til staðfestingar. Þakka þér fyrir það. Þá hefur Andrea Helgadóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvara. Vil ég minna borgarfulltrúa á að ávarpa forseta í upphafi ræðu sinnar og þá veitir andsvaraðurinn sinni Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Takk forseti, en ég ætlaði bara að segja að það mjög auðvelt að finna þessar tölur, þetta í húsnæðisáætluninni og þetta í mjög mörgum skipulags áætlunum. Það mjög auðvelt að finna þessar tölur, þetta ekki heilaspunni, áráður eða tilbúningur, þetta staðreynd. Þá andsvörum lokið. Næstu til þess að taka til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú þá að reyna að klára ræðu mína hérna frá því áðan. Ég var þar kominn að því að við vorum að ræða Úlfarsárdalinn og tillögur uppbyggingu þar sem eru ágætar, en ég var að rifja það upp að forgangsröðun í skólamálum eiginlega knýr okkur til þess að bíða aðeins með þau svæði sem lögð eru til þarna vegna þess að fjárfestingargeta borgarinnar ekki meiri eins og við getum verið að byggja. Við erum núna að byggja Vogaskólann, það næsta stóra verkefnið okkar fyrir þá byggð sem þar að rísa og síðan Höfðinn mun nýta sér Vogaskólann líka, en það líka fyrirliggjandi fjárfestingarþörf í Laugardalnum, þar hefur fólki fjölgað á börnum, þannig að en það sjálfsagt mál að skoða þessar tillögur og undirbúa það. Og varðandi Kjalarnesið, þar voru, ég myndi á það að við vorum að setja lóðir í sölu og það verður gaman að sjá eftirspurnina. Ég held hún sé þó nokkur. Þessar lóðir seljast yfirleitt hratt og þá hægt að eiga síðan samtal við Veitur lagnavinnu vegna byggðar fyrir ofan Brautarholtsveginn sem að borgarfulltrúi Friðjónsson nefndi og setja undir íbúðabyggð þar. Þar eru tilbúnar skipulagstillögur. En forseti, kæra borgarstjórn, ef við erum sammála það að það sé bráðavandi í húsnæðismálum, þá held ég að ættum að hjálpast að frekar en að deila tillögur sem að raunverulega skila okkur lóðum hratt og skila okkur lóðum þar sem að innviðir eru til staðar, að því þar getur hraðast gengið að byggja upp. Í úthverfum borgarinnar eru lóðir sem að má sækja og byggja á. Þar einfaldara að byggja. Það gatnakerfi og lagnakerfi til staðar, alla jafna gott rými til athafna, en það ekki sami þéttleiki og víða annar staðar í borginni, svona vestar í borginni. Og ég hvet bara kjörna fulltrúa til þess að kynna sér vel tillögurnar í Grafarvogi sem eru hófstilltar. Ég tek það til mín og við að kynna þær vel fyrir íbúum í Grafarvogi, halda réttum upplýsingum til haga og minni á að samtalinu við íbúa ekki lokið og vinnunni ekki lokið. Þess vegna ekki hægt að samþykkja þessa tillögu eins og hún vegna þess að hún felur í sér það sem kallað með leyfi forseta þétting byggðar í Grafarvogi
að því sé vísað aftur til átakshóps í húsnæðismálum og honum gert að draga úr byggingamagni. Í fyrsta lagi fellst ég ekki á það að það sé einhver sérstök þétting í skilningu þess hugtaks að byggja lágreista byggð fyrir kannski 1000 manns í 18.000 manna byggð í Grafarvogi. Í öðru lagi hef ég gert grein fyrir því að tillögurnar eru þarna í átakshópnum nú þegar og þá markleysa að vísa þeim þangað. Og svo í þriðja lagi þá vona ég innilega að þessi tillaga sjálfstæðismanna sé ekki bara einhver sýndarmennska. Hún kölluð bráðaaðgerðir, en við sjáum það bara á yfirferðinni hjá borgarfulltrúanum Friðjóni Friðjónsinni að þarna eru aðallega svæði sem mun taka dálítinn tíma að fara í, ólíkt því sem að við erum að gera í meirihlutanum og forgangsverkefni átakshópsins sem að mun skila lóðum hraðar, en það þýðir þó ekki það að það sé ekki rétt að skoða þessar tillögur. Þannig að það er bara mikilvægt gagnvart íbúum að kalla þetta réttu nafni. Ég vil bara fagna þessu framtaki og legg til að tillögurnar verði vísað til borgarráðs, til úrvinnslu og þetta verði skoðað síðan í átakshópnum. En væntingarnar verða að vera réttar og ég trúi ekki öðru en að flokkurinn sem ber fram þessa tillögu hafi raunverulegan áhuga á því að ná árangri í því að hraða húsnæðisuppbyggingu. Ég skynja það þannig, en samtalið út í borgina, það verður að byggjast á gagnsæi og heiðarleika og skilninga á því hvaða áskoranir eru við stöndum frammi fyrir. Það er ekki gott að lofa upp í ermina á okkur og segja, heyrðu, við byggjum þetta hverfi þarna, en vita það að við munum ekki geta fylgt því eftir með grunnskóla og leikskólum og öllu því sem fylgir. Þannig að höfum væntingarnar bara rétt stiltar og reynum að vinna þetta sameiginlega. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu hans og það er Kolbrún Áslaug Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar bara að spyrja borgarstjórar einnar spurningar sem mér finnst gjörsamlega knýjandi. Af hverju voru grunntillögur að uppbyggingu í Grafarvogi ekki unnar með íbúum sjálfum? Af hverju var farið með svo mótaðar tillögur sem þó ber vitni og hafa sýnt að búið að ákveða staðsetningar og svona, já, hæð, húsa og fleira. Af hverju var farið með það inn í hverfi til kynningar án þess að hafa fengið samtal og samráð og samvinnu við íbúa í Grafarvogi. Ég spyr bara vegna þess að það er búið svo mikið tal samráð og samvinnu, en þarna gengið of langt og farið með allt of mikið svona tilbúið eða allavega búið að staðsetja á viðkvæma staði, græn svæði, án nokkur samtals við íbúa í Grafarvogi og það er ástæðan fyrir að þar er mikil reiði núna. Þá hefur Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, málið var unnið þannig að það var fyrst farið og rýnt hvað væri hægt að gera og strax strikað út það sem var ljóst að yrði mjög umdeilt. Síðan eru frumtillögur bornar undir íbúa og reynt að gera þar úr garði þannig að það gefið sem besta mynd af því sem að hugsanlega gæti orðið. Ég upplifði það að íbúum hafi þótt þetta vera lengra komið vegna þess að upplýsingarnar sem voru sýndar voru svo nákvæmar. Hæð húsanna og hugsanleg gerð þeirra. Þannig að fólk hafi fengið einhvern veginn tilfinninguna að væri miklu lengra komið en það var. Við erum ekki ennþá búin að ljúka gerð deiliskipulagstillagna þessa einstöku reiti. Þetta er ennþá í þessum fasa og þannig að við fórum sérstaklega að snemma á stað í þetta samtal við íbúa og gáfum þeim færi á því að eiga samtal við arkitektateymin sem voru að hanna þetta og komu athugasemdum og núna erum við einfallega bara að vinna úr þeim áður en við förum með þetta í samþykktarferli. Þá
Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, við höfum vissulega eftir að sjá hvernig þessi mál þróast og þetta vonum við öll að þetta endar ekki í stríði. En það hefði verið lag að fara einfallega með að mestu bara autt blað og spurja fólkið hvar sjáið þið fyrir ykkur að væri hægt að byggja upp í Grafarvogi án þess að það snerti illa einhvern. Og bara leyfa fólkinu fyrst að tala og síðan að setjast niður með arkitektateymum og þróa hugmyndir íbúanna sjálfra. Þá hefur Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari borgarstjóri. Forseti, það fullkomlega eðlilegt að borgin setji fram sínar hugmyndir. Við vitum það alveg að fæstir vilja að fá byggð nálægt sér. Það bara þetta gamla, með leyfi forseta, not in my backyard, hugarfar. Ég heyri það hins vegar frá Grafarvogsbúum að þau vilja mörg að það sé byggt í Grafarvogi. Ég bara hef átt slík samtöl, fólk sem býr í stórum húsum og vill flytja eitthvað minna en alls ekki flytja úr Grafarvogi. Þannig að við hleyptum íbúum að þessu borði inn í samtalið fyrr en áður og það var einfaldlega vegna þess að við vitum að Grafarvogurinn sérstakt hverfi með sérstökum staðaranda og hverfisbrag. Markmið okkar að vernda þann hverfisbrag og byggja í samræmi við það sem fyrir og ég bara fulla trú á því að þegar þessar tillögur líta dagsins ljós tilbúnar að þá sjá íbúar að hér ekki verið að fara offari og hér ekkert stríð í gangi eins og sumir kjörnir fulltrúar hafa vilja halda fram. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá það Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi sem tekur næstu til máls. Forseti, það var margt áhugavert sem kom fram í ræðu borgarstjóra nú rétt í þessu og það var eiginlega svolítið sérstakt hvernig hann talaði að fjárfestingageta borgarinnar væri bara með þeim hætti að það væri ekki hægt að ráðast í skólabyggingar upp í Úlfarsárdal og meiri uppbyggingu kannski upp á Kjalarnesi. Því að röksemdin fyrir þessari miklu þéttingu í grónum hverfum og vísaði síðan til þess að það væri verið að byggja Vogaskóla og það þyrfti að byggja niður í Laugardal og það þyrfti að gera hitt og þetta. Röksemdin hefur alltaf verið að fyrir séð þannig innviðir að það væri svo ódýrt að þétta, að það væri allt of dýrt að brjóta nýtt land. Þess vegna þyrftum við að einblína á þéttinguna. Sem betur fer, og þetta var ræða borgarstjóra var ágætlega hófsöm og það munur á þessum borgarstjóra og fyrri borgarstjóra í því. En þegar hann segir að þessi svæði sem við vísuðum til taki svolítinn tíma, en þau eru þó á aðalskipulagi sem ekki hægt að segja öll þau svæði og alla þá reiti sem eru í Grafarvogshugmyndum borgarstjóra. Þar þarf að fara breyta aðalskipulagi í sumum tilvikum, ekki öllum, en í sumum tilvikum. Þar þarf að fara í gegnum allan þennan feril. Þannig að við bendum miklu frekar á að þar sem að íbúabyggð þegar skilgreind inn í aðalskipulagi, þar sem að skipulagsvinna komið í ferli, þar á að vera auðveldara að einhenda sér í það að vinna hlutina hratt. Frekar heldur en að festa sig
í gömlum ákvörðunum. Það má vera að einmitt það sé gott og það er jákvætt að við byggjum upp fyrir eldri borgara eins og borgarstjóri hefur komið inn á og eins og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir tók undir upp í við Leirtjörn. Það er jákvætt því að það losar aðrar íbúðir. Og það má vera að það væri skynsamlegt að byggja þannig víðar. Guð veit að ég hef talað fyrir lífsgæðakjörnum og þannig uppbyggingu hér í þessum sal núna í 2 ár. En það sem að byggingaraðilar benda á og sést hérna á þessari ágætu glæru sem ég er með og samtöku iðnaðarins benda á að það er ekki byggingatíminn sem er vandamálið. Það eru þættirnir sem að heyra undir borgina sem að taka langan tíma. Það er bent á byggingahæfar lóðir og þær séu svo og svo margar hérna í borginni. En þessar svokölluðu byggingahæfar lóðir eru stundum þannig að þá eftir að hreinsa þær, þá eftir að rífa byggingar eða strúktúra sem eru þar fyrir og koma þeim í það form til þess að hægt sé að vinna á þeim. Þannig að það sem að við höfum bent á í þessari tillögu og það er von og við vonum auðvitað að borgarráð taki þessum hugmyndum opnum örmum og einmitt setji fókusin á það að vinna það sem hægt að vinna. Við erum ekki bundin því að segja að það verður að fara í 70 hektarana upp á Kjalarnesi fyrst. Alls ekki. Við viljum bara að það sé farið af stað af meiri krafti heldur en er nú þegar gert og það er það sem við erum að vekja athygli á. Það er það sem við erum að biðja og bjóðum til þess að vinna með meirihlutanum í þeirri vinnu vegna þess að þetta er bráðavandi. Húsnæðisástandið er bráðavandi. Þannig að aftur við erum til og vonum bara að borgarráð og borgarstjórn taki þessum tillögum þannig að vinnan hefjist strax. Þá hefur Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og til að ljúka umræðinu tekur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi næst og síðust til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fá að þakka fyrir umræðuna hér í dag sem að hefur oft á tíðum verið bara góð og uppbyggileg. Við verðum sannarlega ekki sammála mikilvægi þess að útvíkka vaxtarmörk höfuðborgarsvæðisins, við höfum rætt það áður og einmitt vegna þess hversu mikilvægt okkur þykir að vinna þetta mál hratt og hraða hér húsnæðisuppbyggingu, þá ákveðum í þessari tillögu að flækja ekki málin með umræðum vaxtarmörkin. Heldur leggja til þessi svæði sem hér hafa verið kynnt, sem eru í aðalskipulagi, skilgreind undir íbúðabyggð og eru innan vaxtarmarka. Og það er engin sýndarmennska á bak við það eins og einhverjir hafa hér haldið fram, heldur raunverulegu vilji til að vinna hér saman allir flokkar í þverpólitískri sátt af því að byggja hér hratt og vel meira húsnæði til að bregðast við þessum mikla vanda. Við leggjum til reiti þar sem að innviðir eru til staðar og hér hefur verið einhver umræða það hvort að þarna verður raunverulega hægt að byggja hratt vegna þess að ekki séu skólar og leikskólar. Ég vil nú vera ósammála því hvað Kjalarnesi varðar og Staðahverfi í Grafarvogi. Í Staðahverfi er Korpuskóli til staðar sem var lokað á síðasta kjörtímabili. Sonur minn sem er í Hagaskóla fór þangað þegar að mygluvandinn reið yfir Hagaskóla og var þar einn námsvetur og fleiri börn í Reykjavík. Þannig að þar væri nú hægt að styðja við það hverfi og opna þann skóla aftur. Þegar ég heimsótti Klebergsskóla fyrir ekki svo löngu síðan, þá var líka umræða að þar vantaði börn og ef að ekki væri áfram börn úr öðrum sveitarfélögum í skólanum þá yrði jafnvel vandi á höndum. Þannig að þar eru mikil tækifæri og varðandi Úlfarsárdalinn þá bara tekið undir hugmyndir borgarstjóra þar sem hann talar að þar eigi jafnvel að byggja fyrir eldra fólk og eins og borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson nefndi í ræðu sinni, það gæti alveg verið ástæða til að skoða hvort það eigi ekki bara byggja svolítið mikið magn fyrir eldra fólk vegna þess
að þegar við erum að bregðast við vandanum á húsnæðismarkaði og bregðast við þeim veruleika að hér í borginni vanti hús fyrir fjölskyldufólk og ungt fólk, að þá erum við svolítið að horfa á hlutina frá vitlausum enda. Við þurfum ekki endilega bara að byggja fyrir þennan hóp. Hugsanlega er nægt húsnæði á markanum fyrir þennan hóp, en við erum ekki að byggja nægilega mikið fyrir elsta hópinn sem getur hugsað sér að rýma fjölskyldueigninnar sem þau búa ennþá í. Þannig að við þurfum að gera það sem við getum til að tryggja þessa auknu hringrás á húsnæðismarkaði. Við erum á réttri leið í efnahagsmálum landsins, vextir og verðbólga á leiðinni niður og vonandi fara hjólin á húsnæðismarkaði að snúast hraðar á næsta ári og þess vegna finnst manni auðvitað leitt að sjá markmið í lykiltölum byggingafulltrúa í greinargerð með fjárhagsáætlun sem við fjölluðum fyrir 2 vikum, einungis gera ráð fyrir 1000 fullkláruðum íbúðum hér í borginni á næsta ári. Og þetta er líka innlegg í það. Við verðum að gera meira. Þetta er ekki nóg. Hér kom líka borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson áðan og sagði okkur sjálfstæðismenn segja allt meirihlutanum í Reykjavík að kenna. Verðbólguna alla vera meirihlutanum í Reykjavík að kenna. Ég ætla bara að beina því til hans að það er sannarlega ekki það sem við segjum hér, en við erum að beina sjónum okkar að þeim þáttum sem við berum ábyrgð á og sem við getum sannarlega breytt. Og veruleikin er sá að húsnæðisliðirnir sem eru undirliggjandi í verðbólgunni, þeir nema næstu í 30%. Og veruleikin er líka sá að frá árinu 2014 þá hefur húsnæðisliðurinn, sem að mestu ræðst af fasteignaverði, verið helsti drifkraftur verðbólgu hérlendis. Þetta er frá árinu 2014 þegar að Samfylkingin tekur við borgarstjórastólnum. Og af hverju? Af hverju hefur húsnæðisliðurinn svona mikil áhrif til hækkunar á verðbólgu? Jú, vegna þess að ríkjandi skortstefna hefur leitt til þess að hér er húsnæðisskortur, hér er framboðsskortur, hér er mikið minna framboð af húsnæði heldur en eftirspurn og það knýr auðvitað áfram fasteignaverð. Þetta eru mjög einföld lögmál markaðarins. Við þurfum að vinna þetta mál hratt og ég vona að við getum gert það saman. Vandamálið er raunverulegt og það hefur áhrif á fjölmarga hluta samfélagsins og fyrst og síðast það sem við öll finnum fyrir, budurnar hjá borgarbúum. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur beðið að veita andsvör við borgarfulltrúans. Forseti, bara þakka fyrir fínar umræður hérna líka. Það er rétt sem borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir nefnir að skólinn upp á Kjalarnesi getur sannarlega tekið við börnum og akkurat þess vegna erum við áhugasöm að auka uppbyggingu þar og höfum keyrt í gegn núna auglýsingu úthlutun á lóðum upp á Kjalarnesi og erum að vinna í Brautarholtsverkefninu líka. En það er bara svona til að setja í samhengi að því að vísa var aðeins í hlut húsnæðisliðarins í verðbólgunni sem hefur sannarlega verið alveg upp að 50% misserum saman en vegna aðgerða Seðlabankans vaxtastig og síðan að keyra niður spennun á húsnæðismarkaði þá er lækkun í verðbólgu í október drifin af minni hækkun húsnæðisverðs og verðbólga án húsnæðisliðarins er 2,8% og stendur í stað. Þannig að þetta það er ágætt að verðbólgan minnki en það er vegna þess að það er búið að vera að hægja á uppbyggingu íbúðarhúsnæðis og það er vandinn sem við höfum staðið fram að fyrir en við verðum að vera tilbúin þegar þetta fer allt í ganga aftur. Þess vegna erum við að reyna að útvega lóðir hratt með þessum aðgerðum í Grávói og öðrum úthverfum en sannarlega þurfum við að horfa til næstu ára líka og þannig eru hugmyndir sjálfstæðismanna hér í þessari tillögu ágætar til skoðunar. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvör og svara andsvari Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka andsvarið. Ég hef verið að líta til síðustu 10 ára til ársins 2014. Ég geri það oft þegar ég er í einhverjum samanburðarmælingum og þar er alveg ljóst hvernig húsnæðisliðurinn hefur verið helsti drifkraftur verðbólgu og það er rétt sem borgarstjóri segir að við síðustu verðbólgutölur kemur í ljós þessi hægagangur á húsnæðismarkaði sem auðvitað ræðst af því að hér er lítið byggt upp en hér er líka bara hægagangur í viðskiptum með fasteignir vegna stöðunar eins og hún er. En vonandi fara hjólin að snúast aftur á næsta ári en við erum auðvitað bara búin að vinna hérna í þverpólitískri sátt að því að byggja meira húsnæði en þá þarf líka að losa gamlar kreddur og horfa ekki lengur í gegnum þröngsýnisgleraugun heldur, þétta byggð en líka skipuleggja ný svæði.
Svo Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ég held að hér séu engin þraunsýnisglerugu á nefbrotinum eða gamlar kreddur sem að ráða för. Við erum einfaldlega að gera allt sem við getum til þess að hraða húsnæðisuppbyggingu og það margt í pípunum. Það gríðarlega spennandi hverfi að rísa núna á Höfðanum. 1600 íbúðir á Ártúnsrauðareitnum 2B að fara í auglýsingu bara í janúar. Og margt annað sem að styður við mjög skynsamlega borgarþróun, samgöngumiðuð skipulög sem að gera það verkum að borgin mun fungera betur þegar kemur að umferð og samgöngum og loftslagsmálum og þetta bara eitt stórt samhengi. Við höfum bara sagt það engin ein lausn í húsnæðismálum. Við verðum að gera allt sem við getum og það bæði að þétta byggðina eins og ég veit að hér þverpólitískur skilningur á að í grunninn skynsamlegt en við þurfum líka að byggja í úthverfunum, styrkja þau og ryðja nýtt land. Þetta bara stefna meirihlutans, aðalskipulagið heimilar þetta eins og hér hefur verið bent á og við erum einfalt að vinna innan þess. Borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sannarlega okkar skoðun að nálgunin í borgarmálum getur aldrei verið þröngsýn. Við verðum að hugsa í breiðara samhengi á fjölbreyttar lausnir og það eins og við segjum, þétting og dreifing getur átt verið guldsígildi en vegna þess að við erum að tala hraða húsnæðisuppbyggingar þá ætla ég bara að fá að nefna eitt sem nú ekki spurning, ég ætla bara að koma því að hérna sem athugasemd vegna þess að við erum að tala einmitt að hraða húsnæðisuppbyggingu. Eitt sem að tefur þetta þegar lagðar eru fram skipulagsáætlanir sem eru mjög umdeildar meðal íbúa og þá fer í gang samráðsferli sem getur verið gríðarlega þungt og erfitt og tafið húsnæðisuppbygginguna. Þannig að við reynum líka hér að leggja fram svæði sem við vitum að íbúar eru sáttir við. Þannig að þær tafir komi ekki við sögu. Þá hefur Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari öðru sinni. Andsvörum lokið og einnig þessum lið og við göngum til atkvæða tillögu Sjálfstæðisflokksins 2000 íbúða bráðaaðgerðir á húsnæðismarkaði. Það kom ekki í svona. Við greiðum, hér kom fram málsmeðferðartillaga borgarstjóra að vísa þessari tillögu inn til borgarráðs og við greiðum því atkvæði það og þið sem eruð málsmeðferðartillögunni samþykkið merki. Já, hér vantar í salinn. Og þá salurinn fullmannaður borgarfulltrúum sem geta greitt atkvæði og hér verið að greiða atkvæði málsmeðferðartillögu borgarstjóra að vísa tillögu Sjálfstæðisflokksins inn til borgarráðs og þið sem að greiðið atkvæði með því gefið merki, einhver á móti, tillagan samþykkt. Og þó vindum við okkur áfram í dagskráni, þá erum við komin hérna á lið 3. Og þar aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar í jafnréttis- og mannréttindamálum samanborið 5. lið fundargerðar forsætisnefndar frá 15. nóvember 2024 og þessi liður ekki til samþykktar heldur umræðu og fyrst til þess að taka til máls Sabíne Leskopf, borgarfulltrúi. Forseti og aðrir fulltrúi hér í borgarstjórn. Við erum hér með áfangaskýrslu í jafnréttis- og mannréttindamálum. Af hverju erum við að þessu? Af hverju skipta mannréttindi máli og jafnrétti? Þetta kannski frekar gamaldags hugmyndafræði en það voru 500 árum fyrir Krist skrifuð hin svokölluðu Kýraskjöl í Babylon
og eru af sumum talin vera fyrsta yfirlýsingin mannréttindi. En það var einmitt frelsun þræla tekið fram, jafnastöðu óháð uppruna eða kynþætti, þótt þetta hugtak í dag talin orðið mjög umdeilt. En réttindi allra til að iðka sína trú án þess að ríkið skipti sér af, einlega frekar framsækið. Svo tók það ekki nema tæplega 1200 ár þangað til okkar yfirburða menningarheimur hér tók upp hugmyndina með Magna Carta sem reyndar gekk ekkert ríkalega vel, en strax á 18. öld tók hinn vestræni menningarheimur við og fór í gang. En ég ætlaði nú ekki að blanda öllum þessi menningarheimum meira saman en þörf á og kemur hingað til Reykjavíkur og Íslands þar sem við erum náttúrulega með stjórnarskrá sem á að tryggja þetta allt saman þótt það sé kannski pínu útrunnið. Svo eru það jafnréttismálin í landinu sem hefur nú verið lengi á toppi Alþjóða efnahagsráðsins sem mælir jafnrétti kynjanna, hvað var að efna pólitíska stöðu, menntun og heilbrigði. Þannig að margir halda nú líka fram að þetta sé bara komið en annað hefur náttúrulega komið í ljós. Konur og kvár glíma enn við mismunun, launamisrétti og kynbundin ofbeldi. Ákveðnir hópar eru það verst settir eins og konur af erlendum uppruna, hinsegin konur eða konur með fötlun. En hvað kemur þetta sveitarfélaginu við? Alveg heilmikið. Og þessu svarað í þessari aðgerðaáætlun í jafnréttis- og mannréttindamálum sem var samþykkt í borgarstjórn þann 20. júní 2023, þannig að hún tiltölulega ný, en samkvæmt lögum stjórnsýslu í jafnréttismálum þá ber okkur að ræða að leggja hérna áfangaskýrslu við aðgerðir hér í borgarstjórn og endurskoða það eftir þörfum. En eins og ég nefndi þá er þetta tiltölulega nýlegt þessi aðgerðaáætlun. Þannig að það sem við erum að skoða hér er áfangaskýrslu fyrir tímabili júní 2023 til júní á þessu ári og kannski gaman að segja frá að í millitíðinni hefur nú þegar ýmislegt gerst í viðbót sem hefur komið til framkvæmdar. Þetta er umfangsmikil áætlun og fjöldinn alla af aðgerðum þess og ég ætla nú ekki að fara hér yfir allar í öllum smáatriðum en áætlun sem setur fram 51 markmið og 106 aðgerðir sem eiga að koma í veg fyrir mismunun og styðja við jafnrétti og mannréttindi og eins og í mörgum sambærilegum stefnum sem við höfum verið með eins og mannréttindi eða stefna í málefni innflytja og svo framvegis þá erum við að skoða öll þessi mismunandi hlutverk borgarinnar, borgin sem stjórnvald, sem atvinnurekandi, sem veitandi þjónustu og sem samstarfsaðila. Þessu fylgir stutta samantekt og þetta lítur ágætlega út. Þarna eru allt í allt 48 af þessum 106 aðgerðum viðvarandi eða innleitt í verklag sem sagt skilgreint þar. Þetta getur reyndar haft mismunandi þýðingu, við ræddum þetta í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðinu. Þetta þýðir ekki að það sé bara að mjalla, sumt af því er komin í framkvæmd en þarf að endurtaka á hverju ári, þannig við getum ekki sagt að aðgerðin sé lokið, heldur þetta í gangi en það hefur eitthvað gerst, þannig að hafið. 11 aðgerðum lokið, 29 eru í vinnslu og 18 ekki hafið. Ég held þetta ber vitni
mikinn metnað hjá okkar starfsfólkinu, sérstaklega að sjálfsögðu á Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu en út alla borg, af því að þetta er aðgerðir sem fara inn yfir öll sviðin okkar. Ég ætla bara rétt hér aðeins að snerta á þeim aðgerðum þar sem við erum á eftir. Það er kannski það sem okkar skylda liggur mest hér að skoða, það sem hefur ekki byrjað og það þurfum við að sjálfsögðu að fylgja sérstaklega með og bera saman þá á næsta ári þegar við fáum þetta aftur lagt fram. Og ef þið skoðið þessa aðgerðir sem eru á eftir eða ekki hafið, þá tökum við eftir að þær eiga eitthvað sameiginlegt og það er ákveðin flækjustig vegna þess að þeir tengjast flestir. Því að þarna erum við að skoða margþætta jaðarsetning eða mismunin. Ég held við erum komin almennt mjög langt að skoða alls konar aðgerðir og skoða kynjajafnrétti og skoða jafnrétti hinsegin fólks og skoða jafnrétti fólks af erlendum uppruna. En alltaf þegar við þurfum að skoða að fólk hefur fleira en eina vídd. Við getum verið af erlendum uppruna og fötluð eða gamall og fatlaður eða bara það sem margir þættir spila inn og þá erum við svolítið hjálpavana stundum held ég sem borgaryfirvöld. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum sérstaklega að skoða og ég veit að kvennahreyfing á Íslandi er slíka mjög mikið þar að skoða margfalda jaðarsetning og mismuna og þetta er þessi aðgerðir þar sem við þurfum sérstaklega fylgjast með hvernig okkur gengir til dæmis bara til að grípa eitt aðgerðin 311 þar sem við erum að skoða hvað þjónusta við eldra fólk taki mið af ólíkum þörfum fólks eftir til dæmis kyni, uppruna og hinseinleika. Þannig að þetta eru aðgerðir sem við þurfum sérstaklega að fylgjast með. Ég hvet borgarfulltrúa að taka virkan þátt í þessari umræðu og hlakka til að heyra hvað fólki finnst. Takk. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er auðvitað ágætt að við förum yfir aðgerðaáætlunina eða stöðuna á innleiðingu aðgerðaáætlunar hér eins og okkur ber að gera einu svona ári og kannski full ástæða til. Hér er nýafstaðin ráðstefna í Reykjavík þar sem var farið yfir stöðu í málum kynjajafnréttis í heiminum, viðhorfa til jafnréttiskynjana og þar horfir nú allt til heldur verri vegar almennt í heiminum og líka í Reykjavík eða líka á Íslandi og það er ágefni og kannski mættum við líka beina sjónum okkar ekki alltaf, við erum auðvitað að reyna að taka utan alla málaflokka og alla mismunandi fleti á því hvort að jafnrétti er viðhaft. Þeir eru allir jafn mikilvægir en stundum er talað svona eins og að jafnrétti kynjanna sé svona kannski svolítið komið og það er það því miður alls ekki og í rauninni full ástæða til þess að ræða það sérstaklega líka. Þar kom fram til dæmis bara viðhorf ungs fólks til þess að það sé mikilvægt að jafnrétti kynjanna sé verði náð, eða að berjast fyrir því sem mikilvægt, þau eru ekki þróast í rétt átt, þannig að það virðist vera að það sé svona, þessi aldurshópurinn á milli 35 til 55 ára sem er svona helst á því að þetta skipti miklu máli, en þeir sem eru
eldri en það og yngri sé ekki alveg á sama máli. Þannig ég myndi segja að við þyrftum kannski svolítið líka að gefa í þar, sérstaklega hvað varðar unga fólki, þannig að þau áttir sig á mikilvægi jafnra tækifæra og jafn réttis. Og það kyni, auðvitað, því þar erum við að tala helming landsmanna og það auðvitað ekki hægt að segja það sem jaðarsettur hópur, en það auðvitað eina af þessum breytum sem til staðar og sem kerfisbundið misrétti í gangi gegn, sem birtist auðvitað í launasetningu og tækifærum á vinnumarkaði, tækifærum í lífinu og svo ekki sé nú farið inn í það að við verðum fyrir kynbundnu ofbeldi og áreitni og áreiti. Þannig að sú ráðstefna, við vorum þar nokkru borgarfulltrúar og ég held að við höfum öll svona, allar svona einhvern veginn sammælst það að við þyrftum að taka þessi mál fastari tökum. En varðandi þessa aðgerðaáætlun og þessa stöðutöku þá svo sem geti tekið undir ræðu borgarfulltrúans Sabine Leskov að það eru kannski sérstaklega það sem sett þar inn, það sem verið að reyna að taka á þessari margþættu mismunun sem auðvitað að það ef þú ert kona og fötluð og með annan húðlit þá ertu náttúrulega ennþá verið stöðu heldur en ef þú ert bara með einn af þessum þáttum. Þannig að það auðvitað eitthvað sem við þurfum að taka til og það líka verið að tala hér að áhrif á líf þitt. Það jú pólitík sumra að fjölskyldan eigi að sjá einstaklingana sem í sinni fjölskyldu og við viljum svolítið hugmyndir þarna að ná utan það, hvernig bitnar það á aðstandendum, hvað áhrif hefur það aðstandendur, hvað áhrif hefur það á réttindi þeirra og jafna stöðu ef að við erum ekki að veita þjónustu jafnt til dæmis. Ég sé að af þeim aðgerðum sem ekki komnar til framkvæmda eru nokkra sem tengjast þjónustu, velferðarþjónustu, sem að ég hefði haldið að við gætum náð utanum á velferðarsviði bara innan KFS. Við höfum tekið það mjög alvarlega, kynjaða fjárhags- og starfsáætlun á velferðarsviði. Við skiljum því með hverju einustu fjárhagsáætlun og við tökum á hverju ári markvisst fyrir mismunandi þjónustuþætti. Og þeir eru í rauninni að mæla svolítið þessa þætti. Þar erum við að skoða, eru einhverjir óútskýrðir þættir sem ekki samræmast lögunum eða reglunum okkar sem að hafa áhrif á það hver fær þjónustu, í hvaða mæli og svo framvegis. Það auðvitað erfiðara kannski þegar maður að fara að horfa það erfitt að mæla það kannski að við erum að horfa á húðlit eða annað sem ekki skráð í kerfin okkar. En við erum auðvitað með skráð, við getum séð út frá uppruna, við getum séð út frá aldri, kyni, fötlun og öðrum þáttum sem að halda í utanum. Og við höfum fengið þar inn bæði ábendingar í gegnum kynjaða fjárhagsáætlun sem að við höfum brugðist við. Við höfum líka fengið niðurstöður þar sem að bendir á að við erum að ná vel utanum þetta. En ég held að kannski í næstu aðgerðaáætlun, því nú gildir þessi út 2026, að það mættu við kannski horfa bara ennþá frekar á það mikilvæga tól sem við eigum, sem kynjuð fjárhags- og starfsáætlanagerð. Því að ég held að við gætum nýtt það ennþá það öfluga tæki ennþá meira. Og það í rauninni gæti hjálpa okkur að mínu mati að innleiða til dæmis þar sem talað samþættingu kynja og jafnréttissjónarmiða, að fara í þróunarverkefni sem skertur á samþættingu kynja og jafnréttissjónarmiða stefnumótun og áætlanagerð. Ég myndi halda að þar gætu við í rauninni og ég sé svo sem að það hefur verið farið þar í einhverja aukna menntun starfsmanna í KFS. En ég held að þar gætu við virkilega nýtt það tól til þess að nota með okkur í því þegar við erum að taka ákvarðanir. Þannig við séum virkilega ekki að taka ákvarðanir sem geta haft neikvæð áhrif á kyn eða jafnrétti neinna hópa. Þannig að ég myndi ég var til að kannski beina því til mannréttinda og ofbeldis
varnarráðs að skoða það kannski ennþá frekar hvort við getum ekki náð utanum þetta ennþá sterkar með því að efla kynjaða fjárhags- og starfsáætlanagerð. Mannréttindastefnan er góð og mér finnst gott að þetta byggir á henni og það kemur hérna bæði fyrsti liður í samþættingu og kynja- og jafnréttisstefnu og fyrsti liður í ráðstefnu um fjármagns. Það kemur KFS vel inn og ég held að við getum þakkað okkur fyrir að þeim sem að voru hér á vettvangi þegar það Reykjavíkurborg fór í þá vegferð að gefa það, að fara í þessa vinnu að innleiða þetta verklag. Af því að ég allan hefur það reynst velferðarsviði og velferðarráði bara mjög dýrmætt. En það er líka hér verið að nefna fleiri þætti og hvernig við getum brugðist við og sem hefur verið innleitt í verklag og ég held að þetta sé allt saman bara til mikilla bóta. Og í rauninni bara hefur innleiðing þessar aðgerðaáætlunar gengið bara býsna vel og ég held að það sé bara að ástæða til þess að hrósa bæði mannréttindasviði og mannréttindaofbeldisráði því þau hljóta að hafa haldið nokkuð vel utanum þessa aðgerðaáætlun. Ég væri til að kannski einmitt fá að skoða aðeins með velferðarsviði og kannski formanni ofbeldis og mannréttindaráðs eða mannréttindaofbeldisráðs hvernig við getum skoða þá þætti sem þarna eru eftir sem eru undir velferðarsviðinu. Ég væri líka til þess að við myndum skoða svolítið með markvissari hætti hvernig við erum að innleiða til dæmis íþróttastefnu borgarinnar, hvernig við erum að innleiða menningarstefnu borgarinnar. Erum við að opna það starf fyrir alla hópa? Aðgengi fyrir alla tryggt? Við setjum þetta gegnan í stefnunar okkar, en hvernig erum við virkilega að mæla það? Erum við að ná því? Þannig ég held að geti verið gaman líka bara að fara eins yfir, svona áður en við setjumst niður og endurnýjum þessa aðgerð, að skoða svolítið, erum við að ná markmiðunum sem við erum alltaf að setja fram. Af því að aðgengi að menningu er sannarlega mannréttindi og mikilvægt og eins aðgengi að íþróttastarfi, tómstundastarfi, menntun, bókasöfnum, öllu því starfi sem að borgin býður upp á. Erum við virkilega að kynna þetta fyrir öllum? Þetta öllum opið og finnst öllum að það eigi borgina saman? Kannski væri gaman líka bara að mæla það meðal borgarbúa. Því þá erum við þetta sannarlega öll í jöfn og jafnrétti náð. En svona að lokum, mér finnst bara flott að fá þessa aðgerðaáætlun hérna, þessa stöðutöku hér fyrir júní 23 til júní 24 til umræðu og ég hlakka bara til að klára það að innleiða þetta með mannréttindaráði og ofbeldisvarnaráði og held að við ættum að taka allar þær fréttir sem við fáum núna frá ýmsum mælingum aukna fordóma og meiri jaðarsetningu mjög alvarlega og jafnvel bara bregðast við og gera nýja aðgerðaáætlun fyrir 26 ef okkur finnst ástæða til. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls við borgarfulltrúi Sabine Leskop. Já, forseti, rífandi stemming hér fyrir málaflokk, gaman að því. Já, við leggjum þessa skýrslu hér fram vegna þess að okkur ber lagalega skylda til þess, en vonandi líka vegna þess að við teljum rétt að borgin taki ábyrgð og sýni festi í þessu málaflokki og fylgi eftir þeim aðgerðum sem hafa verið ákveðin og við drögum lærdóm líka þegar það kemur að því að endurskoða endurnýja. Ég vildi benda á hérna að nú hefst nefnilega heitt mikla kvennaárs í samstarfi fyrst og fremst hagsmunasamtaka í kynjajafnréttismálum. En á næsta ári einmitt 50 ár liðin frá því að konur hér á landi lögðu niður launuð og ólaunuð störf og skrifuðu sögu á ný. Og í halva öld þá hafa konur og kvár komið krafist aðgerða í þágu jafnréttis í íslensku samfélagi. Í fyrra voru það 100.000 konur og kvár
sem lögðu niður störf til þess að krefjast breytinga, en atvinnutekjur kvenna eru enn 21% lægri en karla og tæplega 40% kvenna hafa orðið fyrir ofbeldi. En transfólk, það með talið kvár og annars kynsegin fólk, fatlaðar konur og konur af erlendum uppruna eru líklegra til að verða fyrir ofbeldi en annars. Ég sá nýlega mjög athyglisverða greiningu frá Svíþjóð þar sem launamunur var skipt milli, var raðað eftir uppruna, bakgrunn, stétt og það var einlega ótrúlega athyglisvert og kannski ekki til undrana efst voru sænskir karlmenn í skrifstofustörfum og langt næst voru erlendar konur í verkastörfum. Þannig að það ótrúlega athyglisvert og sjá hvernig skiptingin þar þegar maður skoða alla þessi hluti nánast. En að öðru leyti þakka ég fyrir þær ábendingar sem hafa þó komið frá borgarfulltrúa Heiðu Björk Hilmarsdóttur, þakka starfsfólki á mannrænna lýðræðisskrifstofu en einnig starfsfólki á öðrum sviðum sem fylgja þessu eftir vegna þess að þetta þarf ávallt að vera samstarfsverkefni. Takk. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið máli sínu og þá telst umræðu 3. dagskrárlið lokið og við göngum til 4. dagskrárliðar, umræða vegna mistaka Reykjavíkurborgar við gerð deiliskipulagslóðanna Gufunesa 34 og Þengilbás 1 loftkastalinn að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Til máls tekur Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla núna að ræða mistök Reykjavíkurborgar við gerð deiliskipulags lóðanna Gufunesvegar 34 og Þengilsbás 1, svo kallaða loftkastalamálið. Það hefur kostað í rauninni ótrúlegt átak að fá þetta mál á dagskrá hér í borgarstjórn og ég held bara að ég segi alveg satt og rétt frá að þá hef ég aldrei lent í öðru eins síðastliðin rúm 6 ár þegar ég hef óskað eftir að fá að ræða eitthvað mál hér í borgarstjórn. En réttur til þess að taka upp mál hér mikill. En það var eitthvað, einhver hræðsla, einhver ótti, einhver ógn, ég veit það ekki, sem að meirihlutanum þótti greinilega vera til fyrirstöðu. En hér ég komin, stend hér og ætla að fá að rekja þetta ótrúlega mál í stuttu máli, sem sagt á þessum fundi. En það var tvisvar búið að reyna og því var í tvígangi frestað en sem sagt núna loksins komið á dagskrá. Málið lóðirnar Gufunesvegur 34 og Þengilsbás 1. Eigandi fyrirtækisins Loftkastalinn keypti af Reykjavíkurborg árið 2018 eina lóð með húsi og byggingarétti. Loftkastalinn fyrirtæki sem vinnur að leikmunagerð og var tilgangurinn með kaupunum að nota eignina fyrir stóra leikmuni sem smáa. Að ræða gamalt sérhæft verksmiðjuhús sem hýsti á sínum tíma vissan hluta starfsemi áburðarverksmiðjunnar í Gufunesi og birgðarskemmur. Áburðarverksmiðjurnar og óbyggða baklóð reyndar líka. Hlutar húsnæðisins með mikilli lofthæð sem getur til að mynda hentað vel til leikmyndagerðar. Allar eignirnar þarfnast talsverðs viðhalds og eina forsendum kaupana var að gólf væntanlegra viðbyggingar og lóðin væru sem mest á jafnsléttu og gólfin í svipaðri hæð og í gömlu húsunum. Það til að auðvelt sé að renna til dæmis stórum leikmyndum á milli húsa. Áður en skrifað var undir kaupsamningin lá ljóst fyrir af hálfu Reykjavíkurborgar í hvaða sérstaka tilgangi fyrirtækið hygðist nota eignina. Þetta staðfest í fréttatilkynningu sem barst frá Reykjavíkurborg 12. janúar 2018
eða 4 dögum áður en skrifað var undir kaupsamning. Eftir að kaupin voru frágengin var ákveðið að skipta lóðin í tvennt og eigundum sagt að það hefði engin áhrif á neitt hjá þeim. Síðar kom í ljós að hækka átti baklóðuna 60 cm því gatan hækkaði meðfram óbyggðu lóðinni, sem ekki samkvæmt sniðmyndum sem gefnar eru upp í skipulagi. Lóðarhafi reyndi að fá staðfestar hæðarmælingar í kringum eignir sínar sem dróst von úr viti. Seint og síðir í lok ágúst 2020 bárust upplýsingar hæðarmælingar og kom þá í ljós að þær voru rangar. Lóðarhafi telur að alltaf 54 cm skekkja sé milli uppgefina hæðapunkta frá Reykjavíkurborg. Eigendur hafa ekki getað nýtt byggingaréttin vegna mistakana og hefur Reykjavíkurborg þegar viðurkennt þau, meðal annars í viðaukum við kaupsamning. Óbyggð lóð sem liggur upp við núverandi hús hækkuð alltaf 60 cm sem útilokar að loftkastalinn getur nýtt eignina í þeim tilgangi sem til stóð. Einnig hindrar þessi mismunur aðkomu að núverandi húsum. Landslag hallar og í raun stendur eignin ofan í hóli. Málið hefur nú verið í hnút í 6 ár. Staðfest hefur verið meðal annars að kærunefnd umhverfis- og auðlindamála en þangað var málinu vísað í þrígang að þessa skekkju hefði mátt laga strax í upphafi ef hlustað hefði verið á ábendingar frá loftkastalanum og fleirum. Reykjavíkurborg hefur nú 8. október síðastliðinn lýst yfir riftun kaupsamnings og viðaukum við hann og það gert á grunni vanefnda kaupenda á greiðslu. Forsvarsmenn loftkastalans hafa andmælt. Meint vanefnd snýr að greiðslu 3 og 4 sem eru vegna byggingaréttar og gatnagerðargjalda og eru háðar því að hægt sé að byggja á lóðinni, en það ekki hægt vegna ofangreinds hæðarmismunar. Það skal áréttað að Reykjavíkurborg hefur ekki orðið fyrir tjóni þrátt fyrir að þessar greiðslur hafi dregist. Því samkvæmt kaupsamningnum þá eiga bæði greiðslur vegna byggingaréttargjalda og gatnagerðargjalda að taka verðbreytingum og eru þar með verðtryggðar. Borgin hefur þar að leiðandi ekki orðið fyrir tjóni þó byggingarétturinn hafi ekki enn verið nýttur. En þá hefur ekki verið gefin út hæðarkóti á Þengilsbás 1 þótt það sé skylda samkvæmt lögum. Það verður að sýna hæðarkóta fyrir fyrstu hæðar við jarðveg í deiluskipulagi sem kemur fram í sniðmyndum þar sem engin texti segir til hæðarkóta. Ekkert í deiluskipulagi gerir ráð fyrir landslagsbreytingu. Lagt hefur verið fram sem gagn í málinu minnisblað, samantekt málsins og feril hans eins og Reykjavíkurborg kýs að lýsa honum sem borgarlögmanni var falið að taka saman. Yfirlitið með rangfærslur og ósannindi og má ætla að borgarlögmanni og borgarritara sem fengið hafa málið í fangið hafi verið mötuð af röngum upplýsingum ýmsa mikilvæga þætti í málinu. Það til dæmis ekki rétt að hönnun hafi verið uppfærð og breytt í kringum hús við Gufunesveg 34 og taki gatnahönnun því fullt tillit til núverandi húsa. Þetta ekki rétt. Einnig fullvirt að forsvarsmenn loftkastalans hafi ekki mætt á boðaða fundi. Nýfengin gögn sýna að þetta hreinn tilbúningur. Fleiri rangfærslur í minnisblaðinu og ljóst má telja af skrifum borgarlögmanns að hann hefur aldrei séð þær aðstæður sem hér lýst með eigin augum. Heldur hafi allar sínar upplýsingar frá aðilum sem vilja varpa upp annarri og rangri mynd af stöðu þessa máls. Talað eins og allt hafi verið lagað að fullu og það sé eitthvað undarlegt allt þetta vesen í lóðarhafa. Einnig rangt að ekki sé hægt að finna í fyrirliggjandi gögnum að öllum hafi mátt vera kunnugt forsendur félagsins fyrir kaupunum. Málið hefur eins og ofan greinir farið fyrir kærunefnd umhverfis- og auðlindamála en ekki fengið þar efnislega umfjöllun, annað en það að sagt í einum af úrskurðunum að ekkert hafi komið fram í málinu sem bendi til þess að bundið yrði verulegum vandkvæðum að breyta hæðarlegu götunar. Vel hægt að leysa þennan vanda að fullu en það var ekki gert og nú það seinan nema með miklum tilkostnaði. Þrátt fyrir að hæðarmælingar séu rangar hefur nú verið samþykkt leyfi frá umhverfis- og skipulagsráði í ágúst síðastliðinn
til að byggja 4 til 6 hæða fjölbýlishús með 83 íbúðum, atvinnurýmum á 2 hæðum í Vesturenda, bílakjallara með 35 stæðum sem tengist aðliggjandi bílakjallara í Jöfurbás 3 og verða innkeyrslu og flóttaleiðir samnýttar á lóð nr. 1 við Jöfursbás. Þetta allt gert án þess að hafa haft samráð við lóðarhafa, aðliggjandi lóða eins og lög gera ráð fyrir að sé gert. Götur fyrir aftan hús Loftkastalans eru enn of háar og ennþá hefur ekki verið lagt fram hæðarkóti fyrir Þengilsbás 1. Þannig að það má sjá á þessu öllu að málið hið erfiðasta og það búið að ganga allt of lengi og án þess að haft hafi verið nokkur samtal eða samráð við lóðarhafa og það núna fyrst sem að verið að afhenda einhver gögn og enn á eftir að afhenda einhver gögn sem að liggja fyrir í þessu máli. Flokkur fólksins hefur undanfarin ár ítrekað lagt fram fyrirspurnir og ítrekað lagt fram tillögur að haft verði nánara samráð og kallað eftir því sem að vantar hæðarkóta eins og lög gera ráð fyrir að eigi að vera. Nú, borgin reyndi að laga hlutina að hluta til en síðan var ekki söguna meir og þegar var farið að mæla aftur og borgin fullyrti að nú væru mælingar í lagi að þá kom í ljós og svo var ekki og það var útilokað að reyna að fá utanaðkomandi aðila til þess að gera þessar mælingar að nýju en það liggur núna ljóst fyrir alla þá sem vilja koma að mæla að þarna ennþá gríðarlegu munur og eignin algjörlega ónothæf. Nú ég sé að tími minn að vera búinn í þessari lotu og ég óska eftir að fá að koma aftur á mælendaskrá og halda áfram að renna yfir restina í þessu máli og fara svona yfir grunnvandann. En sem í rauninni sá, ef ég hef hérna nokkra sekundur, að Reykjavíkurborg fór í landslagsbreytingar án samþykkis lóðarhafa og gegn hagsmunum Loftkastalans án þess að fara eftir skipulagslögum og reglugerðum. Og lóð sem seld sem ein skipt í tvennt, í 2 búta, án þess að hafa samráð við lóðarhafa. Og ég læt máli lokið í bili. Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi, loka sína máli. Skildi forseti hana rétt að hún ætla að koma í ræðu nr. 2 og svo hugsanlega, loka ræðinu. Þá næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér ótrúlegt mál að ræða sem á ferðinni sem hefur verið að velkjast hér í kerfinu í tæp 6 ár. Og það dálítið sérstakt að þurfa að taka svona mál hér inn í borgarstjórn og ræða þau sérstaklega hér. Það kannski vegna þess að borgarfulltrúum kannski nóg boðið og borgarbúanum sem hér ræðir og því fyrirtæki sem hér ræðir nóg boðið. Vegna þess að það hefur ekki verið hlustað og erindum hefur ekki verið svarað. Og erindum frá okkur borgarfulltrúum hefur heldur ekki verið svarað varðandi þetta mál því að Eyþór Laxdal Arnalds lagði fram fyrirspurn árið 2021 og spurði borgarstjóra hvað hann hygðist gera í þessu máli. Það var fátt svör og svörin hafa ekki borist ennþá. En þetta mál það snýst það að fyrirtækjaeigandi keypti byggingarrétt af Reykjavík og lóð með húsi árið 2018 í Gufunesi fyrir sérhæðastarfsemi, leikmyndagerð sem krefst mikillar lofthæðar. Forsendur þessara kaupa voru að gólfvæntanlegra viðbyggingar og lóðin var jafnsléttu og í svipaðri hæð og í gömlu húsunum sem fyrir til að auðvelda að renna leikmönnum inn og út. Eins og borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir kom hér inn á og gerði góða grein fyrir. Reykjavíkurborg var ljóst í upphafi í hvaða tilgangi fyrirtæki hygðist nota eignina áður en skrifað var undir kaupsamning eins og kom fram í fréttatilkynningu frá Reykjavíkurborg 4 dögum áður en skrifað var undir. Síðan var lóðinni skipt í tvennt og
Eftir það og eftir að kaupin áttu sér stað þá var baklóðin hækkuð 60 cm og gatan hækkaði meðfram óbyggði lóðin þessa 60 cm. Og það var því ljóst að eigandi gat ekki nýtt þessa lóð eins og hann hafði gert upphaflega ráð fyrir. Og þá fór eigandinn fram á það að fá hæðarmælingar staðfestar og fekk þær seint og síðir og þá reyndust þær vera rangar. Og síðan hefur málið verið að veltast fram og tilbaka þessar hæðarmælingar og þessu umrædda skekkjamælingum hefði mátt laga strax og eins og kom hérna fram áðan í máli Kolbrúnar Baldursdóttur borgarfulltrúa að þá var það staðfest að minnstakosti 3 sinnum að kærunefnd umhverfis- og auðlindamála að þetta hefði mátt laga strax. En það var ekki gert og í stað þess hafa borgaryfirvöld kosið að vera í stríði við eigandann í 6 ár í stað þess að leysa málið. Þannig ég skora á borgaryfirvöld að leysa málið, leysa þennan hnút og spara borgarbúum svona leiðindi og amstur út af svona málum sem vel hægt að leysa. Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá þá aftur Kolbrún Áslaug Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég sé að rífandi áhugi hér í salnum fyrir þessu máli. Saknaðist dálítið að hafa ekki fyrrverandi borgarstjóra í salnum sem þekkir þetta mál auðvitað mjög vel. Núverandi borgarstjóri kannski síður, en hann auðvitað fekk þetta í fangið sem nýr borgarstjóri og hefur nú vonandi reynt að kynna sér þetta til þaula. En þetta svona kannski sá svartasti blettur hjá síðasta meirihluta þetta mál, því að þetta mál náttúrulega hvergi nærri búið. Það búið að velkjast á 7. ár með látum og fulltrúi Flokks fólksins átti frumkvæði að fá málið tekið upp af innri endurskoðanda og það svona fór bara á þá leið sem að kannski frekar sorglegt en hitt, en það var náttúrulega bara ekki neitt að hafa þar. Innri endurskoðun ekki lengur neitt kerfi sem hægt að leita beinlínis til þegar að ræða réttindi borgara. Og ennþá mikið eftirsjá eftir þeim sem var áður, þar að segja umboðsmanni borgarbúa, sem tók raunverulega á málum. En svo ég komi aftur að þessu tæknilega kannski í þessu máli og ég veit þetta flókið mál kannski fyrir fólk að hlusta á og kannski erfitt, en það má kannski lóðarblöð eftir því sem ég kemst næst í þessu geta tekið breytingum, en það ekki hægt að breyta hæðarlegu eftir á og engin heimild heldur fyrir landslagsbreytingu eftir að búið að gefa út deiliskipulag. Þannig að síðan endalausar afsakanir að lóðar hafi nú mátt vita að eitthvað ætti eftir að breytast, af því þetta nú þróunarland. Og það eiginlega nánast í öllum svörum fyrir úrskurðarnefndina að þetta sé nú þróunarland og lóðar hafi bara aðlagast. Þetta náttúrulega bara gengur ekki upp þegar eignir keypt í einhverjum sérstökum og ákveðnum tilgangi, eins og í þessu tilfelli sem að vitað fyrirfram. Og eins og fram kom og áður en kaupsamningu var gerður, en síðan sagt í minnisblaði borgarlögmanns að það hefði enginn haft hugmynd það. Og það mjög ósanngjarnt að fara svona með bara, rangfærslur. En þetta þannig í hnotskurn að árið 2018 skrifað undir kaupsamning og þá einnig byggingarmagn allt of mikið.
og það tók langan tíma fyrir lóðarhafa að fá það leiðrétt. Það leið held í rúmt ár þar til búið var að minnka byggingamagn í það sem það átti að vera. Og bara þetta getur eitt ímynd ykkur fyrirtæki sem að bara að fungera og halda úti sínu verkefnum, að það allt búið að vera strandað. Þetta eru 2 fyrirtæki sem núna á 7. ár hefur ekki geta virkað sem skildi vegna þessara mistaka sem síðan borgin hefur ekki viljað viðurkenna, byrjar á að viðurkenna skekkjuna, en síðan lagar ekki nema að litlum hluta og heldur því síðan fram eftir á að allt sé komið í lag. Og þannig það ekki, og það hafa þarna orðið vatnstjón, þegar miklum rigningum þá situr þetta fólk og þetta fyrirtæki ofan í vatnsholu. Þannig nú ástandið þarna. Þannig að þetta í rauninni ekkert grín og þarna hafa náttúrulega orðið gríðarlega mikið fjárhagslegt tap. Nú, það sem sagt búið að bara alvarlega brjóta á þessu fólki og núna sem sagt liggur það fyrir að það að rifta þessum kaupsamningi og gott og vel að sennilega þetta mál á leið fyrir dómstóla og það þarf náttúrulega að fá úr þessu endanlega úrskurð, en ennþá hefur samt Reykjavíkurborg tækifæri til þess að gangi þetta mál og laga það. Þarna var á sínum tíma byggður bráðabirgðarvegur sem var síðan rifinn nokkrum árum seinna og það mjög margar sem hafa skoðað þetta mál, að þessi bráðabirgðarvegur sem settur var þarna upp, að hann hefur mögulega verið rótin að öllum þessum röngu mælingum sem þarna í Gufunesinu, í þessu nágrenni. Og þetta ekkert eina vandamálið sem þarna en af því að þetta fyrirtæki hafði sérstakann tilgang að þá hefur þetta komið virkilega illa niður á forsvarsmönnum fyrirtækisins. En ég vil bara lokum hefði náttúrulega viljað að borgarfulltrúar hefðu sett sig betur inn í þetta mál. Það tvisvar áður búið að vera fyrir borgarstjórn en semst ekki fengið framgang fyrir núna og ég ætla bara vonast til þess að fleiri komi hér á mælendaskrá og óska síðan eftir að fá að koma í loka orð. Ef enginn á mælendaskrá þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir lokið máli sinna næstur á mælendaskrá þá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúa Flokks fólksins fyrir að setja þetta mál á dagskrá og ræða þetta hér. Ég held að lýsing borgarfulltrúans á málinu sé bara rétt eða nokkuð rétt. Og það rétt sem hún sagði að þetta eitt af þeim málum sem það margflókið, það unnið miklu innan í kerfinu og það ekki auðvelt fyrir borgarfulltrúa sem vinna flestir svona eins og einyrkjar að setja sig inn í þetta mál. Ég hef þó aðeins reynt að gera það og sennilega ekki að dvela á borgarfulltrúum sem á undan mér talaði, en það þarf ekki að skoða þetta mál lengi til þess að sjá að þarna er pottur brotinn. Alvarlega brotinn. Það hefur ekki gengið vel að fá upplýsingar málið í upphafi kjörtímabilsins. Þá lagði ég fram fyrirspurn það í umhverfis- og skipulagsráði og lagði fram fyrirspurn í 10 liðum málið sem sagt 20. júní 2022. Það leið langur tími sem maður fengi svar. Ég fekk síðan svar þegar næstum því 17 mánuðir voru liðnir eða 1,5 ár frá framlagningu fyrirspurnarinnar og eftir að ég hafði ítrekað það. Og það skemmst frá því að segja að svarið við fyrirspurninni var alls ekki fullkomið. Það var reyndar bara litlu leyti sem maður fekk svör við þeim fyrirspurnum sem maður lagði fram. Þrátt fyrir að flestar
flestar þeirra væru bara nokkuð einfaldar, til dæmis nákvæma lögu götunar, lengd, hæð og breidd götunar og heitinnar og fleira, þá fengust afskaplega takmarkaðar upplýsingar í þessu svari. Og þetta rauninni ef maður fer yfir fyrirspurnin annars vegar og svari hins vegar, þá lýsir það að þetta kannski lýsir í hnotskurn vanda okkar borgarfulltrúa, ekki bara í þessu máli heldur líka í fleiri málum, það að fá, að fylgja eftir þeim rétt okkar, að fá með skjótum hætti áreiðanlegar upplýsingar innan úr borgarkerfinu. Réttur kjörinna fulltrúa til upplýsinga er mjög ríkur og rauninni afskaplega slæmt að þurfa að takast á hann og þurfa að minna á að við höfum þennan rétt og að kerfið skuli skammta okkur síðan bara þær upplýsingar úr hnefa sem því sýnist að veita hverju sinni og í þessu máli þá hefur kannski á opinberast og ekki kannski eina skiptið að það er ekkert gefið að við fáum svör við fyrirspurnum sem við leggjum fram því að það er ekkur í kerfinu sem ákveður bara hversu miklar upplýsingar skuli veita í það á skiptið og oft eru þær upplýsingar langt í frá fullnægjandi. En þráttur að þessar upplýsingar séu ekki fullnægjandi, þá held ég sé alveg ljóst að það er pottur brotinn í þessu máli. Reyndar er pottur brotinn í mörgum málum sem varða skipulag og framkvæmdir í Gufunesi. Saga þessa hverfis er nokkuð sérstök. Mörgum lóðum, eða nokkrum lóðum allan hefur verið úthlutað til einhverja gæðinga undir matsverði fasteignasala á sínum tíma. Það sagði mér það verktaki að hann hefði árum saman haft augastað á lóðum í Gufunesi og spurt þar held ég allt frá árinu 2005 eða eitthvað slíkt og fyrirspurnum að þessu alltaf verið vísa frá en síðan bara koma veðdag að lóðu var þar úthlutað á þess að öðrum gefist kostur á að bjóða það lóðir og þeim lóðum var með þess að úthlutað undir fasteignaskatsverði. Það eru ekki þessar lóðir sem hér ræðir en sýnir raunni sem er slæmt að í stóru skipulagsmáli svo þessu þá hafi þáverandi meirihluti hér í borgarstjórn alveg verið tilbúin að víkja frá ýmsum sem meginreglum sem okkur daglega talið trú að verða að fylgja við úthlutun mikilla gæða eins og lóðir á besta stað óneitanlega eru. En í þessu máli er alveg ljóst að það hefur ekki verið nógu vel staðið að verki og það hefur verið unnið sem hefur bitnað á þeim aðila sem hér ræðir sem hefur verið mjög kröftugur í að koma fram mótmælum en ég veit ekki hvað hann hefur verið mikið svarað. Þarna ætti þó enn að vera tækifæri fyrir borgina til þess að fara yfir málið, snúa tilbaka, reyna að leiðrétta mistök og rétta hlut þess sem þarna hefur orðið fyrir barðinu á ákvörðunum sem hafa verið tekin af borgarkerfisins sem verast ekki standast og ég hvet borgarstjóra til þess að ég ætla ekki að fara svo sem yfir þar takmörku upplýsingar sem ég fengi í málinu en það sjá allir þær eru mjög takmarkaðar. Þannig ég hvet borgarstjóra til þess að taka þetta mál föstum tökum, láta rýna þetta ofan í kjölinn með auðvitað hagsmuni borgarinnar í huga en líka hagsmuni þess aðila sem borgin hefur átt við í þessu máli og áttu auðvitað alls kostar við með sínar fjölmennu lögfræði deildir. Þannig að þetta er svolítið svona eins og Davíð og Góliat og ég er sannfærður það að með góðum vilja og ég tek fram það eru líka hagsmuni borgarinnar, það felast miklir hagsmuni borgarinnar í því að taka ekki á svona máli þannig að það er algjörlega hallað á annan aðilann þó hann sé einstaklingur og jafnvel níðst á honum. Það er hagsmuni borgarinnar að standa rétt að verki og það er engin ósigur í því fólgin að fara yfir slíkt mál með hagsmuni allra aðila í huga og leitast við að rétta hlut og leiðrétta mistök þegar að þau hafa átt sér stað og ég held að það hafi nú verið sýnt fram á það að það hafa að minnstakosti nokkur mistök átt sér stað í þessu máli hjá borginni en borgin á að sjálfsögðu ekki að vera svo einstrengingsleg að hún viðurkenni aldrei mistök og sé aldrei tilbúin að snúa tilbaka og til þess að ná sátt í slíku máli
Og ég hvet borgarstjóra til að skoða málið og leitast við að finna einhvers konar Salómons lausn í þessu máli sem flestir ættu að geta sætt sig við. Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er rétt sem borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir, Áslaugar Baldursdóttir nefndi hér í upphafi sína ræðu að það væri óvenjulegt að ræða svona mál hér í borgarstjórn. Ég tek undir það. Viðskipti borgarinnar við einstaka aðila lóðaúthlutun og ágreining sem honum hefur fylgt eða henni. Og það er rétt að þetta mál á sér langa sögu og rekur sig aftur til þar síðasta kjörtímabils og hefur verið í ágreiningi lengi. Þegar ég tók við starfi borgarstjóra þá hafði ég heyrt af þessum ágreiningi og ákvað sérstaklega í ljósi gagnrýni þessa aðila sem ræðir að fela skrifstofu borgarlögmanns að fara yfir öll efnisatriði málsins frá upphafi og brýning borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar að ég geri þetta. Þetta var eitt af mínum fyrstu verkefnum að setja þessa athugun í gang í síðasta vor. Borgarlögmaður fékk það verkefni að safna saman öllum gögnum í málinu og horfa gagnrýnið á stjórnsýslu borgarinnar í málinu, af því að auðvitað þurfum við að horfast í augu við mistök ef þau hafa verið gerð. Þessi könnun borgarlögmanns leiddi af sér skýrslu sem var kynnt í borgarráði og urðu þar talsverðar umræður og í stuttu máli sagt þá er það niðurstaða borgarlögmanns að borgin hafi staðið rétt að málum í öllum grunnatriðum og niðurstaðan var sú að það væri ekki annað hægt heldur en að ganga í það verk að rifta samningi við Loftkastalann vegna vanefnda hans á greiðslum. Og nú er ekki, ég ætla ekki að fara í það að rifja upp allt sem kemur fram í greinargerð borgarlögmanns málið, en það hefur ítrekkað verið reynt að leita sátta í þessu máli. En það er snúið og nú er ekki útilokað eins og hér kom fram í ræðum áðan að forsvarsmenn þessa fyrirtækis muni leita réttar síns vegna þeirrar ákvörðunar að rifta samningum og það er þá bara eðlilegu farvegur þessa máls, sér í lagi í ljósi þess að allan þennan tíma hafa sáttaumleitanir ekki náð fram að ganga. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið máli sínu yfir einn borgarfulltrúi óska eftir veita ansvar og það er Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Tveir borgarfulltrúar en fyrst er Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, eftirtektarvert sem fram kemur í innleggi borgarstjóra og langar að spyrja hann hér þar sem ég hef tækifæri til og hann hefur tækifæri til svara. Þegar hann segir að hann hafi kynnt sér málið og falið borgarlögmann að taka saman skýrslu. Ég spyr, hefur borgarstjóri Einar Þorsteinsson séð þessar aðstæður með eigin augum? Hefur hann rætt við aðila sjálfur? Eða var þetta einfaldlega þannig að hann bað borgarlögmann að taka saman yfirlit og eins og framkom í minni ræðu að þá er það alveg ljóst á rangfærslum í því yfirliti að borgarlögmanni og borgarritara hafi verið fengnir rangar upplýsingar margt í þessu máli og það er ekki þessna við þau að sakast. Þau taka einhverjar upplýsingar sem eru alls konar og misáreiðanlegar og jafnvel villandi og setja saman í einhverja greinagerð. Og það er þessi greinagerð, eða yfirleitt borgarlögmann, sem borgarstjóri tekur bara sem heilagan sannleik án þess að kanna nokkuð sjálfur eða ræða við aðra aðila utan komandi aðila. Við að veita ansvar, svara þá ansvar hérna Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef rætt við þessa aðila í Loftkastalanum oftar en einu sinni og ég hef séð þetta svæði með
berum augum. Borgarlögmaður fékk tíma til þess að vinna þetta og óskaði eftir öllum gögnum í málinu og málið var skoðað frá öllum hliðum og ég get ekki annað en treyst athugun borgarlögmanns á þessu máli. Ég tók það bara alvarlega að láta fara í gegnum þetta frá A til Ö og ef það dugar ekki til að ljúka málinu þá lýkur því eflaust fyrir dómstólum ef þessi viðkomandi aðili vill sækja rétt sinn þar og telur á sig hallað og það bara eðlilegt að sú leið sé farin en þetta var mín leið til þess að takast á við þetta mál sem ég fekk í fangið, gamalt deilumál, til lykta leitt með vönduðum hætti af hálfu borgarlögmanns sem fekk það svigrúm sem hann þurfti til þess að rannsaka það í þaula. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið við að svara ansvari veita það ansvar öðru sinni Kolbrún Áslaugu Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér sérkennilegt verð ég samt að segja í svona langvarandi, djúpstæðu ágreiningsmáli að borgarstjóri skuli raunverulega ganga út frá því að þarna sé bara það er ekki, það er stundu sagt sko þegar tveir deila að þá sé nú ábyrgðin beggja vegna en að halda það virkilega að borgin hafi allan tíman haft bara rétt og satt og gert allt rétt meðan hinn aðilinn sé sá sem fór villu vega allan tíman. Þetta er náttúrulega ekki raunhæft og getur raun ekki staðist. Það er enginn að leika sér að halda svona máli gangandi og með ítrekuðum óskum samráð og samvinnu og lagfæringar og einnig líka það að hafa ekki viðurkennt mistök. Það var bara ákveðin barátt að fá að nota hugtakið mistök hér í þessum sal sem sagði mér hversu mikil þöggun er rauninni búin að vera í þessu máli og hversu mikið átti að reyna að kæfa þetta niður. Þá hefur Kolbrún Áslaugu Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni svara þá ansvari öðru sinni Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, fyrir mér vakti einfaldlega það að leiða fram einmitt báðar hliðar málsins og það var uppleggið að kanna það hvort að stjórnsýsla borgarinnar stæðist í þessu máli og engin fyrirfram gefin afstaða í þeirri athugun og ég get ekki annað en treyst niðurstöðu borgarlögmanns í málinu. Hefur borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið við að svara ansvari öðru sinni veitir það ansvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjóri nefndi það áðan að borgin hefði staðið rétt að öllum grunnatriðum í þessu máli en það kallar á þá spurningu en að hvaða leyti var ekki staðið rétt að málum. Og ég velti líka fyrir mér og langar að spyrja borgarstjóra að því, nú er svona dómsmál, gríðarlega kostnaðarsöm, er ekki vilji til þess að reyna að leysa málið og reyna til þrautar að ná sáttum í þessu máli áður en það er farið út í kostnaðarsöm dómsmál á vegum Reykjavíkurborgar og það er einstaklinga út í bæ. Það hallar alltaf á einstaklingana vegna þess að borgin er hér með heila lögfræðideild. Við erum aðeins að gæta líka hér meðalhófs. Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar svara þá ansvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, það sem ég átti við var það að það hefur verið viðurkennt að það voru gerð mistök þegar byggingamagni var áætlað, þau voru leiðrétt síðar, það er það sem ég er að vísa til og varðandi dómsmál, þá er það bara alls ekki fyrsti kostur og árum saman hefur verið reynt að ná sáttum í þessu máli. Þær sáttaumleitanir hafi ekki náð skila neinum árangri og þá er málið svona. Hefur borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið við að svara ansvari veitir það ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst þetta ekki nægjanleg svör að sáttaumleitanir hafi ekki tekist í þessu máli. Við verðum að fá þá skýringar að hvaða leyti hafa þær ekki tekist.
Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, loki við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvarið öðru sinni borgarstjórinn Einar. Forseti, nú erum við að ræða málefni einstaklings hér í borgarstjórn. Ég ætla ekki að fara að rekja frásagnir af fundum sem að ég sat ekki sjálfur, sem að eru jafnvel langt aftur í tíman mörg árum, tilboð sem hafa verið gerð, miðlunartillögur til þess að leysa úr þessari stöðu, mæta sjónarmiðum beggja aðila. Ég ætla ekki að fara í þá umræðu, ég er ekki til þess bær og mér finnst það líka dálítið óeðlilegt að gera það hér í þessum sal. Þetta er niðurstaðan og svo verður að vera og það er leitt að það hef ekki náðst að semja þetta og ná þetta sátt. Ég vona að greinargerð borgarlögmanns sem að lögð var fram í borgarráði varpi ljósi á aðdraganda málsins og hvernig málið er vaxið og kjörnir fulltrúar geta kynnt sér sjónarmið borgarinnar með þeim hætti. Þá er andsvörum lokið og síðust á mælendaskrá er Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil vekja athygli á þessum myndum sem hafa verið að rúlla hérna meðan að málið hefur verið í gangi og hérna getið þið séð á þessari mynd hvernig staðan er í dag. Og nú 5 til 6 árum eftir að kaupin áttu sér stað en þetta var þangað sem átt að stefna og þá getið þið rétt ímyndað ykkur hvernig þetta lítur út núna fyrir þá sem að þarna fjárfestu gríðarlegu fjármagni. En fyrir þennan fund hér og undirbúningur þá óskaði ég eftir að fá gögn sem að ekki höfðu komið upp á borð og það tók sinn tíma. Svo kom nú í ljós að þau gögn voru einskis virði þannig laga séð en þá vantar mikilvæg gögn sem ekki hafa litið dagsins ljós hér. Það vantar að sjá lagfæringar og gatnagerð við lóð Kukl í Jökulsbás sem var lækkuð að hluta. Og síðan er þetta bara það sem að grunnvandinn er að fá að vita hnitakerfi sem VFSO var að vinna eftir í forhönnun og í hvaða hnitakerfi var Verkís að vinna í við framkvæmdaleyfi. Því að þarna er skekkjan, mælingar passa ekki saman og það er í rauninni aldrei viðurkennt. Þannig að ennþá er verið að leita gagna og upplýsinga til þess að fá að sjá raunveruleikan í þessu. En grunnvandinn er sá að Reykjavíkurborg fór í landslagsbreytingar án samþykkis lóðarhafa og gegn hagsmuni loftkastalans án þess að fara eftir skipulagslögum og reglugerðum. Lóð sem seld er sem ein er skipt í tvennt á þessum 2 bútum er ekki sama gólfhæð sem hindrar fyrirtækið í að nota lóðina eins og til stóð og framkemur í fréttayfirlýsingu frá borginni. Reykjavíkurborg felur sig síðan sífellt bak við það ásökun eða skýringu að lóðin hafa á þessum tíma verið þróunarlóð. Þýðir það þá að hægt er að gera grundvallar breytingar á seldum lóðum án samráðs við lóðarkaupa. Þetta er bara knýjandi spurning sem að mikilvægt er að fá svar við. Og þýðir það að 5 til 6 árum eftir kaupin sé í lagi að lóðin Þengilsbás 1 sé ekki enn komin með hæðarkvóta sem hún á að vera með eins og aðra lóðir sem að búið er að ganga frá og selja. Það eiga allar lóðir að vera með hæðarkvóta. Hversu lengi er hægt að bera fyrir sig líka lóðin sé sem þróunarlóð og hversu langt er hægt að ganga í að valda skemmdum og skaða á lóðinni undir þeim merkjum að þetta sé þróunarlóð. Borgin hefur ekki gengist við þessum mistökum að fullu leyti og í stað þess að laga þetta strax meðan það var hægt, fór hún í stríð við fyrirtækja eigendur lóðarhafana og lítur nú svo út sem markmiði sé að þvinga viðkomandi burt af svæðinu enda búið að rifta kaupsamningi. En auðvitað átti Reykjavíkurborg að axla ábyrgð og lagfæra þessa skekkju í upphafi þegar vandinn lá fyrir og þegar að máli var flóknara að þá þýðir það ekki að Reykjavíkurborg þurfi ekki að axla ábyrgð áfram. Og núna sitja eigendur þarna eftir ofan í holu og geta ekki nýtt þessa eign
til þess að gera það sem til stóð, það að segja að hafa þarna leikmyndagerð og færa hluti, stóra hluti þarna á milli. Þannig að málið alvarlegt og það rétt að það verður sennilega útkljáð fyrir dómstólum. Greinagerð borgarlögmanns með allri virðingu fyrir borgarlögmanni og borgarritara sem hér ekki verið að sakast við, enda eru þau bara eða borgarlögum ákveðnar upplýsingar að vinna úr. En greinagerðin bara ekki trúverðug. Það kannski sumt í henni alveg hárrétt þegar verið að rekja einstaka ferla, en því miður allt og mikið af röngum upplýsingum, af rangfærslum sem engin vandi að rekja. Og að sjálfsögðu verður það gert rækilega ef málið fer fyrir dómstóla. Ég vil bara benda á það að ef borgin tapar þessu máli fyrir dómstólum, ef hún ríður ekki feitum hesti frá þeim gjörningi, þá mun það kosta skattgreiðendur borgarinnar gríðarlegar upphæðir. Þetta gæti bara orðið mjög dýrt mál og svona með við það sem ég heyri, fólk sem er löglært og annað slíkt, skoðað þessi málsgögn og fylgt þessu í gegnum árin, að þá eru bara mjög miklar líkur á að Reykjavíkurborg tapi þessu máli. Og það bara hrikalegt af því að það búið að þverskallast við hérna í langan tíma við bara einfaldlega að hafa samtal og samráð við eigendur sem þetta átt að gera í upphafi. Og það að skipta lóð í tvennt með mismunandi hæðarkótum náttúrulega bara út í hött. En tími minn lokinn og ég vil bara þakka fyrir tækifæri að fá að flytja þetta mál hér þegar það loksins gekk í gegn og þakka áheyrnina, en þykir leitt að sjá að hér mikið að varaborgarfulltrúum og kannski aðalmenn þessa máls hafa ekki treyst sér til að mæta í salinn. Takk. Þá umræðinu þeirra dagskrárlið lokið og gengið til næsta máls á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna friðlýsingu Laugarnestanga og málshefjandi Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, heyrðu. Afsakið þetta, forseti. Þó tillagan sem ég ber hér upp í dag fyrirferðarlítil í sjálfu sér. Þá liggur mikið undir og ég vona að borgarstjórn samþykki að hefja undirbúning friðlýsingar Laugarnestanga sem fólkvangs. Tillaga okkar Vinstri grænna gengur út á að greina og meta tækifærin sem eru til staðar á Laugarnestanga með það að markmiði að friðlýsa hann í samstarfi við Umhverfisstofnun og kæmi þó helst til greina friðlýsingaflokkur fólkvangs eins og ég áður sagði. Það liggur í augum uppi að friðlýsingaformið myndi henta best þetta friðlýsingaform enda færi þó Reykjavíkurborg með rekstur svæðisins eins og segir í 52. grein í lögum náttúruvernd fólkvanga með leyfi forseta. Að frumkvæði hlutað eigandi sveitarfélags eða sveitarfélaga og að fengnu áliti Umhverfisstofnunar heimilt að friðlýsa landsvæði til útivistar og almenningsnota sem fólkvang. Skal verndun svæðisins miða að því að auðvelda almenningi aðgang að náttúru og tengdum menningarminjum í nánd við þéttbýli til útivistar, náttúruskoðunar og fræðslu. Tilvitnun lýkur. Vinnan mun hins vegar skera úr það hvaða friðlýsingarform hentugast fyrir Laugarnesið. Í samantekt svæðisbundna náttúruvernd í Reykjavík Laugarnesið eitt þeirra svæða sem gegna mikilvægu hlutverki fyrir bæði líffræðilegar og jarðfræðilegar náttúruminjar og svæðið býr einnig yfir mikilli menningu og sögu sem full þörf að gera enn hærra undir höfði eins og staðan í dag. Í aðalskipulagi Reykjavíkur svæði hverfisverndað og árið 2016 var unnin verndaráætlun fyrir minjasvæði á Laugarnestanga í samstarfi við Minjastofnun Íslands. Sú áætlun var gerð til að tryggja fornminjar yrðu verndar og samspil nýtingar, skipulags og reksturs taki mið af því.
Á svæðinu má bæði finna friðlýsta fornleifar og aldursfriðaðar fornleifar. Og þetta má lesa í verndaráætluninni og þar má líka kynna sér fyrirkomulag tæknilegra útfærsla og lagabókstafi ásamt gagnlegum og skemmtilegum fróðleikum jörðina og umhverfinnar, sögu og menningu. Svæðið gilda lög menningarminjar og náttúruvernd sem og stjórnsýslu og skipulagslög þegar kemur að ákvörðun fyrir Laugarnesið, enda stór hluti svæðisins hverfisverndaður. Markmið verndaráætlunar síðan að tryggja verndun minjanna og aðgengi fólks að svæðinu, viðhalda umhverfinu styrktil og hafa upplýsingar það sem fyrir augum ber og halda upplýsingum sögu og menningu svæðisins til haga. Og af ákvæðum hverfisverndar þá það stefna Reykjavíkurborgar að vernda svæðið og gera það aðgengilegt og aðlaðandi fyrir þá sem vilja nýta sér það til útiveru, aðþrengingar og fróðleiks. En betur má ef duga skal. Og ágæti forseti, eins og ég hef farið hér yfir, þá hafa mörg skref verið tekin í átt að verndun og Laugarnestanga með margvíslum og ólíkum aðgerðum sem alla miða að verndun ólíkra fyrirbæra sem fyrirfinnast á þessu svæði, en þá helst með tilliti til menningarminja. Það því greinilega ríkur vilji til verndunar svæðisins. Með því að samþykkja tillögu okkar Vinstri grænna hér í dag myndum við stíga enn stærri skref í átt að verndun þessa dýrmæta svæðis og þeirra náttúruminja sem þar eru. Á norðurströnd Laugarnesins síðasta ósnorta fjara Reykjavíkurborgar vestan Elliðaá. Laugarnesi býr líka yfir miklu og fjölbreyttu gróðurfari sem talsvert móta áhrifum mannvista frá fornufari en einnig nútímamönnum. Nú á lífbreytileiki svæðisins í vök að verjast og verulegs átaks þörf til að viðhalda náttúrulegu gróðurfari fyrir ágengum plöntum eins og bjarnakló og spánakerli. Með því að samþykkja friðlýsingartillögu okkar Vinstri grænna væri verið að standa vörð lífbreytileika og verndan eins og stefna borgarinnar gerir ráð fyrir. Og þá einnig mikilvægt að standa vörð útsýni frá Laugarnestanga yfir sundin og til Viðeyjar, enda hefur hið sjónræna gildi svæðisins hátt verndargildi. Forseti, í opnum gögnum umhverfisráðuneytisins, málaskrá fyrir 2024, liggur fyrir tillaga friðlýsingu Laugarness sem menningarlandslags. Eftir mínum heimildum virðist sú tillaga ekki verið í vinnslu. Ég hef hins vegar ekki upplýsingar hvaðan þessi tillaga kemur, hvort hún kom frá yfirvöldum eða almenningi, en það alltaf sterkast þegar skipulagsvaldhafi og eigandi lands verður prímus mótor í að biðja verndun og friðun tiltekinna svæða. Þá fara hjólin að snúast. Hverfisvernd alltaf hægt að aflétta en friðlýsingu breytir maður ekki svo glöggt. Laugarnesi hefur verið í áratugi á náttúruminjaskrá, gamli kirkjugarðurinn sunnan við bæinn hefur verið friðlýstur síðan 1930 og bæjarstæðið frá 1987, hvort tveggja undir þjóðminjalögum sem í dag heita lög menningarminjar. Minjasvæðið á Laugarnestanga eitt fárra svæða innan marka þéttbýlis borgarinnar með nokkuð heildstætt menningarlandslag og sögustuttu eftir landnám og til dagsins í dag. Náttúrufærið líka einstakt. Það hefur aldrei verið mikilvægara að halda í þetta stórmerkilega menningarlandslag, samspil náttúru og minja sem hvergi að finna annars staðar í Reykjavík og í því ljósi leggjum við Vinstri græn fram tillögu okkar. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka fyrir tillöguna að friðlýsa Laugarnestanga sem fólkvang. Það kemur að mínum mati vel til greina að gera það, eða það að segja stíga frekari skrifi þegar átt að friðlýsa Laugarnestanga eða vernda hann frekar. Laugarnestangi á C-hluta náttúruminjaskrár. Það að segja, með leyfi forseta, ef við vitni í skrána, Vesturhorn Laugarnes. Mörk svæðisins að sunnan frá Kleppsvegi á móts við Suðurkotsvör, meðfram Kleppsvegi að Laugarnesvegi og þaðan meðfram húsum tollvörugeymslunnar og kletts í sjó. Fjörur og strandbelti á vesturströnd Laugarnes sem að mestu óröskuð strandlengja með sérkennilegum sjávarrofnum klettum, vinsæll útivistar og útsýnisstaður ásamt menningarsögulegum minjum.
Náttúruminjaskrá skiptist þess í 3 hluta sem auðkenndir eru sem A, B og C hluti. A hluti skrá yfir náttúruminjar og svæði sem hafa verið friðlýstar eða friðaðar. B hluti framkvæmdaáætlun náttúruminjaskrár, það að segja skrá yfir þær náttúruminjar sem Alþingi hefur ákveðið að setja í forgangum friðlýsingu eða friðun á næstu 5 árum. C hluti skrá yfir náttúruminjar sem ástæða þykir til að friðlýsa eða friða. Og það aðeins spurning hvaða verndarflokkur væri bestur ef ákveðið yrði að ráðast í verkefnin að auka friðun á þessu svæði. Frekari hverfisvernd kæmi líka til greina, en núverandi hverfisvernd frekar almenn með leyfi forseta. Og stendur þar sjaldgæfar plöntutegundir innan borgar, ósnortin fjara, fjaran og fjörukamburinn eru síðustu leifar hinnar náttúrulegu strandlengju og norðurströnd, Seltjarnarness hins forna, gróður einkennist af þurrlendi, einkum graslendi, bæði ræktuðu og óræktuðu. Í nesinu að finna ýmsar plöntutegundir sem nú eru sjaldgæfar við norðurströnd og þetta sem sagt í rauninni eitthvað sem væri hægt að taka áfram og dýpka, það að segja að og það væri svona ein aðferðin, þannig að það líka og hverfisverndarsvæði í rauninni svona svæði þar sem sveitarstjórn hefur sjálf sett sér ákvæði hverfisvernd til að vernda sérkenni eldri byggðar eða annarra menningarsögulegra minja, náttúruminjar, landslag eða gróður vegna sögulegs, náttúrulegs eða menningarlegs gildis og það þá án þess að friðun sé að ræða samkvæmt öðrum lögum. Og það væri hægt að ýtra þessa vernd og auka hana. Jafnvel kemur til greina skilgreining á svæðinu sem landslagsverndarsvæði með þá friðlýsingu þess eðlis. Og í lögum náttúruvernd fjallar 50. grein landslagsverndarsvæði. Og þar kemur fram með leyfi forseta að friðlýsa má landsvæði til verndar landslægi sem þykir sérlega verðmætt vegna fagurfræðilegs og eða menningarlegs gildis. Eða talið sérstætt eða fágætt á svæðis, lands eða heimsvísu eða skipar mikilvægan sess í vitund þjóðarinnar. Úr greinargerð með frumvarpinu kemur fram með leyfi forseta og þar vísað til verndarsvæða þar sem samspil manns og náttúru hefur skapað svæðinu sérstöðu sem byggist á vistfræðilegu, líffræðilegu, menningarlegu og sjónrænu gildi þess. Og annars væri líka hægt að friðlýsa svæði sem fólkvang, samanber 52. grein sömu laga, eins og lagt til hér. Þetta eru allt einhverju möguleikar sem liggja hér fyrir. Ég persónulega jákvæð gagnvart því að stíga frekari skref, en þetta eru ákveðin álitaefni sem væri gott að botna fyrst á faglegum grunni. Og ég þakka enn og aftur fyrir frumkvæði borgarfulltrúa Vinstri grænna í þessu máli, en Vinstri græn hafa áður farið fyrir slíkum málum. En í þessu ljósi til eðlilegt að málinu verði víst til umhverfis- og skipulagsráðs til faglegrar umfjöllunar með ráðgjöf okkar sérfræðinga til að ákveða þar næstu skref, en byggir það sjálfsögðu á þessu frumkvæði borgarfulltrúa Vinstri grænna. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Líf Magnúðardóttir, gerðu svo vel. Ágæti forseti, ég sé í rauninni ekki hvað verði unnið með því að vísa þessu til frekari umfjöllunar og rýni okkar ágæta fagfólks sem að ég starfa með og treysti fullkomlega vegna þess að fyrir liggur samantekt sem að borgin lét gera tækifæri til verndar í landi Reykjavíkur. Og þar kemur, og þar einmitt talað Laugarnesið, þannig að í rauninni væri hið rökrétta næsta skref að eiga þetta samtal við Umhverfisstofnun. Þannig að borgin fari til Umhverfisstofnun með þetta á borðið og við ræðum málið þar, frekar en að vera að vísa þessu aftur til rýni á stað sem hefur þegar rýnt þessa tillögu og þetta tiltekna svæði. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, það væri það bara eðlilegt að leggja það fram formlegt erindi að senda þetta til Umhverfisstofnunar í kjölfarið í ráðinu og þá spurningin einmitt á hvaða grundvelli, það að segja hvaða grein
náttúruverndarlaga við viljum senda beiðnina í samhengi við. Þannig að það eru svona einhverju hlutir sem við þurfum aðeins að ræða í því og botna. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, nú hef ég rýnt þetta afar vel og ég til dæmis það sem að Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi nefndi í ræðu sinni landslagsverndarsvæði, ég tel það til dæmis ekki eiga við. Þó svo að fólkvangur sé í rauninni, skulum ekki kalla þetta daprasta friðlýsingarformið eða máttlausasta. Þetta er vissulega friðlýsingarform sem er kveðið á í lögum, þá er það besta friðlýsingarformið fyrir þetta fjölbreytta svæði og með því að hafa biðla til Umhverfisstofnunar að þetta sé fólkvangur, að þá höfum við enn stjórn á svæðinu og missum það ekki úr skipulagsvaldi Reykjavíkurborgar. Þannig að önnur tiltekin friðlýsingarform, það gæti farið svo að Reykjavíkurborg missi yfirráð yfir því, en það er ekki það sem ég vil. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar, óskar frummælandi eftir að svara andsvari. Ef svo er ekki, þá telst umræðu þessa tillögu lokið og við tökum hana til afgreiðslu. Að gera stutt hlé, það eru forsetaskipti. Já, mér sýnist salurinn fullskipað, þannig að hefst aftur fundurinn. Þá er gengið til atkvæðagreiðsla. Já, forseti biðst afsökunar, þá er það Líf Magnúðardóttir sem er síðust á mælendaskrá. Ágæti forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki hvort þið gerið ykkur grein fyrir því að borgarstjórn er æðsta vald Reykjavíkurborgar. Og hér eru teknar afdrifaríkar ákvarðanir sem varða hagsmuni borgarbúa og náttúrunnar. Með því að vísa þessari tillögu afturinn til umhverfis- og skipulagssviðs og þar með þá til afgreiðslu væntanlega ráðsins, þá eru þið bara að lýsa frati á friðun og verndun náttúrunnar og menningarminja. Og ég tel að réttast væri að borgarstjórn taki ákvörðun það hvort hún vilji fara þessu leið við Umhverfisstofnun og í þetta samtal þessa tilteknu friðlýsingu með beinum hætti en ekki eftir einhverjum krókaleiðum. Þannig að ég vil fá afdráttarlausa atkvæðagreiðslu hér í sal borgarstjórnar þessa tillögu. Takk. Já, þá er umræðinu lokið og hefur komið fram málsmeðferðartillaga sem ber forseti að láta greiða atkvæði og er málsmeðferðartillögu að vísa framkomna tillögu til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs. Þeir sem samþykkja þessa málsmeðferðartillögu gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er þessi málsmeðferðartillögu samþykkt með atkvæðum meirihlutans Sjálfstæðisflokksins og Flokks fólksins, Vinstri græna og sósíalista sitja hjá. Þá er gengið til næsta máls á útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að ráðist verði tafarlausar neyðaraðgerðir til að bæta umferðaröryggi við gatnamót Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar og er fyrst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi.
Við höfum öll fengið fréttir af umferðarslysinu sem var á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar í haust með þeim hörmulegu afleiðingum að ung kona lét þar lífið. Við erum öll harmi slegin þegar við fáum slíkar fréttir. Okkur verður hugsað til fjölskyldu hennar, ættingja og vina og þeirrar ólýsanlegu sorgar og þjáningar sem slíkur atburður leggur á herðar þeirra ókomin ár. Forseti, góðir borgarfulltrúar, slysin ger ekki boð á undan sér og samkvæmt merkingu orðsins eru slys ekki ásetningur. Það er því ekki í mínum verkahring að ásaka einni neitt né leita að sökudólgum. En ég hef stundum áminnt þessa samkomu það að borgarfulltrúar Reykjavíkur, allir með tölu, bera mikla ábyrgð. Við erum stöðugt að taka ákvarðanir sem varða líf, heilsu, hagsmuni og velferð borgarbúa. Við þurfum því öll og ætíð að skynja þessa ábyrgð, óháð flokkadráttum og pólitík. Við þurfum að hlusta vel á borgarbúa sem hafa treyst okkur fyrir þessari ábyrgð. Við þurfum að sækja þau heim í hverfin þeirra og skólana. Við þurfum að grandskoða göngu og hjólaleiði barnanna til og frá skóla. Við þurfum að fylgjast með skólastarfinu frá leikskóla gegnum grunnskóla. Við þurfum að spyrja, hlusta og leita eftir því hvar skórinn kreppir. Og þegar hörmulegir atburðir eiga sér stað og sorgin fer á stjá, þá ber okkur að spyrja, hvað hefði betur mátt fara? Síðastliðin 2 ár hafa íbúar ítrekað gert athugasemdir við öryggi gangandi vegfarenda við gatnamót Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar og kalla þar eftir aðgerðum til úrbóta. Án þess, því miður, að brugðist hafi verið við þeim ábendingum. Sæbrautin er annar helsti umferðarás borgarinnar með tilheyrandi umferðarþunga og umferðarhraða. Og þessi gatnamót eru hluti af aðalgönguleið barna í Vogabyggð til og frá skóla. Ég fór ásamt Birni Gíslasyni borgarfulltrúa á vettvang til að meta aðstæður, hitta foreldra og hlusta á athugasemdir þeirra og áhyggjur. Lýsingar þeirra á því ófremdar ástandi sem þarna ríkir í umferðaröryggismálum eru sláandi. Það heyrir til undantekninga ef barn nær yfir götuna á þeim 15 sekúndum á meðan græna gönguljósið varir. Þegar það slökknar hefst aftur stríðustraumur umferðarþunga. Það er því ekki að ástæðulausu að foreldrar hafi þungar áhyggjur af börnum sínum á þessari daglegu gönguleið þeirra yfir einn hættulegustu gatnamót landsins. Það er heldur ekki að ástæðulausu að félagi okkar Kjartan Magnússon lagði fram tillögu í umhverfis- og skipulagsráði Reykjavíkur 18. október í fyrra, þar sem meðal annars var lagt til að öryggi gangandi vegfarenda yfir Sæbraut yrði aukið á þessum gatnamótum. Byggt hefur verið upp heilt íbúðahverfi í Vogabyggð án þess að því fylgi allir nauðsynlegir innviðir eða sómasamlegt umferðaröryggi. Íbúar hafa til dæmis spennt ítrekað á að engar gangbrautir séu í þessari nýju byggð og ekki einu sinni fyrir framan nýja leikskóla hverfisins. En nú þurfum við að bregðast við án tafar með skilvirkum og skjótum hætti, svo börnunum sé tryggt sómasamlegt öryggi til og frá skóla. Nú er skólastarf hafið og svartasta skammdegið á næsta leiti og það er hins vegar alveg ljóst að fyrirhuguð göngubrú yfir Sæbraut kemst ekki í gagnið fyrr en í fyrsta lagi næsta vor. Skilvirkasta og skjótasta leiðin til að bæta umferðaröryggi á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar er að snjallvæða gatnamótin og koma þar fyrir snjallgangbraut. Slík framkvæmd er ódýr, fljótleg og krefst engra skipulagsbreytinga. Þannig er hægt að fara í hana tafarlaust. Þessi gangbrautarljós skynja gangandi vegfarendur en skynjarinn fylgist með vegfarandanum, lýsir hann vel upp og lætur græna ljósi loga þar til hann er komin yfir. Góðir borgarfulltrúar, við sjálfstæðismenn höfum ítrekað kvartað yfir því hér í þessum sal að borgarstjórnarmeirihlutinn sveik þá skuldbindingu sína við samgöngusáttmálann frá 2019 að hefja án tafar snjallljósavæðingu höfuðborgarsvæðisins. Það var ekki gert og nú hefur verið komið í veg fyrir snjallljósavæðingu í uppfærðu sáttmálanum sem hér er nýbúið að samþykkja. Það var afar misráðið.
Snjalljósavæðing hefði orðið ein ódýrasta framkvæmd samgöngusáttmálans. Hún hefði dregið úr tímaskatti og umferðarmengun, sett almenningsvagn og neyðarbíla í forgang, aukið mjög umferðaröryggi, hjólandi og gangandi vegfarenda og gert ljósin að gagnasafni alvöru umferðargreiningar. Við sjálfstæðismenn í borgarstjórn höfum stöðugt verið að leggja fram tillögur lúta að umferðaröryggi, til dæmis að gangbrautir verði betur auðkenndar og samræmdar. Ég lagði fram tillögu að allar gangbrautir við skóla borgarinnar yrðu snjallvæddar, en sú tillaga var því miður felld. Borgaryfirvöld ættu ekki að hvetja börn og unglinga til að ganga og hjóla í skóla og frístundir á meðan öryggi þeirra ekki tryggt. Það siðferðileg skylda okkar að gera allt sem í okkar valdi stendur til að tryggja öryggi borgarbúa. Þess vegna leggjum við til að borgarstjórn samþykki að farið verði tafarlausar aðgerðir í samráði við Vegagerðina til að bæta umferðaröryggi á þessum hættulegu gatnamótum sem hér til umræðu. Hér fyrir fundinum liggur tillaga þess efnis að það verði farið í tafarlausar aðgerðir eins og ég kom inn á og ég vona það að borgarstjórn sjái sóma sinn í því að samþykkja þá tillögu og lokum þetta, góðir borgarfulltrúar, umferðaröryggi á ætíð að vera forgangsverkefni allra sveitarfélaga, líka Reykjavíkur. Mældagskrá Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í lok september síðastliðinn varð banaslys á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar sem við senna flestöll munum þar sem ung kona í blóma lífsins lét lífið. Slík slys minna okkur á hve mikilvægt öryggi umferðin og hvernig við sem fulltrúa borgarinnar berum ábyrgð á að tryggja það. Þrátt fyrir að mannslíf verður aldrei metin til fjár mikilvægt að gera sér grein fyrir þeim kostnaði sem fylgir slíkum slysum, ekki bara fjárhagslegum, heldur samfélagslegum. Hvert banaslys kostar samfélagið samkvæmt heilbrigðisráðuneytinu 660 milljónir króna á verðlagi ársins 2014 eða 1 milljarð króna á verðlagi dagsins í dag. Forseti, áhyggjufullir íbúar í Vogahverfi, foreldrar og aðrir vegfarendur hafa reynt að vekja athygli borgaryfirvalda á málinu og óskað eftir umbótum í heil 2 ár, án viðbragða. Haft var eftir íbúasvæðinu fyrir 2 árum síðan í fréttum Stöðvar 2 að næstum því hefði verið keyrt á hann sjálfan, konu hans og börn, en borgaryfirvöld voru ekki reiðbúin að hlusta á þá. Nú verðum við sem borgarstjórn að hlusta og grípa til aðgerða. Tillagan sem við leggjum nú fyrir borgarstjórn Reykjavíkur skýr, farið verði neyðaraðgerðir í samráði við Vegagerðina til að bæta umferðaröryggi á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar. Í því felst að setja upp sérstaka snjallgangbraut eins og til dæmis þá sem við Melaskóla, þar sem LED-ljós lýsa upp gangandi vegfarendur þegar þeir ganga yfir götuna. Einnig þarf að snjallvæða umferðarljósin eins og við komið fram á þessum gatnamótum, en snjallstýrð umferðarljós geta bjargað mannslífum. Núverandi ljós stýrð með klukku og græna ljósi varir aðeins í 15 sekúndur. Það ekki nægjanlegt eins og sást bersýnilega á myndbandi úr fréttum Stöðvar 2 sem stöðin gerði daginn eftir þetta hörmulega slys. Myndbandi sýnir svo ekki verður villst að ljósin eru klukkustýrð nú árið 2024 í stað þess að vera snjallstýrð með nýjustu tækni og algrímum. Þannig myndu ljósin skynja væri einhver á gangi yfir götuna og myndi halda ljósinu grænu þar til viðkomandi væri komin yfir. Snjallstýrð umferðarljós bjóða upp á tæknilausnir sem bæði greiða fyrir umferð og auka öryggi. Nýjustu kerfin geta greint umferð gangandi, hjólandi og akandi vegfarenda og tryggt betra umferðarflæði. Þetta ekki bara tækninýjung,
heldur getur þetta bjarga mannslífum þegar vá ber að garði. Nú sem fyrrum slökkviliðs- og sjúkraflutningamaður veit ég vel hversu mikilvægt er að hvert augnablik skiptir máli. Nýjustu útfærslur snjallstýra umferðarljósa geta skipt sköpum í neyðartilfellum eða neyðartilvikum þar sem græn bylgja á umferðarljósum getur hraðað för bæði viðbragðsaðila og minnkað slysahættu. Snjallstýrð umferðarljós bæta bæði öryggi þeirra sem sinna neyðarakstri og annarra vegfarenda. Með miðlægri stýritölvu sem greinir ferðir þeirra er hægt að tryggja örugga leið í gegnum umferðina og þannig minnka hættuna á slysum til að mynda í neyðarakstri. Þrátt fyrir augljósa kosti hafa borgarvöld verið treg til að innleiða þessa nýjustu tækni. Í staðinn fyrir að nýta sér þá möguleika sem snjallstýring býður upp á er haldið fast í úreltar lausnir, líkt og klukkustýrð ljós sem eiga lítið erindi við nútímann. Það er ljóst að tafir á innlægingu snjallvæðingar hafa kostað okkur dýrmætan tíma og jafnvel mannslíf. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa ítrekað barist fyrir því að snjallljósastýring verði forgangsmál og við þurfum að ganga lengra í því að koma þessum kerfum í notkun sem fyrst. Ég hveti ykkur ágætu kollegar til að samþykkja þessa tillögu og sjá til þess að snjallljósakerfi verði komið á hið fyrsta. Þá er einnig rétt í þessu samhengi að skora á borgarstjórn að koma upp snjallstýrðum ljósum á öllum helstu gatnamótum borgarinnar og gera það helst innan árs. Með því munum við bæta umferðaröryggi og jafnvel bjarga mannslífum. Tíminn er til aðgerða núna. Við getum ekki frestað þessu mikið lengur. Forseti, ég loki máli mína. Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Hjalmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Kannski ég svona, það er ekkert víst að vitið allir, en það eru sem sagt skóla- og frístundasvið heldur úti akstri skólabíls milli Vogabyggðar og Vogaskóla á virkum dögum. En það þarf í rauninni að bæta úr því að það fullnægir ekki alveg ferðaþörf allra nemenda í Vogabyggð í sambandi við frístund. Ég vil líka gera athugasemd við sérkennilega fullyrðingu sem kom hér fram áðan að það væru, hafi ég heyrt rétt, að það væri engar gangstéttar í nýju Vogabyggðinni, það er fjarri sanni. Það eru einmitt einar breiðustu og alveg örgulega breiðustu gangstéttir í borginni. Það er ekki víst að þessu koma allstaðar en þar sem er búið að byggja, þar sem er búið að ganga frá götunum eru mjög breiðar gangstéttar til fyrirmyndar og já, og það verður að hafa því huga að það er ekki fullbyggt hverfi. En það er ýmislegt sem hefur verið gert sem að þó alltaf megi gera betur. Og þetta kom raunar fram í kynningu sem við í umhverfis- og skipulagsráði fengum daginn þennan stað eða þessi gatnamót. Og til að mynda hefur umferðarljósastýring við gatnamót Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar voru endurskoðuð fyrir 2-3 árum og einmitt til þess að bæta og lengja tíma fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Það má vel vera að það þurfa að gera enn betur og hafa þennan græntíma enn þá lengri. Ég minnist samt á að það hafa stundum heyrst raddir hér í borgarstjórn að græntími fyrir gangandi vegfarendur til að mynda Miklubraut sé of langur. Því að bílarnir eiga alltaf verið forgangi. Nú það var líka í samræmi við niðurstöður verkfræðistofan Efla var fengin til þess að skoða málið og það var farið í bráðabirgðaframkvæmdir á gatnamótum
Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar. Ég sendir einhverjar myndir hérna inn, en það hefur kannski ekki borist. Það var bara aðlega ein mynd sem ég ætlaði að senda þarna. Af því að það hafa átt sér stað þó nokkuð mikla breytingar á þessu miklu gatnamótum. Ég með bent og hvað þau gerum við þetta. Ok, ég hingra við örlítið, það væri. En hérna, eitt af því sem var gert til þess að auka öryggi gangandi vegfarenda á þessum gatnamótum, Kleppsmýrarvegar og Sæbrautar, var að önnur vinstri beygjuakrein af Kleppsmýrarvegi var fjarlægð og bætt við nýrri eyju á Kleppsmýrarvegi og svo voru einnig miðeyjur á Sæbraut og Kleppsmýrarvegi lagfærðar, lýsing á gatnamótum aukin og settar leiðarlínur og áherslufletir fyrir blinda og sjónskerta og gönguleið sunnan Kleppsmýrarvegar breikkuð, hægri beygju framhjáhlaup voru upphækkuð í hæð gangstéttar, þríhyrningseyjur við framhjáhlaupin voru bættar og þveranir yfir framhjáhlaupin merktar sem gangbrautir og þar sett upp gangbrautar lýsing. Og samhliða þessu framkvæmdum þá voru sem sagt stillingar umferðarljósanna endurskoðaðar. Og nú þarf kannski einhver að minna eða sem sagt að endurhlaða minni mitt, en ég man ekki betur en að sjálfstæðismenn hafi verið á móti því að taka aðra vinstri beygjuakrein af, sem var þó samkvæmt umferðarsérfræðingum, öryggisumferðarsérfræðingum, talið nauðsynlegt vegna öryggis fótgangandi vegfarenda. Þannig að mér finnst þetta sérkennilegt og svolítið mótsögn í þessum málflutningi öllum. En það auðvitað eitt og annað eftir, til að mynda þarf að bæta þveranir yfir Sæbraut og þá náttúrulega bráðabörðabrúin sem á að koma í apríl, maí, hún mun breyta mjög miklu og auðvitað stendur til á endanum að þarna verði þetta ganga beint yfir á svokölluðu vistþaki þegar stokkurinn kominn. Það þarf að skoða betur að bæta lýsingu og það eru til loftmyndir á þessu svæði þar sem að kemur ljós að það eru svona ákveðnar leiðir sem að gangandi vegfarendur ganga meðfram Sæbraut milli Kleppsmýrarvegar og Skektuvogar og það þarf að skoða það betur og einnig þarf að bæta útfærslu á þríhyrningseyjum til að auka öryggi óvarinna vegfarenda og vegna þess að það óskýrt fyrir sjónskerta. Og sem sagt, það hefur verið gert eitt og annað og sumu eins og það að taka þessa vinstri akrein af til þess að auka öryggi gangandi vegfarenda, því var mótmælt. Og en hvað með það, skiptir henni ekki máli. Þetta slíð sem var þarna daginn hræðilegt og það má ekki gerast aftur og við gerum þetta allt sem að í okkar valdi stendur til þess að ganga þannig frá hnótunum að það gerist ekki aftur. En með allri virðingu fyrir sjálfstæðismönnum að þá hef ég tilhneigingu til að treysta betur okkar sérmenntuðu umferðar- og samgönguverkfræðingum, bæði hjá Vegagerð og borginni, sem langt háskólanám að baki og mjög mikla starfsreynslu. Þannig að ég legg til að þessari tillögu verði vísað til umhverfis- og samgönguráðs og þá verður það samgöngustjóri borgarinnar sem með sínum umferðarverkfræðingum fer yfir þessar tillögur sem eru mjög tæknilegar og snúast snjallljósastýringar. Þannig að það er mín tillaga að gera það í þessu tilviki og það verður bara forvitnilegt og ég bæti því við að ég tel nauðsynlegt að það dragist alls ekki neitt og sem allra minnst skulum við segja
að við fáum niðurstöðu frá okkar umferðarsérfræðingum hvort að þetta sé skynsamlegt að fara í þessar aðgerðir hér og nú, hvort það muni eða séu líklegar til að skila viðunandi árangri og þannig að ég tel að við að láta þetta í hendur okkar samgönguverkfræðingum. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir veita ansvar. Fyrst það Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, við sjálfstæðismenn treystum umferðarverkfræðingum og umferðarsérfræðingum og það er einmitt til þeirra sem við höfum leitað varðandi gerð þessarar tillögu og ég fagna því ef að umferðarverkfræðingar Reykjavíkurborgar og í talningum vegagerðina vilja jafnframt fara yfir þessa tillögu og sjá kosti þess að þessi gatnamót verði snjallvædd vegna þess að það er alveg bráðnauðsynlegt. Það er greinilegt að þessar endurbætur eða enduruppfærsla á gatnamótunum fyrir 2 árum hefur ekki skilað þeim árangri sem til er ætlast. Varðandi gangbrautina sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson nefndi í Vogahverfinu við leikskólan og víðar, þá vil ég segja þetta. Við Björn Gíslason, borgarfulltrúi, fórum á vettvang, tölum við foreldra, gengum þarna hverfið og það stóð upp úr foreldrum mest þetta umferðaröryggi inn í hverfinu, auk gatnamótana og kvörtuðu mikið við því að þarna vantaði gangbrautir og það var ekki vilji borgaryfirvalda til þess að hafa gangbrautir í hverfinu. Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvar. Svara þá ansvari Hjálmar Sveinsson. Já, ég vil bara því ég flagga svolítið að fólk hafi farið á staðinn og talað við fólk. Það er mjög gott, það hef ég gert líka. Oftar en einu sinni, oftar en tvisvar hef ég farið inn í Vogahverfi, hittar fólk og rætt það sem við að etja og bara svo það sé líka á hreinu. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni fyrir og hann var að tala að græni tíminn á einhverju ljósi væri of lengi fyrir gangandi. Ég held að þetta, ef við myndum snjallljósa væða þetta allt saman hjá okkur, þá væri ekkert of langur græntími hvorki fyrir bifreiðar eða gangandi. Það væri bara akkurat leiðir væri komnir yfir, þá er það búið. Nú, varðandi þessa beygjuakrein sem að nefndir að við höfum verið sérstaklega á móti eitthvað við sjálfstæðisflokk, við höfum kannski ekki á móti, við vorum að hugsa umferðaröryggi held ég fyrst og fremst. Það sem að umferðin sem fer upp Kleppsveg og yfir á Skeiðavoginn og svo á móti, það var samtímis alltaf grænt ljós að báða þessar leiðir. Og ég held að umferðarsérfræðingarnir hafi nú séð það. Og þetta hafi verið einhverjum öðrum hvötum að það var sett ein akrein, það var engin þörf á því og það held ég að meirihlutin viti þar sem að ýmis fyrirtæki sem er niður frá kvart yfir þessu, fyrst og fremst. En ég held að snjallstýringin er bara lausnin. Lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari Hjálmar Sveinsson. Já, það er einhver svona ofurtrú á nýtt orð sem er einhver svona töfraorð í hugum sjálfstæðismanna. Það er snjallstýringarvæðing. Og ég var alveg trú á tækninni þangað til ég gleymi PIN-númerinu mínu eða eitthvað svoleiðis. En þú veist, eina raunverulega aðgerðin er að hægja á bílaumferðinni. Það minnkar verulega slysahættu. Og í sambandi við þessa vinstra akrein, nei, Björn Gíslason, borgarfulltrúi, þetta snerist, fannst mér af ykkar hálfu fyrst og fremst þrýsting fyrirtækjanna þarna niður í Sundahöfn. Auðvitað hafa þau eitthvað fyrir sér, en öryggi gangandi vegfarenda er mikilvægara. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni Björn Gíslason. Forseti, ég tek undir með Hjálmar Sveinssyni, öryggi vegfarenda er lykilatriði og gangandi. Og við höfum nú eins og kom fram í máli Mörtu Guðjónsdóttur, borgarfulltrúa, við höfum verið að tala við umferðarsérfræðinga
og þeir þekkja mjög vel þessa snjallljósa stýringu. Þetta er búið að setja þetta upp í mörgum borgum Evrópu og þeim borgumestar sem við höfum, held ég, mjög náin samskipti við, eins og Kaupmannahöfn og Oslo og fleiri. Þannig að það er ekkert annað en bara að taka upp símann og tala við skipulagsfræðingana þar. Þeir þekkja þetta miklu betur heldur en við og þekkja þetta bara raun mjög vel. Það er búið að vera í nokkur ár þar. Hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið við að veita ansvarinu sinni, svara það ansvarinu sinni Hjálmar Sveinsson. Já, mér verður næst í orðavant og mér finnst þetta svo bullkennt þessi ofurtrú á þessa snjallljósastýringu og ég held reyndar að, og ég efast ekki það að þessi sérfræðingar sem að borgarfulltrúin tala þekki þessi atriði miklu betur heldur en borgarfulltrúin, að því að þetta eru sérfræðingar. Og ég ber fullt traust til mjög menntara og vel reyndra og mikið reyndra umferðarverkfræðinga sem að starfa fyrir okkur hér í borginni og fyrir vegagerðina. Þannig að förum bara ráðum þeirra og þú veist, ég held að þeir viti meira aðeins þetta en ágætir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Þá næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér eiginlega öllum lokið eftir að hafa heyrt þessar ræður sjálfstæðismanna umferðaröryggi á þessum gatnamótum. Með einhverjum umvöndun og tónu það að við séum ekki að gera okkar besta til þess að tryggja umferðaröryggi. Síðasta sumar réðst borgin í aðgerðir eins og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi rifjaði upp áðan til þess að auka öryggi gangandi og hjólandi á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýravegar og þá var fjarlægð beygjuakrein og leiðir fyrir gangandi voru bættar. Talsmenn fyrirtækja á svæðinu gagnrýndu þetta mjög harkalega í útvarpsþáttum, í blaðagreinum, viðtölum og slíku af því að aðgerðirnar hægðu á umferð og drógu úr flæði en juku þvert á móti öryggi gangandi. Og hverjir komu þá fram á sviðið? Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, skrifaði grein og fylgdi því eftir á samfélagsmiðlum og fór í viðtöl. Þorkell Sigurlauson líka. Alveg hneykslaður á því að hvað borgin væri að gera gegn einkabílnum. Greinarnar eru bara á netinu. Það er þetta að lesa þér. Og svo voga menn sér að koma hérna upp og tala þessa tillögu hér í samhengi við þetta hörmulega slys. Mér finnst þetta fullkomið siðleysi. Og það er ekki lengra en bara kannski 2 vikur síðan borgarfulltrúinn Þorkell Sigurlauson, sem reyndar ekki hér í salnum til að svara fyrir sig en ég þarf að nefna það, var á einhverju grúppu á Facebook að tala það að við værum að þrengja að einkabílnum á Suðurlandsbraut, þangað til, og alveg hneykslaður, þangað til að honum var bent á það að þarna var gangbraut fyrir börn á leiðinni í skóla í bráðabirgðahúsnæði í Ármúla. Menn vaða bara fram í þessa umræðu að því þetta er grafalvarleg umræða. Ábyrgðarlaust og leyfa sig síðan að koma hingað og tala í umvöndunartón til borgarinnar það að hún sé ekki gera sitt besta. Þið berið ábyrgð á því hvernig þið talið þessi mál. Ég styð allar tillögur það að tryggja öryggi gangandi og hjólandi hérna í borginni. Og ef það þarf að snjallljósavæða hvert einasta umferðarljós, já, þá skulum við bara skoða það og gera það. En ég sit ekki undir umvöndunum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, sérstaklega þegar kemur að þessum gatnamótum á mótum Sæbrautar og Kleppsmýravegar eftir þeirra framgöngu hér í sumar.
Þá hefur borgarstjórinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Fyrst er það Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti. Þetta var dálítið komið óvart, þessi málflutningur borgarstjóra. Og að segja það við svona, já, það sem við höfum gert held í okkar máli, ég og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi áðan, við höfum að benda á hluti eins og snjalljósastýringuna. Það er alveg hreina línur, hún virkar mjög vel. Þetta er miðlæg talva sem stýrir þessu og það er bara staðreynd. Og borgarstjóra var öllum lokið. Sko, það er ekki að mér sé öllum lokið. Við erum að benda á þetta. Og þetta var eitt af forgangsmálum í samgöngusáttmálum 2019, að setja þetta upp. En svo var því frestað í 10 ár, það bil. Og ég segi það bara, þetta er mikið aðtrykk. Ég bara, að því ég veit að þetta er að virka mjög vel, bæði Oslo og Kaupmannahöfn, svo sem ég þekki ágætlega til. Og þetta er bara, það er bara staðan. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar. Svarar þá ansvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Það var ekki beinlínis spurning í þessu ansvari en ég vil bara benda á það því það kom fram í ræðu hér áðan að í uppfærðum samgöngusáttmála væri snjallljósastýringin einhvern veginn út úr myndinni. Það er þvert á móti, það er verið að tryggja fjármagn í snjallljósavæðingu og það er bara eitt af forgangsatriðum uppfærðs samgöngusáttmála. Og eins og ég segi, ég tek svona hugmyndum bara vel og við setjum þetta í vinnslu hjá okkar sérfræðingum og metum það og metum þessa tillögu bara eins og hún kemur. Það er sama hvaðan gott kemur, en mér finnst framgangan hérna ekki í lagi. Borgarstjórinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara ansvari, veitir það ansvaru sinni Björn Gíslason. Já, forseti, ég vil nú segja það, þetta er alveg hálf einkennilegt. Ég veit ekki, mér finnst nú bara viðbrögð borgarstjóri ekki alveg í lagi. Og það sem er að benda svona augljóst þessar staðreyndir. Ég nefndi það hérna áðan að þessu hefur verið frestað uppsetningu á snjallljósastýringu. Ekki að hann væri bara út úr myndin eitthvað þvíumlíkt. En henni var seinkað, hún átti að vera forgangsatriði þegar skrifað var undir samgöngusáttmálann 2019. Og ég voru allir sammála um það, einhverja hluta vegna, datt þetta út og þetta er ekki sá kostnaður í dag, er þetta kannski þessi 90 umferðarljós á höfuðborgarsvæðinu sem við erum að tala um, það er 3 milljarðar í dag, skilst mér. Það er nú ekki meiri það og það er og þetta er bara virkileg bót þetta kæmi og ég get alveg fullið það myndi koma í veg fyrir mörg slys. Þá hefur Björn Gíslason lokið við að veita ansvari sinni og veitir þá ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, ég er svolítið hissa á ræðu borgarstjóra eins og félagi minn Björn Gíslason sem situr mér við hlið, að við höfum verið að tala um í umvendunartón. Það sem vakti fyrst og síðast fyrir okkur var að bæta umferðaröryggi á þessum gatnamótum. Rétt eins og íbúar og foreldrar vilja gera sem að búa á þessu svæði og börnin þurfa að fara yfir þessi gatnamót stundum oft á dag. Og ég velti því þá fyrir mér hvort að borgarstjóri sé þá líka að kvarta yfir foreldrum að þeir tali í umvendunartón, þeir komið fram í fjölmiðlum og borgarstjóri sem er fyrrverandi fréttamaður, hann hefur kannski mist af þessum fréttum Stöðvar 2 þar sem að íbúar lýstu miklum áhyggjum yfir því að þarna vantaði mikið upp á umferðaröryggi á þessu svæði, bæði inn í hverfinu og við þessi gatnamót. Og það sem við erum einfaldlega að benda á að það þarf að fara í bráðaaðgerðir, tafarlaust og fljótvirkasta og skilvirkasta leiðin til þess er að snjallvæða þessi gatnamót. Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar, svarar það ansvari Einar Þorsteinsson. Forseti, nei, þessi umvöndunartón kom ekki frá foreldrum og íbúum í þessu hverfi. Þvert á móti hef ég átt samtöl við þau og ég veit að í þessu hverfi var mikil undrun, ef að segja, yfir því hvernig Sjálfstæðisflokkurinn beitti sér gegn
umferðaröryggi þegar við vorum að reyna að auka það með því að fjarlægja þessa beygjuakrein og að tryggja umferðaröryggi. Það kom íbúum þarna bara mjög á óvart að Sjálfstæðisflokkurinn skildi beita sig með þeim hætti sem hann gerði gegn hagsmunum íbúanna af því að það fittar inn í einhverja narratífu það að við séum alltaf á móti einkabílnum. Hefur borgarstjórinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita það ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það kom augljóslega fram í fréttum og sömuleiðis í samtali okkar borgarfulltrúanna hér í Sjálfstæðisflokknum við íbúana að þeir undruðust að Reykjavíkurborg færi ekki tafarlaust í það að bæta umferðaröryggi á þessu stað, sérstaklega í ljósi þess að brúnni seinkar og hún verður ekki fullbúin fyrir en í byrjun apríl í fyrsta lagi þegar að skólum fer að ljúka. Og nú svartasta skammdegið skollið á og auðvitað hafa foreldrar áhyggjur. Við erum að benda á hagkvæma, fljótvirka og skilvirka leið til þess að leysa vandann og til þess að brúa þetta bil áður en að brúin kemur. Og ég vona bara að borgarstjórnar meirihlutin taki jákvætt í það og við getum öll sameinast það markmið að við viljum bæta umferðaröryggi á þessu svæði. Vegna þess að þetta svæði þetta risastórt svæði. Þetta heyrir ekki bara undir Vogabyggðina sem slíka, heldur líka Langholtshverfi. Og börnin sem að búa í Vogabyggðinni eignast vini í Langholtshverfi sem að líka fara yfir þessi gatnamót. Gleymum því ekki. Hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvari öðru sinni Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Forseti, já, við tökum bara tillögunni vel og látum vinna hana, en hvað hefðu foreldrar sagt ef við hefðum hætt við aðgerðirnar í sumar? Bara sagt, heyrðu, fyrirtækjaeigendur eru bara á móti þessu, Sjálfstæðisflokkurinn, hann bara út allt í fjölmiðlum að skrifa greinar og samfélagsmiðlum að mótmæla þessu, við ætlum bara að bakka. Hvað hefðu íbúar sagt þá? Hvernig væri þá umræðan hér? Að því að fólk að nefna þetta hörmulega slys, hvernig væri þá umræðan? Það sem ég að segja og ástæðan fyrir því að mér heitt í hamsi að mér ofbýður það að þegar við erum að reyna að tryggja, taka erfiðar ákvarðanir og tryggja öryggi gangandi og hjólandi, að þá leyfa menn sér í einhverjum pólitískum leik að fara fram og gagnrýna það, en mæta síðan bara örfáum mánuðum seinna með tillögu og þykjast vera að vinna þessum málum. Tvískilningurinn yfirgengilegur og mér ofbýður hann. Þess vegna þetta bara ábending frá mér að við gætum orð okkar þegar við erum að tala umferðaröryggismál. Ég minni á að spyrja ekki neina spurningar í svar við seinni ansvars. Þá næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég vona að borgarstjóri sé ekki að fara langt vegna þess að ég ætla að fjalla hans málflutning. Ég vona að hann heyri þó að hann hafi flýtt hér úr salnum þegar ég kom í pontu. En þessi borgarstjóri hefur ekki verið lengi í starfi vissulega, en ég held ég hefi aldrei áður heyrt hann með jafn ósýrnum hætti koma með rangfærslur, hálfsannleika og jafnvel ósannindi í nokkru máli eins og þessu. Hann leggur okkur orð í munn, hann gerir okkur sjálfstæðismönnum upp skoðanir og reynir að stilla þessu upp þannig að Sjálfstæðisflokkurinn sé með einkabílnum og á móti gangandi vegfarendum. Þetta er algjör firra. Ef hann fylgdist með því sem til dæmis að gerast í umhverfis- og skipulagsráði borgarinnar og læsi þær fundargerðir eins og hann á væntanlega að gera sem æðsti embættismaður borgarinnar, þá sæi hann að Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt fram tugi ef ekki 100 tillagna á kjörtímabilinu aukið öryggi allra vegfarenda, ekki síst gangandi og hjólandi. Og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa lagt fram miklu fleiri tillögur sem hníga að öryggi gangandi og hjólandi vegfarenda heldur en ágætur fulltrúi Framsóknarflokksins í því ráði. Ég hef ekki orðið var við að borgarstjórinn hafi mikinn áhuga á umferðaröryggismálum eða leggi fram margar tillögur í borgarráði þær, hvað þá borgarstjórn.
Þannig að hann ætti ekki að reyna að setja sig á háan hest gagnvart öðrum borgarfulltrúum sem hafa flutt miklu fleiri tillögur en hann og sýnt meiri áhuga á umferðaröryggismálunum heldur en ég vorið var við að hann geri. Hann dæmir tillöguflokking okkar þannig að við höfum verið á móti breytingunum á umræddum gatnamótum af því að þær hafi komið eitthvað illa við einkabílinn. Ef að ég bendi borgarstjóra á að kynna sér tillögu Sjálfstæðisflokksins sem flutt var í umhverfis- og skipulagsráði í nóvember 2023. Þá alveg rétt að það ríkti ófremdarástand á þessum gatnamótum vegna þess að vinstri beygju akrinum hafði verið fækkað. Við lögðum að það hefði horfið frá því ófremdarástandi og meðal annars vegna ábendinga frá íbúum í Vogahverfi, nýjum íbúum í Vogahverfi, einnig vegna forsvarsmönnum fyrirtækja í Skútuvogi. Og tillagan fól það í sér að vinstri beygju akrinum yrði fjölgað í 2 á nýjan leik, en jafnframt yrði öryggi gangandi vegfarenda á leiði við Sæbraut aukið með hnappastýrðu og eða snjallstýrðu gangbrautarljósi. Tillagan snerist þetta tvennt. Þegar að tillaga meirihlutans þrenginguna var samþykkt í ársbyrjun 2023, þá gagnrýndum við einmitt að sú breyting gerði lítið sem ekkert fyrir öryggi gangandi vegfarenda þessum umferðarljósum og lögðum þá þegar til að það yrði bætt úr því og sagt að það verið nær að grípa til nýrrar tækni heldur en þeirra sem við höfum notað hérna örugglega í 60 ár til að bæta öryggi. Og þarna held ég kannski, ég vona að hér sé frekar undirbúningsleysi og misskilningar hjá borgarstjóra, frekar en hann sé vísvitandi að reyna að afvegaleiða málið. Og ef svo þá það kannski líklega ólík sýn Sjálfstæðisflokksins og meirihlutans á hvernig við getum nýtt tækni sem best til þess að tryggja öryggi gangandi vegfarenda. Það nefnilega svo, góðir borgarfulltrúar, að við erum að notast við mjög gamla tækni að stórum hluta í Reykjavík, þetta getum við bara séð, þetta geta borgarfulltrúar séð ef við fara út úr bílunum sínum og ganga yfir götu eða hjóla, að langmestu leyti enn notað við svokallaða sekúndu klukku á gangbrautarljósum þegar maður þarf að komast yfir. Klukkan forrituð til að gefa gangandi vegfarenda grænt ljós í 15, 20 eða 25 sekúndur, yfirleitt það ekki meira. Víða út heim, ekki síst á Norðurlöndunum, þar eru menn hins vegar á fleygi ferð við að hagnýta sér þá tækni sem hefur litið dagsins ljós síðan sekúnduklukkan var fundin upp fyrir 60 eða 70 árum og hefur verið notuð hér síðan og enn notuð að mestu leyti í Reykjavík. Þar hafa menn tekið upp ratsjárstýrð ljós. Það ratsjársveiputækni eins og í nýtísku bílum sem skynjar umhverfið mjög vel. Hún getur skynjað allt ofan í kött sem á leiðinni yfir gangbraut og hún gefur það hennum gangandi vegfarenda möguleika að komast yfir, til dæmis með blikkljósi, eða hún stýrir nákvæmlega hversu lengi ljósið skuli loga. Eitt af því sem kvartað yfir að sumir að hlaupa yfir gatnamótinu tekur á 5 sekúndur, svo kannski hreyfihamlaður einstaklingur sem þarf heila mínútu til að komast yfir gatnamótin, en sekúnduklukkan tekur aldrei tillit til þess. Hins vegar í nágrannalöndum okkar, til dæmis bara í Oslo og Björgvin, þá búið að innleiða þessa nýju tækni á fullri ferð og til hagsbóta og öryggis fyrir gangandi vegfarendur. Og það einmitt það sem við sjálfstæðismenn höfum verið að benda á undanfarin ár, talað fyrir daufum eyrum. Að vísu, hann á síðasta kjörtímabili, þá voru þessi snjallstýrðu gangbrautarljós tekin upp við Melaskóla og Neshaga sem þannig gerð að það, ég held að sé núna bilu núna, þau voru það þegar forðanum um daginn, en það á að kveikna ljós þegar maður stígur á gangbrautina eða við hana. Og ég held að þetta hafi gefið góða raun meðan þetta virkar ef viðhald í lagi og auðvitað ætti að koma slíkum gangbrautarljósum upp mjög víðar. Misskilningur kannski felst í þessu og ég verð að segja að mér fannst Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi falla í þá gryfju
að reyna að tala tillögu okkar niður með menntarhróka, að segja að við varum með háskólamenntaðar sérfræðinga. Ég held svona tími menntarhrókans væri liðinn í íslensku þjóðfélagi, að hann stilti sig upp þannig eins og að vera annars vegar háskólamenntaðar sérfræðingar sem við notum og svo voru örugglega bara einhverjir ómenntaðir bullukollar í Sjálfstæðisflokknum. Þetta hljómaði þannig. Heldur borgarfulltrúinn að alls staðar út heim, þar sem menn hafa verið að hagnýta sér þessa tækni í þágu gangandi vegfarenda miklu hraðar en við? Heldur hann að borgaryfirvöld í Osló, þau séu bara að láta einhverja ómenntaða bullukolla ráða? Nei, þar eru líka háskólamenntaðir sérfræðingar. Það eru háskólamenntaðir sérfræðingar, held ég, í flestum borgarstjórnum í heiminum og embættismenn. Samt eru lausnirnar mismunandi. Í COVID voru mjög ólíkar lausnir notaðar í Svíþjóð annars vegar og Íslandi hins vegar. Samt voru frábærir háskólamenntaðir sérfræðingar á báðum stöðum. Þeir lögðu bara ekki til sömu lausnir. Og það er ólík tækni í þessum löndum. Það er fullkomin tækni fyrir hendi. Við höfum bara ekki verið alveg nógu fljót að nýta okkur hana eins og stundum áður. Það er alveg sannað að snjallstýring skila miklum árangri, þetta allir sem sammála það. Við mættum vera fljótari við að nýta okkur þá tölvutækni og kominni hraðar upp. Og það sem við lögðum til á sínum tíma, fyrst þegar að þrengingin var samþykkt í ársbyrjun 2023 og síðan með sérstakri tillögu í árslok 2023, var það að þessi snjallstýring er tekin í notkun. Það var ekki gert, heldur áfram sekúnduklukkan látin ráða. Það verður vonandi bætt úr því núna og þessi tillaga snýst einmitt það að það verði farið í þessa tæknibreytingu og það þarf ekki að þýða að sekúnduklukkan sé eitthvað slæm í sjálfu sér. Það voru auðvitað mikil framför þegar sekúnduklukkan kom. En þessi tækni sem er núna fyrir hendi, við höfum ekki nýtt okkur, hún er bara miklu betri. Það má líka svo saman við haka og skóplu annars vegar og skurðgröfu hins vegar. Þegar hakan og skóplan komu fyrir nokkrum öldum var það mikið framför frá því sem áður var. En nú eru bara komnar vélknúnar skurðgröfur og það er fráleitt að saka þá sem myndu hvetja til þess að skurðgröfur eru teknar í notkun að þeir var eitthvað á móti þeim sem auðvitað eru að gera sitt besta með haka og skóplu. Umferðardeild borgarinnar er mjög góð og hún er auðvitað að gera sitt besta. En hún er að langmestu leyti fyrir gangandi vegfarendur að notast við sekúnduklukkurnar. Og það er löngu komin tími til þess að uppfæra þessi kerfi hjá okkur og vissulega, eins og maður sér á netsaganum, það er smá viðleitni í þá átt, en þetta þyrfti að ganga betur og í samhengi hlutana þá er ekki mikill kostnaður samfara því að koma snjallstýrðum gangbrautarljósum upp á allstar í borgin þar sem eru gangbrautarljós á annað borð, það fullir ég. Svo eru ólíka tæknilausnir, það eru ólíka tæknilausnir milli Osló og Danmerkur og Kaliforníu og allt það, en ég er viss að okkar sérfræðingar, ef þau fengju fjármagni til þess, þá myndu þeir geta fundið, kannski geta valið þá lausn sem veitir gangandi og hjólandi vegfarendum mesta öryggið og bestu þjónustuna hvað það varðar. Þannig ég ætla bara að biðja borgarfulltrúa og sérstaklega borgarstjóra að fara ekki svona viljandi ofan í einhverjar skotgrafir með skurðgröfunni sinni, heldur að átta sig á því hvar meiningamunurinn liggur. Hann liggur einmitt í þessum tæknilausnum og óþarfa tregðu sem minnst vera á að við nýtum okkur þær. Borgarfulltrúi lokið máli sem var 2 óskar eftir að veita ansvar. Fyrst er það Hjalmar Sveinsson. Já, þetta er svolítið súrrealísk umræða rosalega sérhæfðar tæknilausnir sem að ég bara með fullir virðingu fyrir öllum sem hér er inni. Við erum ekki sérmynduð í þessu, við erum mjög takmarkað að sýna á þetta og ég ætla bara að gefa mér það að okkar ágætu umferðarverkfræðingar séu mjög vel inni í helstu tæknilausnum. Okkar umferðarverkfræðingar fara reglulega á málþing til Norðurlandana og heyra þá allt það nýjasta nýtt í tæknimálum. Þannig ég held að þetta góða fólk sé mjög vel upplýst og já, hvað ætla hann að segja, sko, þetta er orðið svo skrítin umræða. Já, samt menntahrókan. Já, mér bara hefur fundist einhvern veginn undanfarið að sjálfstæðismenn eru aðeins að færa sig upp á skaftið. Það voru einhverjir sjálfstæðismenn sem ætlaðu að fara endurhanna brýr
bæði Fossvogsbrúna og líka brúna yfir Ölfusá. Töldu bara að þeir gætu gert þetta miklu betur sko. Og þannig að mér finnst svona, menn eru svolítið komnir yfir einhverja línu í því sem að tilheyrir pólitíkinni og því sem að tilheyrir embættismönnum og sérfræðingum. Máli sínu, veita ansvar, svara það ansvari, Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, slæmt að heyra að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi og vinur minn telji að við séum ekki bara að færa okkur upp á skaftið, heldur líka komnir yfir einhverja línu á þessu kústskafti væntanlega sem honum líkar ekki. Það er alveg rétt að þetta eru sérhæfðar tæknilausnir, en ég held að flestir borgarfulltrúar í öllum flokkum séu nú samt svo skynsamir að þeir geti sett sig svona nokkurn veginn inn í þessar tæknilausnir. Þetta er nú ekki svo flókið. Ég held að munurinn á sekúnduklukku gangbrautarljósa annars vegar og ratsjárstýringu hins vegar sé ekki mjög flókin. Við höfum séð hann í útlöndum, við höfum séð hann á nokkrum stöðum hér. Það voru ákveðin framför þegar að væntanlega það var ákveðið að síðasta kjörtímabil að fara út í þessi snjallstýrðu gangbrautarljós við Neshaga svona í tilraunaskyni. Ég er alveg sammála því að sérfræðingarnir okkar eru allir frábærir og þeir eru velmenntaðir og þeir eru góðviljaðir, gott að leita til þeirra. En þarna er bara komið ný tækni sem við höfum verið of sein að innleiða, þannig að þar getum við bætt okkur og ég er viss um að sérfræðingarnir, ef þeir fá fé til þess og leyfi til þess að snjallvæða gangbrautarljósin okkar, þá myndur vera til að gera það á nokkrum mánuðum. Loki við að svara ansvari og veitir það ansvar næst borgarstjórinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar bara að vitna í greinina sem að ég vísaði í áðan eftir Kjartan Magnússon sem að heitir Skipulögð umferðarteppa á mikilvægum gatnamótum. Þar segir með leyfi forseta: ófremdar ástand hefur ríkt á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar margra mánaða skeið, þar sem þau annað hvorki mikill umferð frá atvinnuhverfinu austan Sæbrautar né ört vaxandi íbúðabyggð þar. Sú ákvörðun borgarinnar að þrengja gatnamótin og fækka vinstri beygjuakrunum á Kleppsmýrarvegi á Sæbraut til suðurs leiðir til mikilla tafa og hefur mjög slæmar afleiðingar fyrir umferð þessi fjölförnu gatnamót. Afleiðingar fyrir umferð. Brýnt er að leiðrétta þessi mistök sem fyrst og fjölga áðurnefndu vinstri beygjuakrunum í 2 á ný. Svona er nú bara afstaðan. Ég ætla að vera sanngjarn og lesa áfram. Leið þarf að tryggja öryggi skólabarna og annarra gangandi vegfarenda á leiði við Sæbraut með sérstökum aðgerðum. Ég veit að borgarfulltrúinn vill bæta umferðaröryggi, en pólitíska freistingin að gagnrýna eitthvað, gagnrýna meirihlutann þegar aðrir eru að gera það, eins og verslunareigendur á þessu svæði voru að gera, hún var bara einfaldlega of mikil. Og ég er að gagnrýna þennan tvískunung af því ég veit að borgarfulltrúinn vill vel. En í þessu samhengi, þegar er að ræða lífið að dauða og öryggi fólksins í borginni, þá verðum við að gæta okkar í umræðinni. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ef það var pólitísk freisting í þessu máli, þá sneri hún auðvitað að því klúðrið sem þessi aðgerð hafði í för með sér, sem var annars vegar það að teppa umferð bíla þessi gatnamót, en ekki síður að það var ekki komin með alvöru aðgerðir í þágu gangandi vegfarenda, eins og foreldrar í Vogabyggð höfðu þó ítrekkað óskað eftir og rætt við okkur. Þeir sögðu mér það persónulega, foreldrar þar, að þessi þrenging, hún gerði ekkert fyrir þá, því þarna væri bara, það var ekkert gert fyrir þessa gangandi vegfarendur, þeim fannst það ekki. Þess vegna leggjum við þetta til, við bentum á þetta þegar að þrengingin var samþykkt í ársbyrjun 2023 og með sérstakri tillögu, eins og borgarstjóri bent á að það var annar hlutin af okkar tillögu að tryggja öryggi skólabarna og annarra gangandi vegfarenda á leiði við Sæbraut með sérstökum aðgerðum og við bendum sérstaklega á það í tillögunni að það sé hægt að gera með hnappastýrðu og eða snjallstýrðu gangbrautarljósi og ég held að ég ætla ekki að saka neitt siðleysi, mér finnst alveg ótrúlegt og það greinilega pólitísk freisting af borgarstjóra að einblína bara á hluta tillögunnar hjá okkur í því skyni að reyna að klína því okkur og við hugsaum bara í einkabílinn, en ef hann les fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs þá sér hann augljóslega að svo er ekki. Lokið við að svara ansvari, veitir það ansvari sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ég vildi einmitt vera sanngjarn hér og nefna það að þið vilduð
að borgarfulltrúinn lagði einmitt til í þessari grein að umferðaröryggi yrði bætt, en með einhverjum öðrum aðgerðum heldur en þeim sem við vorum að gera. Þrátt fyrir að umferðarsérfræðingarnir hjá okkur hefðu bent á það að hættulegasta augnablikið þegar 2 bílar að beygja. Það liggur fyrir og lá fyrir greiningu sem hafði farið fyrir umhverfis- og skipulagsráð. Allt saman bara unnið faglega. En þá var freistingin svo mikil að segja, nei, heyrðu ekki gera þetta svona, gerum þetta öðruvísi, bara til þess að fá smellina í fréttunum og það er það sem ég að gagnrýna. Ég veit vel að hér vill enginn einhvern veginn tefla lífi fólks í hættu. En ég, bara þegar ég heyri ræðurnar hérna af þessu slysi og umöndunar tón í okkar garð, þá ég ekki sáttur. Og ég held að við getum unnið þetta betur. Og á málefnalegri grunni heldur en var í kringum þessar breytingar á gatnamótunum hér á sínum tíma. Þorsteinsson lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari hérna Kjartan Magnússon. Forseti góði borgarfulltrúar, ég tek algjörlega undir það með borgarstjóra að ég held að það vaki fyrir okkur öllum að vinna sem best í þágu borgarna og tryggja umferðaröryggi þarna eins og hægt er. Nú, þegar það var ákveðið að þrengja þá vildu við sjálfstæðismenn einfaldlega ganga lengra. Ég viðurkenni það alveg að þegar það er verið að gera eitthvað aðgerð í borgarkerfinu og mér finnst að sé hægt að standa betur á máli, þá er það mjög mikil freisting, þá er það í hvert sinn freisting fyrir mig að taka til máls og benda á hvernig hægt er að gera hlutana betur og það gerðum við í þessu máli árið 2023, bendum á að það væri hægt að standa betur að verki, að bæta öryggi gangandi vegfarenda sem vakti fyrir öllum með betri tæknilausnum. Því miður var það ekki gert og þess vegna finnst mér þessi umræða bara að kenna okkur það að við eigum alltaf verið að standa vel að málum og ég held að það hefur verið að tryggja betur öryggi svona almennt á þessum gatnamótum með snjallstýringu, snjalllausnum og vonandi verður bara þessi umræða til þess að við skoðum þau mál betur með opnari og fordómalausari hætti við höfum gert og flýtum innleiðingu snjallstýringu því að hún verður ekki stöðuð, hún á sér stað út allan heim og á líka eiga sér stað hjá okkur. Þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrái Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Vegna þess að hafa talað það hérna áðan að menn hefðu farið í Vogabyggð og hitt fólk og tekið að máli, þá langar mig að taka það fram að ég bý í Vogabyggð. Ég hef ferðast þessi gatnamót að minnstakosti 2 á dag síðustu 3 árin, rúmlega, og bæði í bíl, fótgangandi og hjólandi, einsömmul og með 4 ára barni og mér finnst næstu þegar ég heyri talað þetta mál að mér farið að finnast ég heyra snjallljósa stýringu svo mikið að það liggur við að ég fái tilfinningu fyrir því að það sé einhver sjálfstæðismaður að selja þennan búnað og mér finnst þetta eiginlega vera komið orðið ósmekklegt. Mamma þekkir til konunar sem hefur mist aðstandar sinn þarna í þessu hörmulega slysi og þetta bara eins og hefur verið sagt dálítið ósmekklegt. Mín tilfinning með þessi ljós eftir alla þessa notkun á þeim og ég verð að taka undir það að öryggi hefur batnað eftir breytingarnar sem voru gerðar þarna. Það margt sem má betur fara og hættan hefur færst og ég mjög mikið til á gatnamótum Skútuvogs og Kleppsmýravega núna vegna umferðaröngþveitis sem myndast þar vegna óþreyju fullra ökumanna og ökumanna sem festast út á gatnamótunum. Og það engin snjalljós að fara að bjarga því, það einhvers konar bætt umferðarmenning eða hegðun fólk sem ekur á bíl, þess vegna fyrir að horfa eins á fleira heldur en bara önnur faratæki, akandi stálhlunga frekar heldur en fólk
og ég hef nú bara næstu í lent í því með mínum syni að vera nánast keyrð niður á þeim gatnamótum vegna þess að þar var umferðar öngþviti. Mín tilfinning og það sem ég hef séð á þessum gatnamótum að það þarf að bæta lýsinguna til muna, hún miklu betur heldur en nú þegar búið að gera. Það þarf að lýsa þessi gatnamót miklu betur þannig að það sjáist hvenær fólk að labba þarna við yfir vegna þess að mesta hættan á þessum gatnamótum sú að fólk keyri bruni svoleiðis yfir þarna vegna þess að fólk á 80 km hraða komandi upp brekkuna þarna til norðurs eftir Sæbrautinni og sér bara ekki, ég meina það ekki nóg að það sé rautt ljós. Fólk bara að keyra yfir á rauðu ljósi vegna þess að það sá einhvern tímann gult ljós þarna bara í síðustu viku liggur við. Þetta bara rosalegt og ég horfði á þarna ungling sem betur fyrir var ekki hvatvís eins og margir unglingar eru á hlaupahjóli, rafhlaupahjóli, standa á þessum gatnamótum og það var löngu komið grænt fyrir hann. Ég horfði bara á flutningabíl, stóran kassabíl, bruna þarna yfir á minnstakosti 60-70 km hraða og það eftir að það komið grænt ljós. Þannig að snjalljós að einhverju leyti, þetta einhvers konar, ég veit ekki hvað öryggi það að fara að veita í þessu tilfelli á þessum ljósum. Það þarf að lýsa þau betur og það sem alveg garanterað myndi hjálpa til með umferðaröryggi á þessum stað væri að borgin þrýsti ásamt vegagerðinni mun harðar á lögregluna að setja upp hraðamyndavél á þessum gatnamótum. Og það mín tillaga og ég myndi styðja hana alla daga umfram þessa þó að hún sé að mörgu leyti ágætt. Takk. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur, ég ætla ekki að hafa þetta langt svo sem. Ég tek undir það sem borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sagði hér áðan, ég tek undir það sem Andrea Helgadóttir var að segja hérna rétt áðan, borgarfulltrúi, og ég tek undir orð borgarstjóra að þessi framganga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks undir þessum lið, hún frekar ótrúleg. Fyrir það fyrsta finnst mér ótrúlegt að tala eins og við viljum ekki snjalljósastýringu. Það snjalljósastýring, hún ekki alveg full innleidd eða eins góð hún getur orðið en hún til staðar. Það ein af áherslunum í samgöngusáttmálanum, við samþykkjum það. Það eru fjármunir í því, það ekki svo við séum að spara okkur neitt með því að gera það ekki. Við erum að vinna í þessu, við höfum enga hagsmuni af því að gera það ekki og við höfum í dag ágæta innviði til þess að vinna með þarna. Þannig að þetta hefur tafist, eins og ég man rétt að þetta bara búnaði og málaferlum, en það ekki að því að við viljum ekki snjalljós, bara svo að því sé haldið til haga. En það ekki það sem ég kom hingað til að tala um. Þegar fólk talar aðgerðir, þegar bara íbúar tala aðgerðir til að bæta umferðaröryggi fyrir gangandi, þá það bara Sjálfstæðisflokkurinn sem heyrir að fólk sé að biðja snjalljósastýringu eða tvöfaldar beygjuakreinar. Það sem fólk að biðja að við hægjum á umferð, að við höfum lengri göngutíma á gönguljósum, að við komum upp göngubrú eða undir göngum í einhverjum tilfellum. Og við höfum sótt það mjög fast að vegagerðin sem veghaldari þarna komi upp tímabundinni göngubrú á þessum stað. Alveg síðan að ég var í formennsku umhverfis skipulagsráðs í afleysingum, þá vorum við að pressa á það. Það hefur gengið mjög hægt hjá þeim en það hefur ekki verið vegna þess að borgin sé að flækjast fyrir. Við fórum líka í mjög umdeilda aðgerð til að bæta gatnamótina á þessu svæði og það var erfitt, bæði vegna mótmæla frá fyrirtækjaeigendum á staðnum en ekki síst vegna einbeittrar andstöðu Sjálfstæðisflokksins við það að bæta umferðaröryggi fyrir gangandi á þessum stað. Það ekki þannig heldur að snjalljósastýring hefði breytt neinu í þessu tiltekna tilfelli. Hún bætir vissulega aðeins umferðarflæði en það ekki heldur þannig að það sé sú töfralausn sem sjálfstæðismenn og aðrir eru alltaf að leita sér að. Þessari töfralausn sem við sjá í hillingum sem leiðir til þess að það þurfi ekki að breyta neinu í rauninni. Þurfi ekki að breyta áherslum okkar í neyslu, í samgöngum, í skipulagi eða neinu í rauninni til að takast á við loftslagsbreytingar. Og í þessari draumsýn, þessum draumóri töfralausnina sem kemur í rauninni í veg fyrir að neitt þurfi að breytast, þar hefur verið gripið til orkuskipta, að það verði allt óbreytt, bara allir á rafmagnsbílum í staðinn fyrir bensínbílum. Það dugir ekki til, það alveg ljóst að það ekkert að fara að breyta öllu. Það hefur verið gripið til sjálfkeyrandi bíla, það hefur verið talað kolefnisjöfnun, það hefur verið talað gervigreind og núna eru það snjallljósin. Eins og þau muni leysa allt.
Það bara er ekki þannig. Allt þetta mun auðvitað hjálpa okkur að einhverju leyti. Allt þetta er jákvætt, allt þetta mun bara vera hluti af því að við tökumst á við vandann. En ekkert af þessu er töfralausn. Ekkert af þessu þýðir að það þurfi ekki að skipuleggja þannig að hærra hlutfall ferða sé gangandi hjólandi í almenningssamgöngum. Ekkert af þessu gerir það að verkum að fólk geti bara alveg gleymt í að breyta neinu í sínu lífi til að takast á við loftslagsvána. Ég veit að fólki langar ofboðslega mikið til þess að trúa því. En þið verðið í alvörunni í Sjálfstæðisflokknum að hætta að selja íbúum og ykkar kjósendum það að það sé einhver einföld töfralausn þarna úti sem myndi þýða að þurfi ekki að gera neitt öðruvísi, að þau geti bara hætt að pæla í þessu. Ef það myndi bara kjósa ykkur og þá myndi þið bara koma því í gang. Það er ekki þannig. Í alvörunni, þið hljótið að vita það. Þið hljótið að vita að það er ekki þannig. Og ég veit að fólki langar ofboðslega mikið að trúa því að það sé eitthvað svona lausn. Ég var að segja það. Þau eru ofboðslega til í að kjósa eitthvað sem að lofa þeim þannig lausn og ég veit að þið sjálf viljið trúa því að það sé til einhver þannig lausn. En það bara í alvörunni er ekki þannig. Jú, keyrum inn betri snjalljósastýringu, en hlífið mér við því að tala svona eins og hún bjargi öllu. Hlífið mér við því að það sé menntarhroki að treysta á umferðarverkfræðinga og sérfræðinga í umferðarmannvirkjum og borgarhönnun þegar kemur að fjalla gatnamót. Hlífið mér við því að tala eins og það sem fólk er að biðja þegar það vill betra umferðaröryggi séu snjalljós. Og í öllum bænum hlífið mér við því að þið stíðið hér upp og þykist vera skjaldberar umferðaröryggi sem enginn vilja hlusta á. Bara í alvöru, þetta er ekki í lagi. Í loki máli sínu hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það er Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum aldrei haldið fram að það sé til einhver einföld töfralausn sem bjargi öllu. Sá sem þarf að halda heila ræðu til að bera okkur þetta á brýn, sem við höfum aldrei sagt, hann hefur ekki góðan málstað að verja, sá borgarfulltrúi. Við höfum aldrei sagt að þetta bjargi öllu. Við höfum hins vegar sagt að þessu mikla framfarir í þessu fólgnar. Það hefur aldrei komið svo tæknileg sem bjargar öllu en hún yfirleitt færir okkur aðeins fram á veginn. Og varðandi ágjörða því að það sé einhver sjálfstæðismaður sem umboðið, þá get ég bara glatt menn með því að það eru fjölmörg fyrirtæki út allan heim sem framleiða þennan búnað. Það er hægt að bjóða þetta út og það hafa líka verið gerðar margar rannsóknir eins og maður getur séð ef maður kíkir á það á netinu. Þar sem það eru með mælanlegum markmiðum, það er mælanlegur árangur sem þessi tækni hefur skilað víða á Vesturlöndum í því að auka öryggi gangandi vegfarenda og fækka slysum. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að veita ansvarsvara þá ansvari Alexandra Brím. Forseti, ég veit að Sjálfstæðismenn tala ekki þannig beint út að þeir séu að lofa töfralausn. En málflutningurinn er allur þannig að gera lítið úr af hverju við förum í þær aðgerðir sem við förum í og að tala í staðinn að tala einfaldar hliðarlausnir og gefa því þannig undir fótinn að það sé í rauninni það eina sem þurfi. Og ég veit alveg að fólk veit hvaða skilaboð það er að senda með því að tala svona. Það er að fólk er að leyfa þeim sem eru þarna úti sem annarkvort trúi ekki á loftslagsbreytingar eða vilja bara helst ekki þurfa að breyta neinu í sínu lífi af annarkvort eigingirni eða leti eða einhverjum sérhagsmunum eða ég veit ekki hvað, leyfa þeim að trúa því að það sé hægt að velja einhvern veginn þannig að það þurfi aldrei að takast á við þetta. Og það er að skemma fyrir því að okkur takist í alvörun að takast á við vandann sem við stöndum frammi fyrir. Búin að svara ansvari, þá er ansvarum lokið og næst er hérna á mælendaskrá Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, í febrúar 2023 var samþykkt svo til að bæta umferðaröryggi fyrir gangandi við þessi gatnamót sem ræðir við Sæbraut og Kleppsmýrarveg þar sem þetta hræðilega slys varð. Og það var með nokkrum aðgerðum sem ég veit að er búið að fara hér yfir og það varðaði þarna vinstri beygjuakrein,
sem að yrði ein í stað tveggja. Lagfæring miðeyja, gönguleið, sunnan Kleppsmýravegar yrði breikkuð, gangbrautir verði á öllum framhjáhlaupum með hraðalækkandi aðgerðum og götulýsing yrði bætt. Þessi tillaga var samþykkt með hjásetu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Fækkun beygjuakreina var, eins og hefur komið fram, sérstaklega umdeild aðgerð en mikilvæg og fulltrúar fyrirtækja á svæðinu gagnrýndu þetta harðlega. Og það var pressa. Þetta var í sjálfu sér ekki alveg auðvelt. Það voru haldnir fundir, þrýstingur og bréf bárust og ýmislegt gekk á. Fulltrúar þessara fyrirtækja voru mjög ósáttir. En okkar sérfræðingar sögðu þetta mikilvægt því þarna væri alvöru hætta. Og við ákváðum að standa með þessu því það skipti máli og við settum hagsmuni öryggis gangandi vegfarenda á svæðinu í forgang. En Sjálfstæðisflokkurinn ákvað að nota tækifærið og gerast riddari hagsmuna þeirra sem gagnrýndu breytinguna. Og tillaga Sjálfstæðisflokksins barst í því samhengi og var tekin fyrir 23. nóvember 2023 eins og hefur komið fram hér í dag. Og sú tillaga lagði til að vinstri beygjuakreinum á Kleppsmýravegi inn á Sæbraut til suðurs yrði fjölgað í 2 á nýjan leik. Og þar var sérstaklega tekið fram eftirfarandi með leyfi forseta. Slæmt ástand ríkir nú á gatnamótunum þar sem þau anna engan veginn mikilli umferð frá atvinnuhverfinu sunnan Sæbrautar né ört vaxandi íbúabyggð þar. Þetta sneri því að auka aðgengi bíla fyrst og fremst, ekki að umferðaröryggi. Jú, en svo var lítill hluti af þessu að öryggi gangandi yrði aukið, til dæmis með hnappastýrðu eða snjallstýrðu gangbrautarljósi. Og það gott og gilt, en stærsti þátturinn sneri að því að hætta við að bæta það sem bæta þurfti sannarlega og sem var brýnast þegar kemur að umferðaröryggi að mati okkar sérfræðinga. Og Sjálfstæðisflokkurinn hefur þegar kemur að umferðaröryggi við þessi gatnamót ekki verið hluti af lausninni heldur vandanum. Og að standa með þessum aðgerðum var ekki alveg einfalt eins og áður sagði. Því að það var þrýst verulega á okkur að hætta við og Sjálfstæðisflokkurinn flaut með þeirri öldu því miður. Og nú vill Sjálfstæðisflokkurinn gera sig að einhverjum bjargvætti hér og það ekki hægt að sitja undir því þegar því hefur verið öfugt farið. En meira má gera þarna sannarlega og víðar og við erum sammála það. Þess vegna samþykktum við að ráðast í vinnu við að skapa hér gönguvæna borg og skoða alls konar þætti heildstætt, bæta innviðina, bæta gangstéttirnar, bæta gönguþveranir, ljósastýringar, fylgja eftir hámarkshraða áætlun með hraðalækkandi aðgerðum og svo framvegis. Svo mikilvægt það mál okkur í meirihlutanum að við erum að forgangsraða að setja heilmikla fjármuni næstu ár í bæði aðgengi gangandi, úrbætur og gangstéttum og svo hraðalækkandi aðgerðir til að fylgja eftir hámarkshraða áætlun. Í að bæta öryggi barna í borginu okkar og gangandi vegfarenda. Og það ekkert alveg sjálfsagt þegar þrengir að og þegar verið að taka af öllu að setja þetta í stóran forgang og setja mikla fjármuni í þessi verkefni. Það sem ánægjulegt að við erum almennt sammála mikilvægi þessa og ég gleðst yfir því að borgarstjórn hafi sameiginlega lagt fram og samþykkt tillöguna gönguvæna borg og ég tek undir að Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt fram ýmsar tillögur þetta efni í umhverfis- og skipulagsráði og ég fagna því og ég þakka fyrir það og mér finnst það skipta máli og það gott mál. Og því hefur verið tekið mjög vel og samspilið þetta hefur verið gott. Þannig höfum við stigið skref í átt að meiri sátt og betra samstarfi það sem skiptir okkur öll máli. Í burtu frá argaþrasi og karpi í átt að meiri árangri fyrir íbúana. Og það það sem ég vil sjá meira af og við höldum áfram með því að það kann ég mjög vel að meta. Það gott, það skiptir máli, það mikilvægt, það styð ég. Og það þakka ég sannarlega fyrir. Lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kolbrún Áslaug Baldursdóttir. Nei,
Ætla Marta Guðsdóttir borgarfulltrúi að loka? Já, einmitt. Þetta ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að fara neitt inn í þetta mál efnislega. Mér finnst það málflutningurinn hérna hafa samt tekið einhverja sérkennilega stefnu. Núna er einhvern veginn meirihlutinn að nota málið til að ráðast á annan flokk hérna í minnihlutanum og nota þetta, af því það er alltaf verið að kenna minnihlutanum að slá pólitískar keilur, að þá er meirihlutinn núna að slá pólitískar keilur með því að taka niður flokk í minnihlutanum fyrir hvernig það eitt að koma fram með bara nauðsynlegt mál. Við vitum það öll að þetta klukkukerfi í borginni, umferðinni er ekkert alvöru kerfi, löngu úrelt. En það er ekki málið, það ættum einmitt öll í svona máli, þar sem búið að vera alvarlegt slys, að standa saman en ekki nota það til þess að ráðast á aðra flokka hérna. Af því að það var svona tónninn í ræði borgarstjóra, samvinna og samstarfi sérstaklega í svona málum. Þar sem það hræðilegasta sem getur gerst hefur gerst. Viti menn, koma ekki hérna hver af öðrum til þess að nota tækifæri og ráðast hérna á hinn helminginn í salnum. Mér finnst það bara bjánalegt. Hvernig væri bara að hætta þessu röfli og einmitt standa saman og vinna að því að koma hérna bestu tæknina og hvað öðru sem þarf, sem að getur mögulega spynt fótum við svona slysi, þó að auðvitað er kannski aldrei neitt alveg hægt að fullgera í því að slysin náttúrulega bara gerast til miður, jafnvel þó að tæknin sé, ég veit ekki hversu mikið góð. En við getum allan að staðið saman í að gera allt sem í okkar valdi stendur, í stað þess að koma í heilu rita ræðurnar, þar sem að Píratar nota tækifæri til þess að drulla yfir Sjálfstæðisflokki. Ég fekk nóg af því á síðasta kjörtímabili, kæru vinir. Það gekk svo langt hérna að ég bara hef aldrei séð annað eins, bæði í þessum sal og í fjölmiðlum. Þannig að í alvöru talað er það að nota þennan atburð hérna í meirihlutanum til þess að ráðast á minnihlutaflokkana. Bara í guðanna bænum, sko. Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu er síðust á mældagskrá Marta Guðsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka fyrir umræðina þó að hún hafi farið svolítið annan veg en ég bjóst við. Ég átti ekki við eins og borgarfulltrúin Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir orðaði svo vel hér áðan að meirihlutinn ætlaði að reyna að fara að slá pólitískar keilur í þessu máli. Ég hafði þá trú þegar við lögðum fram þessa tillögu að við myndum kannski sameinast lausnir. Við höfum oft verið sökuð það að koma ekki með lausnir, en hér gerðum við það. Og það er ekki annað að heyra á umræðinni að það hefur farið fram hjá meirihlutanum að síðastliðin 2 ár hafa íbúar í Vogahverfi ítrekað gert athugasemdir og kallað eftir aðgerðum án þess að það hefur verið brugðist við. Það er að minnsta kosti upplifun íbúanna, hvernig svo sem meirihlutin túlkar það. Og það er ekki skrítið að það sé upplifun íbúa þegar börn ná ekki yfir götuna og á meðan græna ljósi varir og búið að seinka brúnni sem átt að vera komin og hún mun ekki komast í gagnið fyrir í fyrsta lagi í apríl. Við höfum verið beðin að gæta orða okkar hér þegar við tölum umferðaröryggismál. Ég býst við því og mér finnst það sennilegt að sú ósk sé byggð á því að meirihlutanum finnst vandræðilegt að hafa fellt tillögur okkar sem snúað umferðaröryggismálum í borginni. Við erum jafnframt sökuð að vera ekki hluti af lausninni heldur vandanum. Ég get ekki séð hvernig við erum hluti af vandanum þegar við komum sífellt með lausnir. Ég hugsa að við höfum komið með fleiri lausnir í umferðaröryggismálum heldur en meirihlutinn á þessu og síðasta kjörtímabili. Í því sambandi má nefna tillögu það sem ég lagði nú fram í upphafi þessa kjörtímabils að gangbrautir við alla skóla í borginni yrðu snjallvæddar. Þeirri tillögu var ekki vísað til svæfingar, ekki einu sinni það, hún var felld. Hún var felld og auðvitað er það vandræðilegt fyrir meirihlutann að þurfa að sitja uppi með það að hafa fellt tillögu
sem til þess fallin að bæta umferðaröryggi barna við skólana í borginni. Endurbæturnar við gatnamótin og ljósin við gatnamótin á Sæbraut og hvað heitir nú gatan aftur? Kleppsmýravegi hafa ekki skilað til markmiði sem til var ætlast. Og þess vegna lögðum við fram þessa tillögu að farið yrði í neyðaraðgerðir til að bæta þetta umferðaröryggi. Og ég ítreka að umferðaröryggi það á ætíð að vera forgangsverkefni allra sveitarfélaga. Og það verkefni á að vera óháð flokkadráttum og pólitík. Ég ítreka það. Þess vegna hvet ég borgarstjórn til að sameinast það að tryggja umferðaröryggi vegfarenda sem best og fækka slysum. En ekki fara í hnútukast hér í borgarstjórn þessi grafalvarlegu mál, heldur að við sameinumst að bæta umferðaröryggi allra hér í borginni og gerum það á málefnalegan hátt. Þá er umræðinu lokið og hérna er gengið til atkvæðagreiðslu. Já, forseta hefur borist málsmeðferðartillögu. Eru allir í salnum? Já. Nei? Það hefur borist málsmeðferðartillögu að vísa þessari tillögu til umhverfis- og skipulagsráðs. Þeir borgarfulltrúar sem styðja þessa málsmeðferð gefa merki. Já, og það er samþykkt samhljóða. Næsta mál á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks matvöruverslun á Báhúsreit verður frestað. Þá er gengið til óskar borgarfulltrúa eftir að greiða atkvæði. Já, sjálfsagt þá er greitt atkvæði frestun án umræðu. Þeir sem borgarfulltrúar sem styðja frestun þessa máls gefa merki. Það er meirihlutinn. Þeir sem á móti kunna vera. Það er Sjálfstæðisflokkurinn, Vinstri græn og sósíalistar og hérna Flokkur fólksins situr hjá. Já, Flokkur fólksins situr hjá. Já, takk. Þá er gengið í mál 8 til 15 og forseti tekur það saman. Það eru kosningar. Fyrst er það kosningi í skóla frístundaráð. Lagt er til að Helgi Ás Grétarsson taki sæti í skóla frístundaráði í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Jafnframt er lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Söndru Hlífar og Karis. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt. Kosning í velferðarráð. Lagt er til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í velferðarráði í stað Söndru Hlífar og Karis. Jafnframt er lagt til að Sandra Líf og Karis taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttir. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt. Kosning í fjölmenningarráð. Lagt er til að Helgi Ás Grétarsson taki sæti í fjölmenningarráði í stað Birnu Hafstein. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt. Kosning í íbúaráð Breiðholts. Lagt er til að Helgi Ás Grétarsson taki sæti í íbúaráði Breiðholts í stað Kjartans Magnússonar. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt. Kosning í íbúaráð Grafarvogs. Lagt er til að Helgi Ás Grétarsson taki sæti sem varamaður í íbúaráði Grafarvogs í stað Þorkels Sigurlaugssonar.
Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum? Er það samþykkt? Kosning í íbúaráð miðborgar Hlíða. Lagt til að Sandra Líf Kares taki sæti í íbúaráði miðborgar Hlíða í stað Helgu Marceliusdóttur. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum? Er það samþykkt? Kosning í innkaupa framkvæmdaráð. Lagt til að Helgi Ás Gretarsson taki sæti sem varamaður í innkaupa framkvæmdaráði í stað Birnu Hafstein. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum? Er það samþykkt? Kosning í stjórn félagsbústaða. Lagt til að Helgi Ás Gretarsson taki sæti sem varamaður í stjórn félagsbústaða í stað Söndru Lífars og Kares. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum? Og er það samþykkt. Þá gengið til 16. mál á útsendri dagskrá sem fundargerð borgarráðs frá 17. október. Það þarf að samþykkja 4. lið viðauka við fjárhagsáætlun 2024. Fundargerð borgarráðs frá 7. nóvember. Það þarf að samþykkja atkvæði 20. lið Austurbakka 2 og 22. lið gjaldskrá fyrir akstursþjónustu fatlaðs fólks og fundargerð borgarráðs frá 14. nóvember. Það þarf að greiða atkvæði 2. lið viðauka við fjárhagsáætlun 2024 og býður forseti alla sem taka til máls að skilgreina undir hvaða lið. Það var fyrstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Undir 27. lið á fundi borgarráðs 7. nóvember var tekin fyrir viðauki að samning við knattspyrnufélagið Fram og hann samþykktur og fulltrúar sjálfstæðismanna á fundinum þeir samþykktu þennan viðauka. Enda hann efnislega í samræmi við tillögu Sjálfstæðisflokksins sem flutt var á síðasta ári í menningar, íþrótta og tómstundaráði 8. desember en vísað frá að meirihlutanum í janúar síðastliðnum. Og ég ætla bara að lesa upp úr bókunum með leyfi forseta. Umrædd tillaga Sjálfstæðisflokksins fól í sér að þegar hafinn yrði undirbúningur að byggingu knatthúss Fram ásamt áhaldahúsi. Byggingarframkvæmdir hæfist á árinu 2025 og húsið yrði tilbúið til notkunar á árinu 2026. Tillaga meirihlutans felur hins vegar í sér að knatthúsið verði ekki tilbúið fyrir árið 2029. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hvetja því til þess að tímarammi samkomulagsins verði endurskoðaður til að flýta byggingu húsanna í samræmi við framkvæmdaáætlun sem gerð var í tengslu við áðurnefnda samning árið 2017. Í þeirri áætlun var skýrt kveðið á að knatthúsið yrði byggt á árunum 2019–2020 og felur fyrirliggjandi viðauki því í sér seinkun næstum því áratug að umrætt mannvirki verði tekin í notkun. Löngu orðið tímabært að Reykjavíkurborg standi við samninginn að þessu leyti gagnvart Fram og íbúum í Grafarholti og Úlfarsárdal. Þessi bókun talar auðvitað bara fyrir sig sjálf og ég vildi bara vekja svona athygli á henni hér því að þetta náttúrulega hefur verið því miður samskipti Fram annars vegar ásamt íbúum í Grafarholti og Úlfarsárdal og Reykjavíkurborgar hins vegar hefur verið sorgarsaga. Það tókst því að lenda því með þessum samningi árið 2017, sáttargjörð, en það er hins vegar miður að það skulle ekki verið búið að standa við að koma þeim mannvirkjum upp sem áttu að koma 2019–2020 og nú sé verið að tala um 2029. Okkur borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins fannst rétt að þessi yrði flýtt og talað samkvæmt okkar tillögu frá því fyrir árið 2026 og að mínu viti væri það ennþá hægt ef vel væri staðið að verki að hefja framkvæmdir á næsta árið, þar sé að 2025 og afhenda húsið 2026 ef fyrir því væri vilji. En það er þó gott að sem kannski skiptir mestu máli að það sé búið að setja niður ártal sem vonandi verið staðið við núna þó það tækist ekki síðast. Það er ánægilegt í sjálfu sér. Og svo vil ég bara kannski gera smá athugasemd til það að
að það hefði átt að kynna þetta auðvitað í menningar, íþrótta og tómstundaráði. Þetta var samþykkt í borgarráði 7. nóvember en var ekki kynnt í menningar, íþrótta og tómstundaráði daginn eftir, sem hefði auðvitað átt að gera, og auðvitað hefði, eins og með svona stórmál, hefði átt að kynna þetta fyrst í íþrótta og tómstundaráði, menningar, íþrótta og tómstundaráði, áður en þetta fór inn í borgarráð. Vona að það verði gerð bragarbót á því. Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur borgarstjóri Einar Þorsteinsson óskað eftir veita andsvar. Borgarstjórn, forseti, ágæta borgarstjórn, það bara afar ánægjulegt að það hefði náðst samkomulag við Fram áframhaldandi uppbyggingu á svæðinu. Það líka aðra framkvæmdir sem þarna eru undir, áhaldahús og frágangur á svæði og ýmislegt sem skiptir máli. Húsið verður boðið út vorið 2026, framkvæmdir gert að þær ráð fyrir að þær hefjist 2027 og svo ræðst það eiginlega framgangi verkefnisins hversu vel gengur, hvenær húsið verður tekið í notkun. Það geti tekið rúmt ár, 1,5, 2, það fer bara eftir aðstæðum, þannig að hugsanlega verður þetta tilbúið 28 ef að vel gengur, þannig að tímasetningin 2029 nú kannski ekki svo heilög, en það bara þakka borgarfulltrúnum fyrir að vekja athygli á þessu máli og ánægjulegt að það sé sátt við íþróttafélagið Fram. Það var ekki fleiri hvatt sér hljós og er þá gengið til atkvæðagreiðslu og fyrst fjórðliður frá fundargerði borgarráðs frá 17. október viðaukar í nokkrum liðum við fjárhagsáætlun og leggur forseti til atkvæðagreiðslu í einu lagi nema það sé athugasemdir. Nei. Já, ok, þá greitt. Já, það vantar, nei? Hver vantar? Já. Klukkan orðið margt. Já. Þeir sem styðja fjárlið, viðauka við fjárhagsáætlun 2024 gefa merki. Já, þeir sem á móti kunna vera. Já, þá þetta samþykkt. Já, þá biður forseti að endurtaka atkvæðagreiðslu. Þeir sem styðja tillöguna gefa merki og það meirihluti Vinstri græn og sósíalistar, þeir sem á móti kunna vera og það hjáseti hjá Sjálfstæðisflokknum og Flokki fólksins. Þá það fundargerð borgarráðs frá 7. nóvember, Stuttliður Austurbakki 2, þeir sem samþykkja gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera og það samþykkt með atkvæði meirihlutans og Sjálfstæðisflokksins, Vinstri græn, Flokkur fólksins og sósíalistar greiða atkvæði á móti. Þá það næsta liður, 22. liður, gjaldskrá fyrir akstursþjónustu fatlaðs fólks, þeir sem styðja tillöguna gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera og það samþykkt með atkvæði meirihlutans Vinstri grænna, sósíalista og Flokks fólksins, Sjálfstæðisflokkurinn situr hjá. Þá það annar liður og fundargerð borgarráðs frá 14. nóvember, þeir sem samþykkja tillöguna hér gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera og það samþykkt með atkvæði meirihlutans Vinstri grænna, sósíalista og Flokks fólksins og Sjálfstæðisflokkurinn situr hjá. Þá það 17. liður útsendur í dagskrá sem fundargerð forsætisnefndar frá 15. nóvember, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 8. nóvember, fundargerð skóla og frístundaráðs frá 11. nóvember,
fundargerð stafrænsráðs frá 13. nóvember og fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. og 13. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 8. nóvember. Og já, þá hérna Kjartan Magnússon sem ætlar að taka til máls. Við byrjum að tilgreina hvaða líður. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hérna undir fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 8. nóvember ætla ég að fjalla tvö mál og leggja fram bókun og kynna bókun hérna sem samsvarandi bókun sem lögð var fram í menningar, íþrótta og tómstundaráði og það er vegna uppbyggingar hjá knattspyrnufélagi Reykjavíkur í Vesturbænum. Bókunin hljóðar svo, leyfi forseta. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðja fyrirliggjandi hugmyndir byggingu knatthúss ásamt viðbyggingu á svæði knattspyrnufélags Reykjavíkur á grundvelli tillögu félagsins. Mikilvægt að draga lærdóm af vandkvæðum sem upp hafa komið við alútboð vegna áður byggðra knatthúsa í borginni. Vanda þarf til verka við útboð verksins, samningsgerð og eftirlit á framkvæmda tíma. KR glímir við mikinn aðstöðuvanda og því frekari uppbygging íþróttamannvirkja Vesturbænum löngu tímabær. Hins vegar óeðlilegt að gera þá kröfu að KR gangi á takmarkað athafnasvæði sitt með byggingu fjölbýlishúsa í því skyni að fjármagna uppbyggingu íþróttamannvirkja. Eru slíkar kröfur að jafnaði ekki gerðar til hverfis íþróttafélagi í borginni vegna uppbyggingar íþróttamannvirkja á félagsvæðum þeirra til framtíðar. Rétt að hafa í huga að útlit fyrir mikla þéttingu byggðar og fjölgun íbúa í Vesturbænum á næstu árum. Slík fjölgun mun stórauka kröfu til KR og því mikilvægt að félaginu sé tryggt nægilegt athafnarými til framtíðaraukningar. Svo mörg voru þau orð og ég ætla að segja sérstaklega mikilvægt að við vöndum okkur vegna þess að við erum að fara inn í alveg nýtt skeið í íþróttastarfi í borginni með uppbyggingu knatthúsa, rauninni meiri uppbyggingu en oft hefur áður sést sem auðvitað bara mörguleyti mjög ánægilegt og við erum byrjuð á þessari knatthúsavæðingu og það var alútboð til dæmis varðandi knatthús í Breiðholti en eftir að hafa gengið það hús ásamt forsvarsmönnum þess félags og húsverði þá sannfærist mönnum það að alútboð eru ekki fullkomin, alútboðin eru ekki töfralausn eins og ágætur borgarfulltrúi sagði okkur hérna fyrir á fundinum, svona töfralausnir eru ekki til en það eru margir kostir við alútboðin en við þurfum að gæta okkar betur þegar það kemur að því að einhvern veginn að fullnusta þau. Nú síðan hérna hitt máli sem ég ætlaði að fjalla er 8. mál, fyrirspurn Sjálfstæðisflokksins kostnað við gróarhús og það er auðvitað allt annað verkefni heldur sem knatthús. Hins vegar ef að hrakspár kostnað við gróarhús rætast, sem ég vona auðvitað ekki, þá gæti bara kostnaðurinn við það hús orðið meiri heldur en kostnaðurinn við öll knatthúsin sem við ætlum að byggja í borginni, eins og ótrúlega það nú er. En á þessum fundi kom sem sagt fram að kostnaður vegna fyrirhugaðrar umbreytingar gróarhús er komin í tæplega 200 milljónir króna, 197 milljónir held ég að ég muni rétt. Og það er auðvitað gífurlegur kostnaður, góðir hálsar, þegar haft í huga að verkefni er ennþá á hugmyndastigi. Nú er ekki svo þannig, það er ekki þannig að þetta hús sé lengur sú skemma sem það var, þetta var keypt náttúrulega sem skemma, en þegar að Borgarbókasafn, Borgarskjalasafn og Ljósmyndasafnið fluttust í gróarhús á sínum tíma aldamótin, þá var ráðist í miklar og kostnaðarsamar endurbætur á húsinu sem þóttu dýrar á sínum tíma. Ég tel að húsið gegni hlutverki sínu vel og þó að sé þörf vissulega ákveðnu viðhaldi, þá held ég að sé kannski ekki þörf fyrir algera og fógdýra umbreytingu á húsinu eins og mér heyrist meirihluti borgarstjórnar stefna að. Nú, heildarkostnaður við umbreytingu hússins var áætlaður 5,3 milljarðar í október síðastliðnum. En athygli vekur að kostnaður við hönnun og verkefnastjórn er áætlaður 1165 milljónir króna eða 22% heildarkostnaður við verkefnið. Og svo eins og alltaf gerist í slíkum verkefnum, þá getum við búist við að þetta verður hressilega fram úr áætlunum og það er mér tekinn fram í þeim að þessi vikmörk séu mikil og það sé hægt að gera ráð fyrir óvissu þáttum sem geta numið jafnvel 50% til viðbótar. Og
samkvæmt öllum þessum gögnum sem við höfum séð og skoðuðum þessum fundi, þá er ljóst að kostnaður við þessa umbreytingu gróðurhús verður gífurlegur og auðvitað ætti ekki að setja slíka framkvæmd í forgang vegna erfiðari fjárhagsstöðu borgarinnar og uppsafnaðar viðhaldsskuldar sem nemur 20 milljarða króna. Ég segi sko bara ef við myndum sleppa þessu gróðurhúsverkefni sem gæti enda í 10 milljörðum, þá væri við komið með fyrir 1/3 af kostnaði af uppsafnaðri viðhaldsskuld í skóla- og frístundahúsnæði borgarinnar sem kuð vera 30 milljarðar. Þannig að ég spyr sko hvort betra að drífa sig að reyna að klára viðhaldið þar sem það uppsafnað frekar en að fara í svona gælverkefni. Það allan ekki spurningum mínum huga, en ég held að sé mjög mikilvægt, þetta stórt verkefni sem kosta mikið, mjög mikilvægt að borgarfulltrúar gerir sér allir grein fyrir því hvert verið að stefna með því. Borgarfulltrúar lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér ljós og þá mælendaskrá og dagskráin tæmt. Fundi slitið í borgarstjórn Reykjavíkur 15. november 2024, klukkan 18:17. 18:18.